Jú, komið þið sæl. Það Vodafone-deildin sem að heldur áfram 3 leikir á dagskrá í kvöld hjá okkur. Eitt leikur í gangi núna, á Twitch bara. Þetta fylgjast með honum þar. Það leikur Tindastóls og Hafsins. Það hörku leikur í gangi þar. Við erum síðan að fara að sína viðureignar. Það sem að Þór og Rora mætast. XI og KR og svo Fylkir Dusty. Tommy, hvaða leik ert þú spenntastu fyrir? Þór Aurora og já, XIK er svona mjög jafnt þar. Ég vil sjá Þórsara bánsa þær tilbaka og ég vil sjá hvað XI geta gert við KR. Við erum í raun og veru að horfa á geta Aurora komið sér á sigurbraut bara. XIK er náttúrulega leikur þar sem að liðin sem var spáð öðru og þriðja sæti var það ekki? Já, Það mætast. rétt hjá þér. Þannig að þar er hörku spenna. Fylkir Dusty, Fylkir verður fróðilegt að sjá hvernig þeir standa í toppliði Dusty. Káringar og Dusty náttúrulega saman á toppnum með fullt úr stiga og XI og Hafið og fleiri þar á eftir sem eru bara að bíða átekta hann að koma sér í toppslaginn. Bara á lallinu, þú veist, þetta er langt tímabil, þannig að þú veist, fólk er að safna saman stigum og svona. Þetta er náttúrulega deildarmeistaratitillinn og síðan topp 4 upp í stórmeistaramótið, þannig að þú veist að til ýmislegt að vinna þetta og alls ekki sagt, hvað erum við búin með 4 leiki núna? Búin með 3 leiki, þetta er 4. umferðin núna og Dusty og K er á toppnum með 6 stig bæði. Síðan koma XI með 4 stig, Tindastóll, Þór, Hafið og Fylkir öll með sigur hvert. Það er bara Aurora sem á eftir að ná sér í sigur og eru í kvöld á útivelli gegn Þór í fyrsta leiknum og Tommy, við erum að fara í Núk eftir að Aurora bannaði trein. Kemur alls ekki á óvart að þeir hafi target bannað trein. Höfum ekki séð Aurora í trein, þannig að þeir svona kannski vildi ekki fara með Þórsara þanga. Þeir eru með mjög sterka bita í trein. Ef við sleppum ADHD smá sem er frábær á appi, þá erum við líka með Rín sem er mjög góður spilari. Við erum með Tide sem er búin að leysa inni hlutverkið sem að þeim vantaði lítið inn í liðið á senastímbili, þannig að það er fínt að bara target banna bara beinustu leiði Núk trein og fara í Núk. Hins vegar, ég veit að Þórsarar eru góður í Núk, þannig að þetta verður mjög skemmtilegur leikur að horfa á, sérstaklega í ljósið þess að þarna, það eru nokkur spilarar sem að ég veit að eru búin að setja inn sína tíma í Núk. Já, Þórsararnir mættu einmitt XI í Núk hérna í annari umferðinni. Sá leikur fór, látum okkur sjá, verðum hérna rétt hérna. Sá leikur fór allavega XI sem að vann 16-11. Já, mér fannst Þórsararnir ekki vera að standa sína plikt á CT-sætinu sem hefur yfirleitt ekki verið þannig. Þannig að XI-menn mættu gríðarlega sterkir til leiks og sýndu stað á sönnu að þeir eru klálega eitt af bestu núkliðunum á Íslandi í dag. En ég verð nú að segja að gæðamunurinn á Aurora og XI Núk í tersætinu til að challengea þessu CT-sæti, það er ansi mikil munur þar á. Já, svona fyrirfram þá sem að fram á ansi bara einfaldan leik fyrir Þórsarna. Já, vissulega. Og Aurora þurfa hann bara að step up to the plate og byrja að fragga því að Þórsararnir eru liði sem að er spáð í 1, 2, 3, 4, 5 einhverstað þar á milli og Aurora er bara akkurat núna stigalaust og á botninum. Hafa hins vegar komið á óvart, eru með ágætis frakkara í liðinu, sérstaklega nýju leikmennar sem kom inn sem virðast einhvern veginn vera bara laus við alla pressuna og að spila mjög góðan counter-strike. Já, við erum bara að sjá alveg áhugaverða innkomur ennur. Já, vissulega. Og það er bara alltaf gaman að sjá hversu mikið af hæfileikum við getum sótt alveg niður listan á Íslandi og þetta getur alveg staðið í stórustrákunum í Vodafone-deildinni. Í síðasta leik þá sá við að það vantaði svolítið, Tide var ekki sem besta leik og Rín ekki heldur maður rétt. Já. Þetta eru menn sem þurfa að skila. 100%.
ef ekki í stórum fröggum í einhverju impakti. Þeir kunna alveg að búa til presence á mappinu, það sem við erum búin að oft tala hvað Delli gerir og hvað Cruiser gerir fyrir liðin sín. Þetta ekki hæðstu mennir alltaf á skorpotinu, en þeir kunna að búa til pláss fyrir liðið sitt, kunna að ná í mikið af frögg, kunna klötsa og eru svona reynsluboltar í því og þeir verða að sýna allavega þannig. Tommi, toppmenn fyrir viðurinn í kvöld. Herðu, í liðið Þórs að þessu sinni þá ætla ég að velja unga strákin Pandas. Já, hendi djúpulegina. Já, það sem að mér finnst mjög mikilvægt að þarna komi núna er að ungi strákurinn sýni hvað hann er búinn að æfa. Hann segist vera entry-fragger, núna er liðið til að gera það á móti. Þú ert á móti botliðinu núna, þú ætti að vera með nóg sjálfstraust inni núna og þú ert að sýna það. Algjörlega, þá skulum við líta á Aurora megin. Aurora megin, þá er ég með svona daldi wild pick, Ronald. Hann spilaði núna helgina í öðru móti og ég var að fylgjast þess með þeim. Mér fannst það vera að fragga mjög vel og það verður gaman að sjá hvernig hann á eftir að standa sig í þessum leik. Hann er mjög góður fraggar. Já, og kannski ekki búin að sjá samt neitt sérstaklega mikið frá honum hingað til. Nei, ekkert rosalega mikið. Við erum búin að sjá náttúrulega Triple G fragga smá út í einhverju comeback tapi sem að næstu því gerðist í fyrsta mappinu og fólk fekk hellingastigum fyrir það í draumadeildinni. Við erum búin að sjá Allimeister og Ronald svona örlítið koma upp og niður. Sveittur er búin að vera alveg missing og Rafli er bara ekkert búinn að gera til að impressa mig. Hann er búinn að vera on-off vappi, kannski ekki í besta liðinu til að vera staple vappi þegar að tapa mikið að rándum, erfitt að kaupa hann alltaf og það er mikið pressa á honum, en á meðan, þú veist, rifflarnir í liðinu hjá þeim eru að standa sig ágætlega, þá er ennþá hægt að standa undir því að hann sé að kaupa þessa vappa aftur og aftur, en já, mínir menn sem eru að koma nýrin, Allimeister og Ronald, standa sig mjög vel. Já, fyrir áhugasama sem að náðu ekki að fylgjast með Tindastól gegn Hafinu, þá var Hafið að sigra þann leik rétt í þessu og eftir heitulega baráttu Tindastól, samt sem áður. Enn og aftur, þá komum við inn á það, heituleg barátta, algjörlega, en Hafið þá komið á sigurbraut á ný. Sveittur kíkti til okkar hérna í 10 spurningar. H-Sider. World of Warcraft. Rafli, af því að hann er minnstur. Nei. Já. Nei. Það er allir með einhvern einbeitingarsvip. Á ég að koma með það? Ja, 100%. Pulsa. Alltaf. Ég fann eitt daginn með Taylor Swift. Ég man ekki hvað heitir það. $2,300 Háringurinn 2017. Hefur unnið hann? Nei. Hætti að spila matchmaking mun fyrr, líklega. Steppa Kókó. Office. Breska eða bandaríska? Bandaríska. Steve Carell? Já. Fjórða sæti.
Já, mikið rétt, sveittur hérna mættur og spurning út í kíkjum bara á liðs uppstillingarnar hjá liðunum, byrjum á Þórsurunum. Þetta eru náttúrulega þeir ADHD, Dom, Pandas, Rín og Tide sem eru mættir hérna og eins og við tölum á hann, þú vilt sjá mikið frá Pandas í kvöld en við viljum sjá Rín og Tide komin í leikinn eins og svona búist við að þeim. Já, ég býst klálega við því að bæði Tide og Rín stíði hérna upp á móti þessu liði og hérna komið einhverja sýningu fyrir okkur. Þetta mapp hentaði mun betur og hérna hér fáum við alvöru sýningu frá Þórsurun. Já, Þórsarnir, eins og áður sagði, þeir eru með einn sigur í mótinu hingað til. Sá sigur kom einmitt á móti Hafinu í fyrstu umferð. Hann var svo tapað gegn XI og Dusty síðan þá, en ætlast væntanlega að ná í sigur í dag. Já, eins og við vorum að tala í fyrir útsendingum, þetta skildusigur fyrir Þór. Þetta er liðið sem að Þór þarf að sigra til að halda sér í þessu spáðasæti. Var það fjórða eða var það fimmta? Og þá beint inn á stórmeistarmótið sem að stóðu sér mjög vel í þegar já, einmitt, algjörlega og Þórsarnir hafa sýnt okkur að köflum, þeir hafa staðið í liðum en síðasti núkleikur hjá þeim móti XI náttúrulega, eins og segir, bara sér til liðin var bara skandall. Já, ekki bara skandall heldur, þeir voru bara yfirspilaðir rauninni af XI, XI kom mér ekki á óvart en þeir voru mun sterkari heldur en Þórsarar gátu höndlað á þessum degi allavega, þannig að algjörlega. Kíkjum þá að lið Aurora. Hérna eru með þá sveittur Ronald, Allemeister, Rafle og Triple G. Engin sigur á blað hingað til hjá þeim. Töpuðu í fyrstu umferð gegn Fylki, síðan gegn Hafinu í annar umferð og í síðustu umferð þá var það tapið gegn XI. Þannig að búnir að spila á móti svona öllum liðum sem var spáð vel fyrir ofan á. Og Þórsararnir fyrsta liði sem var spáð svona miðja deild sem að gæti verið léttari biti fyrir þá en hvað veit maður? Já, vissulega, þú veist, Aurora þeir eru bara ekki búin að vera sterkir. Þeir eru ennþá að finna grúfið sitt, þeir eru augljóslega ennþá svona að slípa út svona nokkra rough edges ef ég má segja þannig og hérna að finna hvað þeir geta gert saman. Það besta í stöðuna sem þið getur gert í rauninni er bara að taka hana leik, bara hreiðatökum og hérna sína okkur eitthvað skemmtilegt. Það gæti verið að vanti eitthvað svona að dæma sjálfan sig sem leikmann, ef þú skilur hvað ég meina. Að ekki líta á liðið, heldur hvað er ég að gera vitlaust. Því að það eru mistökarna hjá leikmönnum sem að kosta á dýrt og já. Getum við eitthvað dæmt lið eftir þrjáleiki sem var spáð bottsætinu að vera ekki komið á blað og er bara búið að spila á móti topp 4 lið? Nei, vissulega ekki, en þarna, já, einhverjum tímabúti þurfum við að gera það. Algjörlega, það er ekki að fara á frían passa, sko. Nei. Enginn að segja það. En leikurinn í kvöld kannski svona, ég meina, ef við ná ekki búið til almennilega mótstöðu gegn Þór, þá eru bara flest liðin þess að deildu stór fyrir þá. Já, það er bara, eins og þú segir, þeir eru búin að spila á móti bestu liðinu núna. Þeir eru að fara að fá aðeins öðuldra prógram núna. Gætu mögulega hjálpa þeim að fá heimaleiki á móti einhverjum af þessum stóru liðum. Næsti heimaleikur er á móti þeir eiga Dusty úti næst en næsti heimaleikur er á móti KR á mánudaginn. Já, KR-ingar ekkert lamb að leika sig við allavega. Þú veist, þeir eru bara í erfiðu prógrami og þeir verður bara að stíga upp, en ég meina á hvaða tímabil erum við að fara að segja, þú veist, öll þessi lið í best of ones á heima útivelli, þú fara að velja sætið þegar þú ert á útivelli, þú fara að velja mappið þegar þú ert á heimavelli. Hvar viljum við sjá Aurora ná mörgum rándum í þessum töpum til að við segjum, já, þeir stóðu sér mjög vel? Eru að fara að segja í 12, eru að segja í 13, eða eru við bara liðið sem er að fá 9 ránd mínus á öll lið og það er bara svona allt í lagi? Það verður að koma í ljós á, við skellum okkur inn í leikinn svo við kíkja á stöðutöfluna eins og hún lítur út akkurat núna. Þar sjáum við, látum við sjá, það verður uppfarna. Vera til, ég er einlega ekki til en ég get nú samt sagt þér að Tommi minn. Já, endilega takk. Ég var bara að græða það. Þarna kemur hún, Dusty
og KR á toppnum með 6 stig eftir 3 leiki, Exi og Hafið með 4 stig, Exi á leik til góða á Hafið samt sem áður. Síðan koma Þór, Fylkir og Tindastóll öll með 2 stig og Aurora hins vegar á botninum stigalaus með eftir 3 töp. Nú, Núk og framundan og svo tölum við að Þórsarnir vortu Arvarslag 70 hálfleika móti Exi þar daginn. Við erum ekki að fara að sjá það aftur núna. Nei. Ég tel á þess að vita að fullkomlega Aurora ekki að drilla þér og Exi. Þú veist, áralanga reynslan sem við höfum séð frá Exi sem kann að brjóta niður varnir, kunna að finna glufurnar, kunna að nýta metageimið og nýta mannskapin í það. Það ekki eitthvað sem ég að fara að sjá frá Aurora, þannig að Þórsarar eiga eftir að vera sjálfstraustir allavega. En hérna fyrsta rándið komið að stað. Þór í tern, Aurora sétti. Hérna opnar ískurhurðina og það beint niður í ventið brjóta heyra ventdrópið hins vegar. Við ættum að fá eitthvað rótið hérna og það eru allir leikmenn þó sem nema einn komnir niður. Það væntanlega einhver sem á bara eitt markið en ATHD gráður í þessi frögg nær þarna einu, Sveiturinn svo nær einu tilbaka og þeir eru búin að ná rampinum í rauninni, rampinum sjálfum og á sitt vald. Hérna í Deacon Mér í Window, það eru 2 leikmenn. Tóminsar ætti að ná þessu auðvitað, gerir það, nær hann öðrum, gerir það og klárar þetta ránd 1-0 fyrir Þór. Og þetta var bara vel slípað ránd frá Þórsurum. Þórsarar að koma sér á sigurbraut hérna strax í fyrsta rándi. Þurfa að halda þetta út núna. Augljóslega eitthvað grensustak, 5 grensur. Líka pislur í rauninni hérna aðrar en uspurnar. Alla úti, það einn maður sem gæti lent í þessum grensum, hann að koma að rigna hérna, en þær gera ekkert. Hann vil væntanlega fá aðstoð og fær það í tætt. Sveiturinn svo að nær hérna 2. Tætt og ATHD liggja og já, Sveitur væntanlega vill krækja sér eitthvað af þessum AK-um ef þeir verða ekki fjallaðir af mappinu sem mér sýnist ekki. Restin af 3 leikmönnunum hins vegar bara að leggja leið sína hérna á rampin og eru komin niður. Sveitur ekki búin að nota heyri í sér og ætlar að koma hérna hægt og rólega niður. Hins vegar hérna Pandas í hotninu. Haukur á hotn að sækja og fellir Sveitan 2-0 fyrir Þór. Þórsarar þurfa nú að tengja þetta 3. ránd, þá eru komin í toppmál. Peningurinn, nóg til þess að Aurora ákveða að kaupa, en þetta samt sem að 4 famasar. Já, allavega krækja sig í famasana, en ég set spurningamerki við 4 leikmenn sem kaupa full armor. Þú veist, þú þarft það ekki. Þú þarft frekar að hafa hennan pening í grensur, fleiri grensur. ATHD með takki, þvílít skot í gegn! Raflegur fallinn! Og Pandas hérna kominn strax í, ætlar að töfla hérna upp í hefnið og ATHD ekkert hættur á þessu skát. Lætur hann telja þetta skot, Kristján. Þetta var svakalegt. Og þeir eru að gera þetta gríðarlega erfitt hérna og óþægilegt fyrir Aurora. Þeir eiga útisvæðið fyrir sig, búin að einangra Hallemeister og Triple G hérna. Þetta var einfalt fyrir Dom. Triple G, 1 og yfirgefinn en ekki mikið lengur. Það 3. rándið og það var auðvelt. 1 HP og 6 HP og Dom og ATHD en hann blikkar okkur bara. Cheeky blikk, 1 HP, ekkert ves á ATHD og þetta byrjar ansi vel fyrir Þórsara. Og en þetta nú bara fyrsta gunnáldið. Margir að fara út eða, að fara í viðbyggingu eins og margir Þórsarar hérna, 2 upp á viðbyggingu, 1 úti, komin aðeins lengra, flössin rigna og þeir eru að fara að endrja, væntanlega upp hefnið, 2 leikmenn að bakka úr rampinum í hellið en þeir eru ekkert að fara að rekast mikið á Þórsarana sem tóku bara hoppið þarna upp. Ronald búinn að hingra sér
Lobbið örlítið. Þarna kemur fyrsta endrið, Pandas með sveittur svarar. Og allt svona róast örlítið niður á meðan þeir finna glufur. Sveittur hérna komin inn í gula með línu en það er ekkert að hafa raunni þar. Pandas búinn að bakka, nei Dom er búinn að bakka sig. Pandas náttúrulega fallinn frá í þessu rándi. Þeir ákveða að leggja leið sinna niður í síkritið. Það er maður að róti það niður í ventinu. Hann ætti vendalega að láta vita sér núna. Og hann nær 2 með C-setunni. Grípur AK-inn, er treytað út hins vegar. Dom þarf að ná í bombuna og já, ólíklegt ránd fyrir Aurora að krækja sér í en eru nálægt í akkurat núna. Bomban að væntanlega þarf að fara hratt niður því að rótið er að koma hratt frá rampinum. Plantarinni hérna núna nær allavega plantinu. Það er að spila þetta snjallt. Engin armor á Aurora-mönnum en það ger ekki til. Ronald klárar þetta ránd og þetta er allt á bakinu á Rafla með þess að C-setu, C-seta too strong. Þeir klýr ekki eins og vendið. Double kill á Rafli hérna, double kill á Ronald líka. En sjáum peningin hjá Þórsurum. Það er allt í fínum málum þar. Þeim líður ekki illa. Ég sjá við double killið. Við fylgjumst með hvernig þið klýra þetta. Svona soft klýra vendið. Já, maður er svona einhvern veginn viljað alveg sjá. Maðurinn sem verður að kalla harkalega út allana, Rafli, standu til sínu hérna. Ekki með vappanum, en C-setu, eitthvað. Tvössin að koma hérna inn og þá er keirt. Vinargólun að gera það, rýnar einu, nær 2 og gólfið er þeirra, þetta er retake. Sveitturinn sem gerir þetta aðeins auðveldara með að taka tætið fundi og þetta er takk á Dom. Rafli þarna svo nálægt í að taka út og hún er að ná að gera lífið talsett auðveldar eins og segja með að taka mannin sem var að koma í bak úti. Hætti hann ekki til staða þar. Þessar grensur eru góðar hérna upp, Dom að brenna hana í horninu. ATHT og Pandas eins verður að gera þetta þannig að það er bara Triple G sem er eftir. Hann þarf að hörfa, flýga með AK-an sinn. Flýr í þessar klassísku ATHT-pósu. Það maður að byrja að kalla hana það. Nei. Er komin á sýtspónið, enginn að höndana að einhverju viti allavega, nei. Og þeir eru bara ánæðir með þetta 4. ránd sitt. Fella hérna 4 leikmenn og þetta er klassískt Þórsfond. Þeir finna þarna einhvern veikleika. Þeir ætlum að keyra upp tempóið, rýn með 2 double entry og bara auðvelt. Þetta eru við með í sínu vopnabúri og við munum sjá Þórsson að gera þetta oftar í þessum leik vafalaust. Þannig er ungi strákurinn Pandas fremstur. ATHT eins og búinn að gera þetta aðeins léttara fyrir hann, nær hérna Rafla úti, er leikmaður hérna í Afríku eins og að lurka, það er sveittur, eru ekki búin að klíra hann út. Vandalega eiga að búast við einhverju, enginn að horfa í baki en ætliði bara sleppi niður. Nei, ATHT með vappan, þetta var hnífur. Nei, þorri ekki í það. Dómins var treytir hann beint út og tryggir að vappin er komin í réttar hendur. Eða bara út af vappin. Allir mestir hérna í heaven. Er ekki með byssu. Er með full armor hins vegar. Hvað hætta við að fara niðri? Er eitthvað hrættir við það eftir þetta senasta round 4? Þetta munir þarf að klíra vendi núna allavega. Arfaslagur. Já, ekki alveg að hitta. Lín hana eftir að Vín hafa gert það. Heyri í honum hann að Ronald óheppinn. Tæt ekki með lína á hann fyrir hann heyri smókin lendi í honum. Allimæstur og Triple G 2 eftir, Allimæstur bara á pistol og armor. Það býða hérna og sjá hvernig hann finna eitthvað kontakt. Triple G að fara að spara byssuna væntanlega bara aftur eða hvað? Væntanlega
vantilega að fara að ná hérna að vappa. Triple G með einn á Dom. Ég er að fara að henda niður, nær hérna einum í viðbót. Allimeister hins vegar ekki nálægt við byssu. Ég hefði nú... hann er með 1000 kall á sig drengurinn, þannig að spurning. Já, var líka með stóran armor, þannig að eitthvað er þarna, en Af hverju er það að kaupa stóran armor? ADHD alltaf á skátt. Já. Nei, það er alveg, það er... Já, ég meina, ekki peningurinn mikill hjá þeim allavega. Nei. Það hefði haldið í þeirri aðstöðu, það var eisleft. Alveg mest með klassikan molla og svo grensu. Skemmtileg grensa eins og er á Rála. Passívar pósar akkur núna, býð eftir einhverju aggressífu frá Aurora, en það er ekkert á leiðinni akkurat núna. Eru komin í ágæti stöður. Ég myndi segja að það vera að bakka núna í útismóka, þessa klassíska, gerir það eins erfiðara fyrir þá að vita hvað er að gerast á mappinu. Já, ég er að fara að gera það ekkert, engin leikmaður framalega hjá Aurora hérna á Kenny S og Sveittur hérna með 2. Rætt síðan að taka út Rafli. Sveittur að ná 3. hérna, vel gert, hins vegar í mollanum frá Tide. nú þarf ADHD að nýta hann að vappa, finna einhverja opnun, en það er spurning, er Aurora að fara að sýna sig eitthvað akkurat núna? Eitt leikmaður í hell. Það er vísast að halda sig rólegan þar, bomban eins og hann liggur hérna á Kenny S og hún er pikkuð upp ADHD í brotti hérna, beint niður. Rótetið kemur þó væntanlega vendið, búið að smóka einni Deacon, spreyjar ekki með smókin, nær ekki Rín þarna. Allimeister hins vegar mollaður örlítið. Hérna er Rín, nær fyrsta, nær öðrum, nær á 3. Ronald nær hann niður 12 HP, ADHD á vappanu hins vegar. Þetta er ekki besta vopnu fyrir þetta. Nær ekki flikkinu, en smókurinn er búinn að feita, flassið er gott, en Ronald rólegur enn það. En skoti gegar ekki og 7. rándið í höfn fyrir Þórsara. ADHD að klára þetta hérna. Sjáum hérna aftur þegar Sveittur nær 2 bætti svo við 3. í framhaldi. Hérna Tide tók hann reyndar, en Aurora að taka timeout hérna. Sveittur á 9 fröggum að toppfragga serverinn, ADHD hinum meginn á 8. Og já, Aurora í... Skemmtilegt að sjá Rín með 5 frögg efstan á scoreboardinu samt. Það er skemmtilegt sko. Sjáum hérna utility damageið og já, allt það. 100% headshot ratio hann á 2 í Aurora. Það segir ekki allt núna. Nei, vissulega ekki. Panda skinka kolli, hann er spenntur. Fara inn í þetta ránd. Þósarar eru akkurat núna í góðri fórustu núna, líður vel. 4 leikmenn úti eins og ADHD missir að þeim öllum, en heyrir í þessum grensum. Pandas með einn er treytað beint tilbaka og hérna kemur lobbykransið. Erum við svo að treyta ágætlega, raflega einn eftir á C-setunni. Hún var skæð í þessu eina rándi sem þeir eru búin að ná. En Lobbykröns með grensum úti. já. Raflega sneika sér þarna upp og Nei. ADHD, nývar raflega, fyrsti nýfu kvöldsins kom enginn í síðustum ferð. Held að ég hafi séð einhvern annan fyrir baku hann. Ég held að hann hafi bara mistað hann, nei. Hún langaði bara í sneaky hníf. Og já, þetta er langleiðin upp í annan vappa fyrir ADHD. Þeir eiga allan að nóga stöffi núna til að hindra þetta inniröss.
eru búin að hóta því fyrir leiknum sem að alltaf gott að gera svona snemma í leiknum til að neyða þetta $3,000 að fara út snemma í rándinu sem að þarf fyrir fjárstæðsninguna á þessum mollum og grensum og flössum sem þú kastar þarna í byrjun. Það kemur eitthvað inni og það einn Sveitunar öðrum, alveg sturrblindu drengurinn. Ætlar að reyna í þriðja, grípur AK-inn þarna. 3 hins vegar eftir, Sveitur lár hins vegar, Ronald hins vegar í góðri stöðu til að taka mót þessu. En hér þarf kontakt einhvers staðar, ADHD gefið það en Hann lár eftir það en náttúrulega á vappanum. Triple G hérna á rampinu, þarf að gera vel, nær einum bakkabeit niður. Hár rétt hjá honum, Rafleik komið beint í bakkabitna í double door. G með 1, nær hann öðrum. Þarf hann ekki, Rafli klárar þetta og þetta annar rándið í hús. Ágætis flétta hérna en Sveitur sturrblindur nær þetta 2 og treipur þetta alveg niður. Full AK í þetta skiptið á Þórsurum og þeir eru aðeins að hraða tempóið úti í þetta skiptið. Rafli með opnun hérna treitað beint út. Mjög aggressífur hérna. Hann einu fraggi með vappanum en Eiga núna útisvæðið bara fyrir sig. Eitt leikmann hins vegar í kredit. Hann fellur hér, Pandas með það kill. Einn í gluggum. Nær einum, nær hann öðrum. Nei, gerir það ekki. 3-3 eins og tætt frekar lár. Þeir eru búin að hverfa alveg frá inni, einn á rampinum og einn uppi en ADHD hann þarf að láta eitthvað að gerist þetta. Með vappan, svona playmakerinn í liðinu en Rín hérna nær einum sem var að lurka rampinn. Mistum alveg að þessi killi ADHD hérna koma í backupinu, leita einhver að gera en ekkert að finna Allimestir hérna á spækventinu og þeir eru bara að gefa niður í það sjálfsögðu. Soundcue kemur núna inn og þeir ætla að hafa hraðar hendur núna, koma þessari bombu niður og þeir eru búin að labba fram hjá vörninni hjá Aurora. Það er spurning, þeir eru að fara að halda þessu hérna. 25 sekundur á klukkunni þegar að bomba fyrir niður, Allimestir Ronald til varnar. Ekki að reyni þetta verðist vera Allimestir og Ronald ætla að klíra öll hotn hérna sem að finnast úti og Þórsararnir ætti að vera að koma sér í 8. rándið. Fella á annan af þessum leikmönnum hjá Aurora í akkurat núna myndi vera mjög sárt fyrir þá. Ronald nærinn að droppa byssu, Rafli nær að kaupa, þannig að spurning hvort að Allimestir, hann ætti ná líka að droppa. Alltaf á Famas. Rafli geti farið á vappan en væri þó ekki með neitt stöff með, ekki nema Ronald droppunum reyndar, sem að geti vel gæst. Þeir eru að kaupa í kjölfarið, Rafli komir þetta með og Sveitur þarf að kaupir í sjálfum sér sýndist mér en þetta er bara líklegast besta kaupið. Ronald tekið niður strax í byrjun eitthvað kontakt. 1 flass og 2 flush. 3 leikmenn inni, ná hérna þvílíkum entrim. Með triple killi hérna, Sveitur tekur sér nú tætt og þetta átti Pandas ekki að komast upp með, Tómi. Alls ekki, en góð flush og góð staðsning. Kemur hann inn og eftir fyrsta manni og næra sópitu upp. Fallega gert hérna hjá unga stráknum. Sveitur og Triple G skokka tilbaka inn á spónið. Þórsarar að fara í 9-2. Bara þægilegt fyrir þá. Þeir eru bara að lesa leikinn mjög vel og þessar tempóbreytingar koma á góðum tímum. Já og nei, þeir voru að stakka þrír inni. Þú veist, þeir voru að stakka þrír inni. Bara flössin voru það góð að hann nær þessu killi. 9. ránd Þórsara staðfest og Aurora verða að fara að koma sér eitthvað á blaðið eða þeir ætla að vera með í þessum leik.
round nummer 11 og Saman þetta aftur Pandas. þetta bara, Sko, tveir voru allavega ekki lengur mertir flassaðir, þannig að nei, þið voru kannski illa tímasettir þarna en já, alveg hárrétt hjá þér, hann á ekki komast upp með þetta ekki með mannin upp á og niðri. Nei. Sveittur hins vegar gerir þetta eins erfitt hérna, ATHT fallinn, 3 leikmenn til að svara þarna úti en er ekki búin að því akkurat núna, er að spila smókana snildalega. Enga aðstöð í raun að hafa en Rína er að fella hann. 4 á 4. Með vappan úti, en það er spurning, vilja er eitthvað vera að challenge hann mikið meira, þeir eru konum með það sem þeir vilja. Skilja hérna Pandas eftir í Afríku og bakka. Þetta er rétt play. Ætli Pandas sé ekki að fara að taka rótiti sem ætlar að fara í secret og þeir ætla 3 að fara rampin. Eða inn, ok, þeir ætla að fara inn, Ronald í góðri stöðu til að taka mótið í rauninni. Pandas hérna einum, svara tilbaka, Dom, einn eftir á mótið 2. Rafle gegar á þessu skoti, góð smókur eins og þar. Og Dom með bombuna, hann hefur pláss hérna. Getur líka að fara niður, báður upp í heaven. Já, 30 Sekundur sekundur. það. En Rafle sér við honum hérna og 3. rándi. Staðreind fyrir Aurora. Þór 9 og Aurora 3 og já, þetta er samt sem áður ekki að líta vel út fyrir Aurora en gott hjá maður komast aftur á blað. Þórsarinnar taka leiklið hér og mikilvægt rand núna ef Aurora getur náð að komast vel út af þessu randi með sigur þá er efnahagurinn hjá Þórsurinn orðinn erfiður. Já, það er hárrétt hjá þér og meina með hvernig þetta byrjaði, þeir ná hérna já, 1 rándi af fyrstu 9, nei 8, það er bara ekki alveg nógu góð tölfræði í City-setinu og já, mér finnst Þórsar að taka hins vegar leiklið á mjög góðum tíma, ætla að slökkva í þessu kompaki bara í fæðingu og búa til eitthvað hérna í rándi nummer 13. Það að sjá talsveit meira frá Aurora en ég til ég að kalla þetta comeback en geta náð í þetta ránd. Það er hrattinn, það er búið að virka fyrir á Pandas hérna. Nær 1, allir með 2, hann nær 2. Hann er eitraður hérna inni í endurínum. Mollin er góður, hann ætlar að vera aggressífur eins og þar. Triple G nær 2. Aldrei að komast upp með þetta en það kemur Sveittur síðan og tekur út ATHT. Grensaði Pandas vín. Já, það er spurning. Ég var að horfa á crosserinn. Já. Sjáum það ætla aftur hérna. Það er hérna 2 eftir í. Og hleður síðan í einhverja... Já, þetta er áhugavert. Það er spurning. Aurora 4 ránd á blað núna. Þórsarinnar er í þægilegri stöðu og ATHT og Kó, Deglur og Skátar. ekki séð Þórsarana fara úti í smá tíma en takt eftir því að ATHT nær að lauma sér í secret án þess að sé nokkuð kontakt, maður hins var að halda þar niðri. Leikmaður með skát samt, spurning hvort það sé alveg sterkasti kosturinn til að hafa alltaf niðri en já, vissulega ef hann ætlar að snæpa eitthvað úti þá er þetta besti leikmaðurinn að hafa en þarna finnst mér heldur gráður hérna alveg slekkur í þessu. Sveittur með góða línu þarna og næra undirhanda smók. Eins og að ná þessu frakki auðvitað og Þórsarinnar bakka úti. Enginn annar til þess að treyta fyrir ATHT. Koma að rampinn, Triple G mættur hérna til að taka á móti þeim. Nær 1, ákveður að bakka ekki niður rampinn og það borgar sig því hann tekur út Domina líka. Nær hann að bæta við, tekur út Pandas og Rafle svo mættur. fyrir þess flössaðna sem komi frá
Rafla og Triple G hérna og gerði þetta Þórsararnir mjög erfitt. Beint í annan timeout. Ætla að vinna fyrir hálfleik 10-5. Já, vilja stefna því. Sjáum við þess að Sveittur standa sig mjög vel liði Aurora. Hæðstur á server. Og Pandas þar á eftir hjá Þórsarunum. Rín ennþá hæðstur í skorinu, sko. Þannig að standa sig. Hraðar inn punktunum alltaf. Já, það þarf að gera það líka. Það er spurning. Ekki vappi á ADHD þegar við komin í þetta ránd. AK í hönd. Þekkjandi Þórsara ágætlega, þá vilja þær örugglega rössa inn í það. Ég veit ekki með það. Flössinguma og hérna á að koma hratt. En móttakan plastlaus hérna hjá Aurora. Dom, Tætt og Rín falla allir hérna Pandasnar og breiða niður allamæstir. Og þeim mollaður frá ADHD að pússa úti komin af Heaven og sér Rafli hérna tekur hann út. Þetta er möguleiki fyrir Pandas og ADHD hérna 2 og 3. Þeir eru konum með góðar opnanir. Ef þeir ná að teygja aðeins meira á vördinni, þá er þetta vel geranlegt. Bomban hins vegar er ekkert á rosalega góðum stað fyrir þá. Þurfa einhvern veginn að koma sér í eitthvað entry. Það væri þá leikmæðurinn sem er úti að komast inn í Heaven einhvern veginn. Það er maður að bíða Triple G þar fyrir ofan. Sveittur og Róland hérna á gólfinu. Triple G nær að taka þetta ADHD. Pandas tekin út af Sveittum og Aurora ná smá comebacki hérna í lokin. Tommy og ná í 6 round Þórsarar yfir 9-6. Eins og ég segi, þetta inniröss, þeir eru byrjað að spila 3 þarna inni, bara hart, búast við þessu rössinni og leyfa Rafli bara að vera einn þarna úti og Triple G einn ára. Þannig að þetta var ekki það sem þeir átt að gera. Við vorum búin að stoppa það núna tvísvar af 3 skiptum, þannig að en inni stakk að koma inn hérna frá Þórsurum. Og það verðist inni Röss vera að mæta þeim. Rínina nær einum Róland þess að búin að taka út einn Pandas með allamæstur Róland og Triple G með mann hvor. En hérna Tætt mættur. Róland hefur ekki betur en ADHD þarna. Tætt síðan mættur í hjálpuna, tekur hann út. Þór 10 og Aurora 6. Hvað erfið fæðingarna hjá Rína að ná fyrsta mannum. Heldur betur. En þeir bjargaði þessu í endan. Bakkubi kemur þarna hratt frá rampinum í bakið og sýsett hann og láta sér telja þarna. En það er beint í sparið. Vilja væntanlega kaupa þá í roundu nummer 18. Þetta er flass inn. Engin mollar að koma hérna og þetta er dýrt. Dom er fallinn og Rín í kjölfarið. 3 leikmenn eftir. Rónald í ágæti stöðu til að bregðast við þessu. Eru hins vegar búin að missa mannum þetta í gulahúsinu. Og ADHD að láta þetta telja að koma MP9-una einn á spækvendi og hann er rafinn frökkunum með það. ADHD með 3 killin þarf ásinn til þess að loka þessu rándi fyrir Þórsarana. Ekki með armor. Það er bara klirað. Það er hard clear. Þetta er skemmtilegt. Hann á engar kúlur eftir og hann ætla bara beinustu leið hnífinn. ADHD með heiðarlega tilrauna en nær að taka niður 3 en Aurora að vinna forsið. Sko, af hverju mollaru ekki gulahúsið eða, þú veist, hött Í öðru rándi. Í öðru rándi. Bara af hverju mollaru ekki bara alltaf? Þetta á ekki að virka með glokkum. Frábæra opnunarna hjá Triple G sem að bjóð til þetta ránd. Eins og konu með AK í hendur, ADHD, það er þarna M4-inn, Sveittur á Rín og kemur að tellja þarna, Dom hérna brýtur ventið og er komið niður í ventið, nær einum, ætlar að headshot and scoot. Sem hann að gera. Já, eitt leikmaður komið eins og í darkið, Pandas getur látið þetta telja. Rónald nær hérna ADHD tilbaka, M4-inn er fallinn.
2 leikmenn að koma niður Secretið. Það eru Deiglur, þurfa að hitta ykkur skotum hérna. Pandas eins og var Allemæstir lætur heyri í sér þarna. Kemur með AK en á silfurfati til Tide. umsetning. Ekki búið að planta þannig að Tide mættur upp til að halda vendinu. Þurfa að klíra þetta Darkið. Verður ná þessu fraggi, gerir það. Ronald 1 á móti 2 á 10 HP. Gæti splittar sér á sætina en vilja væntanlega spila eitthvað saman. Rétt ákvörðin Ronald að drífa sig bara upp. Heldur hérna vendinu í örlind tíma. Gæti lendi í góðri tímasningu til að komast ekki upp. Ákveða að fara í gennum Secretið. Þetta er plantið fyrir Ronald hérna. Ronald 1 og 2, 10 HP. Hann með flass, hann með grensu. Sem kemur þetta frábæn tíma. En Dom nær að taka hann út. Þórsarar að krækja sér í 11. rándi hérna og Aðeins dýrara varða fyrir Þórsara að krækja sér í þetta Eco kaup win en Eco kaupvinn. Það er Deagle og M4 það er nýtt orð. þeir keiftu sér alveg niður hérna og get ekki sagt að það verið Eco ránd sko. Það er bara ekki fræðileg sko. En þetta sendir Aurora í sparið eða hvað. Sveittur hann að í Galil. Deiglur og Mökku, þetta er 2K-kaup. Já, jafna sig niður. Beinustu leiðinn aftur, Mollin hins vegar er niðri núna, tekur oft niður vel. Og hér koma entry fröggin, Dom með 3. Dom með 4. Nei, Dom með 3, Rín með 1 og Tide með 1. Og Aurora henda í sitt fyrsta leikli. Og svona heldur inni, þú veist bara molla í byrjun. Já, og mála vel bara. Já. Við kíkjum hérna yfir glæsilega skórbúðu okkar. Sveittur eins og að raða inn fröggurum þrátt fyrir að vera töluvert undir. Og hinum megin aðeins jafnara, allir komnir yfir 10. Og ADR-ið, Sveittur í 108, langhæðstur á serverunum. Dom með mjög gott utility damage og þar á eftir er Rín. Það hljóta öll stigin að koma. 20. rándið 12-7 fyrir Þórsurum. Eru í góðri stöðu til að komast í 13. Eru eins og er í ákveðnu bónusrándi. Pandas á MP9, Tide á Famas. Misti ekki manni í sensta rándi, ákveða að halda þessi bara inn í næsta ránd. Ekkert VS. Og Tide að leysa hluti úti. 3 leikmenn þar að læðast hérna af viðbyggingu. Þetta er vel smókað. Og Rafle nær þetta Tide í viltu spreyi. Já, Rafle eins og að tekja langt niður. Hér eins og hann var bara eins og íspjörn á suðupólum þetta, einhvern veginn. Stóra á miðju gólunu. Rín með Triple G tilbaka og þetta er ekki gott fyrir CT eins og það verður að missa þarna leikmenn hægri vinstri. Pandas núna einn eftir á deglunni. Aurora þurfa bara að koma bombunni fyrir vita hann. Það er fínt fyrir hann að reyna að ná í einhverja aðra byssu hérna. Ef við lítum hins vegar á peningin hjá Þórsurum þá eiga þær kaup í næsta rándi ef þið vilja það. Og ágætis kaup. Pandas líklegast ekki að fara að fá exit frag þarna. Hver veit. Emi Kit gæti reynda að ninja þetta. Gæti þurft smá effort í það hins vegar. En hann ákveður að fara hérna upp í Secretið og sjá hvað er að gerast. Aurora fara allir út lobbyið. Og er að ná sér sitt 8. ránd. 12-8 fyrir Þór. Hvernig er svona samt svo lítið búið að fara fyrir þessum rándum hjá Aurora. Þetta var, já, þetta var slögt bara í honum hann náði ekki skotið af en jæja, ADHD kominn á vappan eins og þar og ef mér sýndist rétt þá var Tide að leysa hlutverkið það úti. Engin armor og ADHD samt sem áður. Það vil bara fá hann að skóp, hún er með alveg saman. Já, 100p. Glass Cannon hefur alltaf verið
svona hliðin á. Femmi á rampinu, það ætti að ná í frakk hérna, gerir það, tekur drafli. Góð lína og þeir vita hvað hann er núna með vappan. Pandas komin í mjög ákjósanlega stöðu hérna. Fremst. Og tæta halda síðan með honum. Ronaldo sveittur eins og að búa stöðu einhverju pussi hérna úti og eru bara að bíða. Þannig að Pandas svona aðeins, það kýtlar í honum, hún langar að fara eins áfram. Grunar fyrst ADHD á rampnum, en það er ADHD sem er að búsa. Með vappan. Þetta er hættulegu leikur, Tommy. Smokar koma úti en það er ennþá setupið úti. Tveggja manna setup. Allir mæstur að fara að fá ADHD inn í fangi, en ADHD nær að taka hann út. Pandas síðan tekur út Ronald. Triple G og sveittur, 2 eftir. Triple G, 1 eftir. Þetta er ADHD þetta niður rampin sem er komin upp í heaven. Lengst í burtu. Ef með bombu eins og þar gæti fengið frí plant. Nei, ADHD mætur honum hér og tekur hann út. ADHD með 3K-ið. Þór 13. Og já, ef við lítum yfir á efnahegin hjá Aurora þá eru þeir væntanlega að pæla í því núna í þessu timeouti hvort það er alltaf að kaupa eða hvort þeir alltaf að kaupa sig inn í 3K. En nú er ekkert samhengi milli fjárfestinga þeirra inn í randin og sigraranda. Nei. Þannig að kannski ætti þeir bara að kaupa það sem þau geta. Glockspar inn vann rand fyrir þá sem á bara aldrei að gerast. Bara eins og Dazed saði einu sinni. Glocks. Og já, þeir gætu nú tekið diglur og fara að challenge allavega tæta hann úti eða gert eitthvað aðeins aggressívara. Mér sýndist þeir ekki vera að grensa mikið úti í byrjun, þannig að gætu fengið þarna nokkur frí skot. Hekkur eins og þar. Þetta lyktar eins og eitthvað hratt inn. Nei, rampurinn er það. En Pandas til að mæta. Nær 1, nær 2, nær 3. Gerir það ekki. Sleppti ekki takkanum að það spreyja bara kekk inni. Og allir mæstir nær að taka hann út. Komið AK í kjölfarið. Og Þetta er ná plantinu hérna. já, þetta er ná hröðu planti. Allir mæstir nær að taka út ADHD. Og Ronald hann með skítugan haus á Dom. Tight í double door. Því lítið hauskot. Rín hins vegar. Reynsluboltinn. Ronald með double killi hérna og Aurora náð þessu randi. Þór 13 og Aurora 9. Ég segi aftur, Tommy, það eru bara 4 rand á milli, en mér líður eins og Þór sé búin að pakka þessum leik. Ég veit ekki hvernig ég var að lýsa því. Það er bara... Já, þetta er skringilegt en þau eru bara búin að vera rándið sem þeir vinna eru svo dominant eitthvað. dominant, já, vissulega. En þeir eru konar á sparið allana. Uspur, Diglur, P250, Pandas, sleppur ekki með þetta. Og er aflega fær opnurinn það ADHD eins og er í bullandi vandræðum hérna. Hann er grillaður lífandi. Ronald tekur svo tætt. Já, ég veit ekki alveg. Þín er það. Það er að særa Triple G örlítið niður en hann er aðeins lægri. Þeir eru núna bara að gera eitthvað saman og klára þetta ránd. Einungis formsatriði núna. Bombunni skellt niður. Rínirna Lár að koma að double door. Allir mæstir ætti að klára hann. Og allir klárar Dom 10-13. Allir lifa hjá Aurora, mikilvægt svona núna að byggja banka fyrir þetta loka áhlaup. Þurfa að halda efnahagnum hjá Þórsurunum alveg niðri, Tommy. Já, vissulega. Það er bara nákvæmlega það sem þau eru að gera. Það minnum við sjáum ADHD ekki á vappanum. Hann er á aukinu núna og hann fær allavega skóp en ekki skópin sem hann vill. Nei, einu leikmæri sem kaupir full armor hins vegar, en hann er ekki með neina grensur. Það er reyndar M4 á rafleð, þannig að spurning hvort hann sé að pæla mikið í því, ég veit það ekki, en já, fyrir þá sem ekki vita, þá er
AK headshot alltaf yfir 100 í damage, þannig að það skiptir engum máli hvort sem er armor eða ekki, hjálm þar að segja. Þannig að þetta eru $350 sem þú getur nýtt annað ef þú ert mjög blankur, vantar grensu eða smoke. Rafli hérna með opnununa. Aurora í yfirtölu. Geta komið munum í 2 round. Rafli ADHD og alveg hérna einhver kontakt. Dóm komin í double door hérna og er að leita einhver að gera. Bomban hins vegar að leggja leið sína hérna. 2 konur rampinn. Svo erum við með menn úti hérna hjá Þórsurum. Bomban ennþá inn í lobby. Triple G virðist vera að Hérna fellur þetta sjálft sig og Aurora. Triple G einn eftir. Fyrir plantið en það verður erfitt hér og nú. ADHD tekur hann út, Þór 14, Aurora 10. Þetta round leit svo vel út fyrir það í byrjun, en þetta endri hérna uppi, það fellur allt sjálft sig. Já, vissulega, Rín bara býst við að einhver myndi koma aðna. Aurora beinustu leið í timeout og já, nú er þetta leit svo vel út bara fyrir einu rondi síðan. Þór með tangarhald á leiknum, sjáum eins og hvað peningurinn er góður hjá Aurora. Raflið hann í, það syndir í seðlum. Já, vissulega. Erum með full kaupina. Þórsara með þess að kaupa allir full armor nema Rín. Þetta er gaman að sjá. Spurning hvort það sé að trakka peningin og vel Þórsarar. Allir á AK hjá Aurora. Nú látið koma henni í byrjun og Rafli leita einhverju opnunum á rampinum. Pandas þar á móti að halda. Rafli hérna með opnununa á Pandas. Rafli er búinn að vera svolítið í þessu í seinni hálfleik að ná opnunum. Gerir þetta erfitt fyrir Pandas. Hann er búinn að vera að pikka núna 2 round í röð. Þarf að sýna ró í svona roundum. Ekki gefa frífrögg. Sáum Aurora reyna að fara inn áðan. Eftir að hann náði þessu fyrsta pikki. Allt er að leiða núna samt sem aður. Já, er að hlaða í allt öðruvísi núna. Það koma þetta gennum ískur. Plassi kemur, 2 leikmenn. Alveg mest að næri einum. 1 leikmenn eftir á silo. Rín fellur og þetta ætti að vera auðvelt round fyrir Aurora að loka. 2 leikmenn eftir. ADHD og Dom AK og... Halda þessu vopnum. Já, ég býst við því. Dom ætti að geta mögulega að droppa einum Famas í næsta rondi en þeir eru kannski geta að flýta sér að loka þessum leik akkurat núna. Það er ekkert nauðsynlegt að kaupa í næsta rondi en það er alveg mjög þægilegt að hafa hennan OG og AK í næsta rond. Getur fjárfest í einhverjum P250s og gert 3 eitthvað saman og þessar byssur fönnalegðinni þær eða eitthvað svoleiðis. Þeir exita enn og aftur, allir í gerum lobby og halda allir Aurora menn lífi. Geta vendalega keypt næstu því út leikinn. Og ekki að mikil peningur á Þórsurum. Spurning, eru þið búin að taka ómargar pásur, hvað? Slökk við þeim bara. Já, mögulega bara var þetta orðið of einfalt á tímabili en svo er ekki að komast í gangi eða hvað, það er hátíð að taka út Rafli hérna. Henda þessum uspum í þá. Það var ekki að fylgja alveg eftir.
Triple G hleypur og nær í bombuna og allar beinustilið út en Rotate Þetta ekki verið hættilegt því Rotate mætt. Sjáum Tide mættur á allt en hann bara uspu. Engin annar til að hjálpa honum, þannig að hann verið tekinn út ansið auðvitað. Bomba kemst niður. Enn og aftur alveg út á akri. Þannig að Triple G lítur hérna smókar út og mollar klassíst. Henda niður bombunni. 3 leikmenn, 2 með byssur, 3 með byssur fyrir gjöðu. Þannig að spurning, ætlaði að halda þessu, ná bara exit-frökunum. Spurning hvort það vilja loka secretum þá líka og skilja einn eftir, nei. Það bara beinustu leið á CT-spónið. AK komin á Rín. Þetta fínt að hafa. Dom ætti að geta keypt fyrir vinsinn og ATHT þá væntanlega líka og þeir geta keypt þá í næsta rándi. Aurora 12, Þór 14. Næsta ránd mikilvægt fyrir Þórsarana. Peningurinn ekki frábær. Geta samt sem að droppa eins og segir. Sem að gera Hver ætlar að taka seinni á sig? Það er Dom. Já, Dom var nú þegar með armor. Rín var bara alveg allslaus. Átti bara naka en það bara hrattinn. Vanda mollan í gulhúsi. Dom hins vegar nær einum, nær 2. Triple G rífragar, Rín nær tilbaka og Rín að fara á kostum hérna nær 2 og Tide klárar 15. rándi í hús fyrir Þór. 15. rándi í hús og match point. Þórsarar í stöðu til að klára þetta hér og nú. En Aurora eiga allt til alls. Já, vissulega, þeir eru búin að safna upp góðu bonga þannig að þeir ætla að geta keypt núna næstu 3 rándi eða fer í það. Og hér kemur mollin fyrir gulhúsið, það var ekki nóg til í senasta rándi. Raflega hins vegar næri þessu sinni ATHT entry, það er stórt. Eitt leikmann eins og að íta á gulhúsið, spurning, já, sýnist hann hafa bakkað úr þeirri stöðu. Pandas komin á vappan sem ATHT skildi eftir sig. Það var eitt leikmaður komin í secretið, það er Tide. Þeir eru að koma úti, eru hins vegar að smóka út secretið, nei, smóka út þarna fyrir entryið í secret, þannig að þeir gætu farið þangað ef þeir vilja, en ja, ef við skoðum mínum eppið þá eru þeir að labba hinum með við á, ætla væntanlega þá að fara í viðbyggingu. Þar er Dom til varnar á spækvendinu. Það er ekki öðrum og þetta getur verið dýrt. 3 leikmenn eftir á móti 4. Rín hins vegar gerir allt. Tekur triple killið hérna og sveittur núna 1 og 2, sá mann í ventinu. Mann í venti með mann fyrir ofan sig, þarf að ná að klára þetta plant, nær því. Tide mættur hérna ansið nálagt. En Tide tekur hann út og Þórsarar að tryggja sig sigur hér 16-12. Aurora enn taplausir á botninum. Þórsarar að ná sér í sinn annan sigur á þessu tímabili. Já, smá pressa komin af Þórsurum núna, svona náðu þessum skildu sigri í mappi sem þeir telja vera þokkarætt fyrir sig. Sýndu nokkur veikleikamerki í þessum leik en eitthvað sem þeir geta slípað úr, frekar bara taka the W og fara bara ánægðir í sturtu. Algjörlega Þórsarar á sigurbraut og þessi leikur sem var framan að virkaði bara, hann átti bara að vera wipe einhvern veginn. Já, leit þannig út framan af. Þeir komast þarna í 8-1 og það skein ekkert í sól þarna hjá Aurora á tímabili. Koma mjög vel tilbaka og ná að gera leikur sér rauninni, komast þarna í 12 ránd, voru klála inn í þessu í tersetinu sínu og sýndu þarna ágæta fléttur.
má þá sérstaklega hælæta Rafla sem að var rosalega góður að endrja aftur og aftur. ATHT Pandas var að gera þeim klálega lífi leitt. Tommy, svona ef við horfum á Aurora núna, ég meina liðið einhvern veginn, sko eins og segir, sveittur og að gera flotta hluti þarna, en einhvern veginn liðið í heild það var bara óspennandi. Ég veit ekki hvernig ég á að lýsa því, maður var bara einhvern veginn ekki að sjá eitthvað svona, ég sá ekkert mikla von fyrir það. Já, þá bara í þessum leik eða bara Já, heilt yfir og litið. svona heilt yfir liti bara. Þetta lið 1 til 2 bitum frá því að vera að gera eitthvað í deildinni. Ég veit ekki hver á að fara út akkurat núna, en þeir eru ekki með mannskapinn til að challengea, þú veist, efstu liðin. Þórsarar voru að sigra það, við sjáum hvernig þeim gengur á móti aðeins lægri liðum, kannski Tindastóll og Fylki, en já, þetta eru 1 eða 2 bitar sem þurfa að fljúga þarna út. Eru náttúrulega búnir að spila við eins og við talum á hann Þór og Exi voru sem hann að spila við Hafið og náttúrulega töpuð á móti Fylki í fyrstu umferðinni, þannig að það runur bara Tindastóll af þessum neðstu liðum sem er eftir að mæta. Já, þannig að man ekki hvernig Fylkisleikurinn fór nákvæmlega. Getum séð það. Það væri fínt að fá það allavega, en Það var 16-12 í Núk, 16-12 nú. kunnuleg staða. Já, vissulega. En já, það eru bitar þarna sem ég er hrifinn af. Þú veist, einmitt núna Rafli var að sýna það og sanna að hann ætti kannski bara að halda sig á AK-unum og M4-unum og vera endurifaka fyrir þá, búa til pláss fyrir þá. Það vantar einhvern annan vappa þarna inn og henda einhverjum úr liðinu, mögulega annan ræfler inn einhvers staðar, en það eru gæði þarna, en það vantar eitthvað upp á til að vera sína, herru, við erum við eigum pláss í þessari deild, þeir eru ekki að gera neitt pláss fyrir sig. Nei, það er nú svolítið málið. Þórsarar hins vegar bara þéttlið og verður bara fróðilegt að fylgjast með þeim, eiga í næstu umferð KR og það verður svakalegur leikur. Já, það er bara lið sem að er náttúrulega búið að breytast gríðarlega mikið frá því að ATHT var þar, þannig að það er spurning, það er ekki alveg hægt að highlighta eitthvað. Það er ekki lengur eitthvað ræfulur í það. Tommy, þinn MVP hérna? Ég ætla að henda því á erfitt. Ég ætla að segja Rín. Já. Mér finnst að loka leiknum ágætlega, náði þarna multifröggum og aðstofaði vel. Annars sem getur gert tilkall til þess eru bæði Dóm og ATHT. Ég sko síðan langaði mér líka aðeins að nefna Pandas, kannski ekki sem MVP-leiksins, en þegar hann komst að stað í fyrri hálfleik sérstaklega var hann að leysa endri hlutverkið mjög vel, eða þá sem annarmaðurinn, en kannski svona svolítið þannig að Rafli var, pikkan allt og mikið í setjaliðinni. Já, það var veikleiki, þú veist þarna þegar það er búið að pikka þig einu sinni tvisar þá verðuru, ok, ég þarf að breyta einhverju, ég þarf að breyta því hvernig ég er að spila, hann er greinilega með bara þarna merkið með mig núna, ég þarf að einhvern veginn nota utilityið mitt betur, ég þarf kannski að svissa niður í Famas og fá þessi flöss, fá þessi smóka, fá þessi molla og nýta það. Hann var að gefa út 2 eða 3 entry á sig sem að gerði klárlega seinni hálfleikinn fyrir Þórsara erfiðari til að loka fyrir þá, þannig að það verður að segjast að hann var gríðarlega góður í fyrri hálfleik, góð entry eins og bentir á, annar maðurinn, fyrsti maðurinn, en þú verður að sýna þetta composure sem maður segir á ensku í síti hálfleikinum þegar þú ert yfir, ég veit útrúlega graður að reyna að klára leikinn eins fljótt og eftir, en þetta er samt spurningum að sýna reynsluna þarna og þarna skín hún bara í gegn. Algjörlega, það styttist í stórleik XI og KR. Áður en við förum í auglýsingar og ætla að segja það, KR-ingar banna Vertigo, XI pikkar Inferno. Við ætlum að taka stutt auglýsingarhlé og komast tilbaka með leikinn.
command. Get in position and wait for my go. Red Bull veitir vængi, en það ekkert leyndamál lengur. Sigurður Lautar heiti ég. Endilega renni við á Grill 66 og komið og smakkið á páskaborgarnum mínum. Það getur ekki klíkað. Sama hvað þú spilar, við spilum með þér. Þú færð úrval rafíþróttavara í næstu verslun Elko eða á elko.is. Elko. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Jú, það komið að því að, þriðja sætis lið XI tækja á móti annarsætis liði KR. XI á heimavelli og velja Inferno sem mappi í kvöld. KR banna Vertigo. Tommi, hefðu við geta beðið skemmtilegra mapp fyrir þetta matchup? Nei, alls ekki. Þetta er mappi sem ég vildi fá bæði liðin í. Bæði lið eru mjög sterk í Inferno og þetta hérna heimavallarréttinu bara hent út á götu og það er bara, hver er bestur í Inferno? Því að við skulum ekki glema því, XI eru búin að leggja Dusty að velli í Inferno, KR-ingar ekki deildinni samt smaður. Ekki deildinni hins vegar, já, gott að taka það fram. KR-ingar að sjálfsögðu vinna hafið í Inferno og hérna eru við bara hver eru bestur í Inferno. Þannig að þetta er leikurinn sem að, leiðum mér að segja, ég ætla að setja svona lítil stimpil á þetta, svona liðið sem vinnur þennan leik er besta liðið í Inferno. Það færa þeim svona tommabikar einhvern. Já. Ég kann að mynda, við slum kíkja á liðin og byrjum á heimaliði XI. Þetta eru náttúrulega, bara stór nöfn í öllum hólfum. Narvi, Góter, Spike, Denos og Stals. Hann fáið þá upp. Og XI liðið búið að koma inn af krafti, er með 2 sigra og 1 tap. Töpuðu gegn Dusty, en hafa hins vegar sigrað hina 2 leikina sína og eru bara í fanta formi fyrir þetta tímabil. Já, í rauninni. Þeir koma vel efðir inn í þetta mót og það er sáralítið veikleikamerki að sjá á þeim að sjálfsögðu voru á útivelli þegar þeir mætti Dusty og fara kannski í mapp sem þeir eru ekkert rosalega hrifnir af, en það er náttúrulega bara spurning hversu stórt mappúlið þetta er. 6 möpp er rosalega erfitt að halda í hæðstu hæðum. Unnu Þór í annar umferð og Róra í þeirri þriðju. Kíkjum þá á KR-liðið og þar eru það þeir Miðgarðsólmur, Krúser, Ofvirkur, Öds og Kapping og lið sem að slípast hratt og örugglega saman þessi nýju hópur. Já, vissulega. Þetta er lið sem að, Öds var svona, hann hélt svona væntingum í lágmarki en maður sá einhvern svona blika í augunum á honum, svona tröllasbrosið og hann er að koma sitt lið bara mjög vel inn í og hann alltaf tekur við taum á þessum liði og vill væntanlega ná góðum sigri á móti mjög hátt rönguðu liði. Tommi, með KR-ingarna byrjum bara á þeim, hver er þinn toppmaður? Toppmaður Tomma í KR-liðinu að þessu sinni, Ofvirkur. Kannski ekki leikmæri sem þú horfir á og bara, þetta er Inferno spilari sko. En CT-side vappin hjá honum, mjög góður, hann er mjög flinkur að finna einhverja opnanir á mismunandi stöðum á mappinu og við skulum ekki glemma því að þeir virða mjög mikið hans köll, CT-side, KR-ingar það að segja, að raða upp vörninni og sér dálítið sæti sem að hann gegnir runni, þú veist hvort sem er með appan í mark og fer í húsið, næri pick-up eða eitthvað svoleiðis, þannig að við sjáum eitthvað frá honum í þessum leik. Hinum einn, XI, toppmaður? Narvi.
var rosalega heitur í senastu leikjum og líka í Best of 5 seríunum móti Dusty og þetta er mjög góður Inferno spilar allavega. Hann er kannski hann var rosalega góður í Dusty en þessi gæi kann að frakka. Sko, Exi eru náttúrulega á heimavellina, Káringar fá velja hlið, velja vantarlega setja hliðina. Í síðustu umferð þá sáum við Miðgarðsorm og Auds, við maður rétt halda B-inu. Banana Control er eitthvað sem Exi vilja taka í hverju einasta rondi sem terrar. Já, þeir eru klárlega að fara að koma með bara set smóka, set molla og set flush, reyna að ná þessu banana contróli af Káringum og þar verður mikið af konfliktum að fara að eiga sér stað. Gæti jafnvel verið að við förum að sjá 3-man hold á banana í byrjun hvers rounds. Eximenn hinum einn líka, þeir eru mjög grófir að taka þetta banana contról, þeir eru mjög góðir líka að vinna saman sem teimi að taka það yfir, þannig að við erum að fara að sjá mörg frökkur banana býst ég við. Virkilega áhugavert þegar maður hugsa út í þannig að Káringar velja Inferno í síðustum fyrir sem heimamapp á móti hafinu. Exi mæta þeim velja það sjálfur. Það er bara, þetta er statement. Já. Búin að liggja vantarlega yfir demónu af KR hafið-leiknum og ætla bara að pakka Káringunum á sínum heimavelli. Ég býst klárlega við því að hafa allan að skoða leikinn og að Delos hafi allan að skoða hann með sínum mönnum og rendi yfir hvert þeir vilja fara. En við skulum ekki gleyma því að bæði lið eru mjög hrifin af þessu mappi, þannig að þú veist. Já, þetta er ekki bara spurningum að liggja yfir því og ætla að svara öllu sem við sáum þar. Exi augljóslega velja eitthvað sem þeim líður vel í. En aftur bara, þetta gefur þessu bara svo mikla spennu og svo mikið líf að vita að þetta er gott mappi á báðum aðeins. Já, vissulega, það er nákvæmlega punkturinn sem þú vildir annars segja. Hver verður lykillinn að sigri? Lykillinn að sigri myndi ég segja að í fyrsta lagi það er að ná þessu banana contróli og vera mjög góðir að ná app contróli líka. Ég er að fara að sjá líka Káringar vera góðir í apps controlinu og reyna að halda því aðeins og gefa örlítið á miðjuna, en í kjölferð á því að hvort lið er að fara að ná að vinna betur saman í þessum litlu teimum sem myndast í tersætinu. Tersætið hjá báðum liðum er að fara að skila fullt af rándum, en bara hvor er að fara að leysa betur þessa ráðgátu, hvernig þú getur manipulatað rotatin og svo framvegis. Við sáum Kapping virkilega stórin í leiknum á hafinu, algjörlega bara í andlitið á hafspilunum, keyrði í gegnum smóka, hratt entry, hann virkaði einhvern veginn eins og hann gæti hlaupið hraðar en aðri oft á tíðum. Spurning hvort við sjáum bara sama leikstíl frá honum í dag. Ég býð sterklega við því. Þetta er greinilega maðurinn sem þeir vilja að nái plássi fyrir liðið sitt og hann var fullur sjálfstrausts í seinasta leik og kemur væntanlega núna inn. Ég býst samt við því sterklega að Exi séu aðeins að, þú veist, að þetta sé eitthvað sem þeir vilja sjá úr einhverjum leikreiningum. Káringar byrja að setja eins og við tölum leikar að fara af stað í Inferno. KR gegn Exi, liðin sem er í öðru og þriðja sæti. Káringar, Exi geta komist yfir Káringa og innbyrðisverðinni raun og veru hérna. Já, vissulega, og já, heimavöllunum þeirra. En gefa Káringum ansi gott mapp til að leika sig við. Kapping bara óhrættur að kíkja niður miðina. Ég er búinn að taka sparkaðis niður, en Narfi fellur snemma í rándinu og þannig Kapping með 1 single. Og landar þessu í ofvirku með Stals í kjölfarið og Gótir og Denos 1-2 eftir. Er í fínum málum hérna. Káringarnir, Denos og Gótir, 2 hérna, Kapping mættur í bak, nær að tappa út Gótir hérna. Denos 1 eftir og Kapping með headshotu og hann líka. Fríki á Kapping sem byrjar eins og síðastalleg. Já, þannig að fagna þessu. Það voru snirtileg frökk líka hjá stráknum, þannig að hann má klappa sér á bakið. Ég ætla að láta ofvirkir það. Alltaf gott að fá hrós frá honum. Krúsir molla niður, nær einum, nær ekki öðrum hins vegar. Stals störblindur, nær að landa því Auds hins vegar næsta vörnin, nær einum, nær 2 og 3.
3K á Auds og við skulum ekki gleyma því, hann var rosalega góður úti fyrir Káringa í núkleiknum sinum. Þannig að hann er að spila sig í form, Kristján. Já, ekki seinna vænna í 4. umferð. Vissulega, og já, deglurnar á lofti fyrir Exi. Denos eins og er P250. Engin fluss, ekkert stöff í rauninni á Exi til að challengea. Og Kapping tekur hérna smá hopp og finnur eitthvað. Þetta, gott frak frá Narva á Kapping og hann liggur í valnum. Kapping gerir mitt mikið að þessu síðast að pússa aggressivt í gegnum húsi. Narvi sér við því og tekur hann út. Denos kominn með Empinio Smoke til að vinna með. Nákvæmlega maðurinn sem vilt hafa smókinn. Sérna sjötta skilningavitið og Góter fellur neðast á banana, ofvirkur í kjölfari nefn Narva þarna sem búin að pússa út húsið. Skilur Denos og Spike 1 og 2 eftir, ennþá smókur eins og var á Denos, en þeir eru bara þetta hríðfalla hérna og Mikasómi klára rándið, þriðja. Káringar að byrja mjög dominant hérna fyrstu 3 rándin, en núna eru Exi komnir á vopnin. Fulaká, ég býst ekki við mörgum vöppum sem að Spike pikkar upp í tersætinu. Gæti eins og tekið eitthvað skemmtilegt hérna. Erfiðar að vappa sjálfsög tersæt í Inferno, alveg miklu erfiðara heldur en Citysæt. Mólar hrynja hérna yfir á miðjuna og þeir eru ennþá í aggressífum pósum hérna. Miðgasormur í húsi hins vegar er tekin úr og Stals hérna með ofvirk á banana. Auds í, ja, örlítið vandræði núna, er ítt beinustileið inn á sætið. Góter hérna á banana. Byrjar ansi vel þetta fyrsta gunround hjá Exi. Komnir upp miðju. Það er Kapping. Nær einum. Verður að gera meira. Kemst inn á sætið. Grensan er ágætt. Tekur Stalsina niður í 4B frá 10. Mollaður út hins vegar. Ætlar að vera aggressífur. Nær ekki Denos og KR3. Exi 1. Fyrsta gunround. Fellur mjög auðveldlega til Exi. Voru þarna aggressífir. Já, aggressífur og ekki aggressífir. Mikasómur þarna í húsinu lætur pikka sig. Og verður eins og að komin á vappana þessinni. Auds ennþá að halda sig við Ogin og færa þarna Mikasóm líka með sér. Já, ég hafði bara kolrant fyrir mér. Spike að sjálfsögðu pikkar upp vappan Tersæt. Alltaf gaman. Frábæra vappi einhvað síður. Ofvirkur í húsinu hérna með djúpa línu hérna ofan í húsið, ákveður að hverfa úr henni og við sjáum hérna allir leikmenn Káringa í tennis í rauninni. Kapping annars spreyjar hans niður í 75 í gegnum húsið. Flassi kemur frá Spike og ennþá með vappan í miðjuna að leita að einhverju. Marko núna smóka út. Ákveða að hverfa hérna að B-inu. Stöffið er ennþá til staðar til að tefja á örlítið. Molly kemur hérna efst á bananan til að Mikasómur hverfi frá línunni, en það er ekki mikið stöff á honum. Ætlar að fá flassið yfir. Gerir það, nær einum, nær tveim, nær að þriðja, gerir það! Og Denos nær að svara, en þetta var gott play frá Káringum. Auðsinda með línuna ennþá og Denos þarf að hverfa ofan í banana aftur. Ætlar að fá liðsöka hérna frá Narva. Eiga flass, eiga molla, en ekki mikinn tíma. Denos væntanlega að hverfa í burtu með hennan vappa. Og gera það. Káringar
langar ekki lengi aðlagast tempóinu sem að Exi hendi í þá þarna og geymdu þarna stöffið sitt fyrir playið seint í rándinu fyrir nákvæmlega þetta. Flassi kemur hérna yfir frá Uts, hárréttum tíma, vel tímasett, nær hérna 3 og dustar af sér ríkið. 4-1 fyrir KR. Spike kom með vappan aftur, ætla eins og ekki að gefa hún neitt pikk hérna snemma í rándinu með að krossa miðuna. Hér þetta bananakontról sem ég var að tala Káringar er ekki aggressífir eins og ég kannski ekki bjóst við. Var ekki þeim hliðholt Kristján í hérna fyrsta gunnándinu? Nei. Og Spike hérna með að smóka upp miðju og þarna gott fragg á Narva en aggressífur hérna Cruiser ætlaði að losa sig við umbyrðasá með beint í AK-in en svarað. Kapping, Lár og Bogdans Law sjálfsögðu in effect hjá Káringum. Kapping komin á vappan. En Ofvirkur sér þarna við þessu vappi eftir á B-inu. Rótiðið hægt á A-inu afsakið. Kapping í pullandi vandræðum þarna. Brennur og Stalsan á sig sitt annað fragg hérna. Mikaelsson og Uts, 2 eftir að halda sínum vopnum. Denos tekur samt enga sjansa. Nei, þetta er $300 og þarna kemst upp með hérna ýmsu hluti og smöka þetta ekki út. En þarna bara rótiðið aðeins of hægt. Kapping kom með vappan, Ofvirkur þarna aggressífur að ná info og því miður fellur það ekki með honum örlítið gat þarna á smóknum til að refsa og já, fínasta gunnurinn hjá Exi. Þeir að byggja upp rándið sinn mjög vel. Já, og eru uppskýra eftir því hérna núna KR4, Exi 2 og já, Exi í fínum málum hérna núna að lifa með 4. Þannig að það er mikilvægt upp á efnahæginn. Spike á vappanum. Káringar hinum einn í já, smá peningaklemmu. Ákveða samt að kaupa í kringum þessar 2 byssur hjá Mikaelsson og Uts. Kaupa sér alveg niður. Beint í bananakontróli hjá Exi. Fá hins vegar grensuna hann í sig. Þetta er lítilega niður. Ná ekki að svara þessari utility notkun. Hann hennu ekki gera neitt skada allavega og telja sig ekki Exi eiga banan alveg skuldlaust ennþá. En sjá núna þegar smókinn feitar að svo er Miðgar einn á. Já. Já, hann er einn á. Það er bara Ofvirkur sem er mættur þarna halva leið. En hérna þetta kontakt að koma hjá Mikaelsson með smókurinn að blokka. Leitaði af því. B-executive virðist vera ansi líklegt. Hérna kemur það, flössin koma inn. Ofvirkur að mæta. Mikaelsson með honum til varnar. Stals tekinn út af Ofvirk. Kernum smókin, ætti að vera retake akkurat núna. Allir leikmenn að rótita gennum CT-ið og þetta er gott spray í gegn. Narvi mjög lár. Mikaelsson ætti að klára hann þarna. Góter fellur í valinn. 3. Narvi er lár. Allir káringarnir eftir, Spike á vappanum. Þetta gæti orðið erfitt fyrir Exi. Vissulega, set smókar er komin út, að blokka út bananan, allt mollað út, flushing kom í gegn. Denosson er einum, störrblindur hins vegar. Nær hann fleirum, gerir það, Spike svarar. Ofvirkur einn eftir á umbunni, nær 2. Alltaf beint á bombuna. Ofvirkur og Spike, 1-2 eftir. Tekur AK-en, keyrir í burtu. En Ofvirkur þarna með 3K-ið á umbunni. Ekki með kittin í þokkabót, þannig að kannski ekki mesta hættan hana, en vantaði samt ekki mikið upp á að sjá með þetta Denos. Og þarna hrynur þetta 4 káringar að falla bara saman. Ofvirkur eins og með 2. En eins og, jú, var með kitt var það ekki? Nei. Sýndist ekki Ekkert kitt.
umbarinn sem hann var með var þvílíkt að streyja telja. þetta í gegn svo í raun og veru svo óöppin að taka ekki einhvern út. Það er gefið þessu annað líf bara. Já, taka eða bara bombuna niður eða eitthvað þannig, kaupa örlítið lengri tíma fyrir smókin að feita þarna. Höfum ekki sér ofvirk mjög fragg heavy það sem að vera deildinni er hins vegar komið með 7 frögginn eftir 7 ránd núna 3,5 í KD og er að toppfragga fyrir KR hinum einn er að Denos sem er að toppfragga fyrir XI. Skulum líka ekki gleyma því þegar að ATHT var í liðinu og það var sendt ofvirk á þennan M4AK og þarna Hann gat bara ekki hætt að ótrúlega góður, alveg ótrúlega góður. hakkaði menn niður. Þannig að það er hægt að fá ofvirk með aðeins minni þarna byssu og gera samt alveg hrikalega góða hluti. Koma hérna upp miðjuna XI allir saman og eru 2 þarna í horninu. Kapping og Miðgarðsson með teknir langt niður. Denos nær öðrum, bætir síðan Kapping við. Og þetta á að vera unni ránd hér og nú. Auðvitað svo ofvirkur eftir ofvirkur á AK og stórum armor þannig að hann hlýtur að halda honum. Og þetta þýðir, Tommy, að XI er að jafna leikinn. Algjörlega, en hérna sjáum við bara enn og aftur XI finna stöðuna sem að svona er ekki verið að stakka eða þú veist eitthvað þannig og Spækina með línuna, Gót er að leita þeim í bakið, þvílík tímasetningarna. Flassi kemur hérna og þeir ná að hörfa í gegnum rampin. Path of Least Resistance. XI finna það aftur og aftur fyrir terrandi sín og eins og vatni bara. já, dálítið þannig. XI eins og vatn. En það er nákvæmlega það sem að Denos er að ná að stýra þeim í hérna og er að skila þeim 4. rándinu eftir að Káringa tóku fyrst 3 ekki satt. Jú, taka fyrsta rándið og vinna fyrsta gunrándið, tapa einu og taka sér eitt tilbaka og 3 rándið rauð núna fyrir XI. Ég er að gera þetta gríðarlega vel. Ofvirkur eins og kaupir beint vappa. Beint á prekið. Þarf að reyna að ná einhverju opnun í það. Þannig að væntanlega þá sendur beint á miðuna. 3 leikmenn sendir í húsið og hér kemur Markosmókin. Auðs neittur í að vera eftir á banananum með Cruiser. Þetta er allt saman bara play og hérna sjáum við aftur. Þeir eru alveg hinum einu mappina sem er verið að stakka. Gót er með einn og Kapping nær hann einhverju nær einu tilbaka en Narvi fraggar hann beint og það eru 3 á B-inu. Aftur Kristján, fara beint þar sem að það er ekki verið að stakka. Spurning hvort að eftir Káringarnir vil ekki reyna í þetta. Gót er lár, Narvi er lár líka. En ákveða að halda þessu frekar. XI að komast yfir í þessu 9. rándi. Koma greinlega vel undirbúnir inn í enn Inferno-leik. Hafa vita fyrirfram Káringar myndu aldrei banna Inferno og geta undirbúið sér vel fyrir það. Já, vissulega og líka svona í þokkabót bæði liðin spila ekki Vertigo þannig að það var svona gefið að það er bannað en Inferno, þetta er tölum með mán, þetta er bara klálega mappi sem að bæði lið eru gríðarlega hrifin af og ja, hér sjáum við af hverju við erum að fá mjög bara góðan og skemmtilega leik í Inferno. Það fáum við eins og að kaup aftur, ákveða að kaupa inn í þetta ránd, auðs ekkert á rosalega miklu utility en ja, þarna er M4A1 að gera sitt, aðeins ódýrari í kaupum. Bananakontróli hérna kemur, þið koma hratt upp banana, en sjáu þið utility hjá Káringum. Spreyja gælum smókin, skilja eftir 3 XI leikmenn hérna, Stals, Lár. Áhverð að sjá hvernig Stals, Gótur og Narvi keyra alltaf saman. Svona unit, entry unit.
Flassi kemur í púlið og til að fá leikmannin inn á Coffins Capping væntanlega býð eftir kontakti til að kíkja. Ætti ekki að kíkja inn í þetta. Denos að fikra sig áfram en Denos framan smókin. 3 leikmenn til að kljást við hins vegar. Og hér falla þeir 5-5. Auðs með 2 þarna, miðga með 1. Auðs með 3 í rándinu og pikkar upp vappan fyrir afvirk. Segir ekki nei við því. Eins og segir KR 5, XI 5. Hörkuleikur í boði hér. Og mappi líka aðeins búið að jafnast. 8-7 á sikkur á vegu, ekkert það ólíklegt. Þannig að hér sjáum við búst hins vegar. Skemmtilegt að ná endri og þetta er flick. Spike liggur í valnum. Gott utility hins vegar. Capping aggressífur í húsinu líka. Það er gaman að sjá það en það er að bakka í örugt skjól. Grunnur smókur þarna á bílinn og molli í kjölfarið en það er ekkert verið að pressa á bananan frá Exi. Eitt leikmaður þar einungis til stuðnings. Nei, dreifir mappi núna. Leikmann Exi leitandi að opnun. Sjáum við svo að Denos er að bakka niður miðjuna og Bíð alltaf að líta út fyrir að verða líklega og líklega. Sækir bombuna og beint upp á bannan. Engin styrkleikamerki að koma frá Bíðinu í rauninni. Einhvern veginn búinn að sniffa út að það eru 3 á A-inu. Eitt leikmaður hins vegar nálægt Speedway í hratt rotate en Mikasómur, þessi smókur getur verið mjög dýr. Mikasómur með 2, smókin niðri, Narvi hikandi. Hoppi gegn þennan, Narvin er einum, Auðs svarar með 2K og þetta er 7. rándið. Mikasómur og Auðs búinn að loka Bíðinu núna síðustu 2 rándin. Sjáum þetta aftur hjá Ofvirk. Þetta flick. Tekur út spækarna. Káringar yfir á ný. Exi eins og að koma með pening en þannig eru mollarnir aftur að gera sitt. Ofvirkur grillar Denos þarna. Molla þá. Já, þeir nota 4 molli í þetta tómi. 2 niður miðjuna, 2 niður bannan. Spike er komin inn í 13 eftir grensuna á Bíðinu. Flass kemur yfir og þetta er opnun. Nú er alltaf eins og þeir byrja að reyna á sig allt í hennu. Strákar, nú þurfum við að nota playbookið okkar. Og er að landa hérna ansi góðum opnunum. Og virkur eins og gráður. 2 lágir þessar. Utility damage er alveg sko. Dói væri bara með einhver sviprið hérna í beinni útsendingu þegar hann var að horfa á þetta. Krús er að taka út spækjana, þá Góti er 1-5. 50 sekundur á klukkunni og þeir eru byrjar að leita á honum. Ekki nauðsynlegt að henda mikið fleiri en kannski 1-2 byssum í þetta. Vil eins og þar finna hann klárlega. En Góti er komin djúpt í húsið. Hér eins og þar skrefinn í kringum sig og ákveður að hafa varan á. Krús er að læðast eins og þar. Sjá núna, vita núna hver Góti er. Og hann er umkringdur. 19 sekundur. Smókið við niður. Kappi kominn hinn meir í húsið og hann ætlar að íta eins á hann að það. Vilja ná honum eftir tíma núna. Það er möguleiki og það gerir þetta aðeins erfiðara. Nei, 3 byssum, það gerir þetta mjög dýrt. En stránkæðaleg tilraun hins vegar að reyna að eyðileggja peningin hjá Góti þarna. Því að sjálfsög, fyrir þá sem ekki vita, ef þú deyrið eftir tíman sem ef þú deyrið eftir tíman þá færðu bara enga pening og heldur engu stöff inn í næsta ránd sem Terri. Mólarnir á grensuna koma hérna niður miðina og þeir þurfa aðeins að slaka á í bananunum. Grensunar fljúa líka en gerir ekki damage í þetta skiptið en það hægir töluvert á sókn Exi.
Og Stöffi eins og eftir á B-inu, Auðs og Mikasómur hana með smóka, flush uppi. Smókurinn kemur niður, þetta ætti að hægja á sókninni. Auðsins verður að spila fyrir fram að smókin, enginn að spreja í gegn í þetta skiptið. Ætli Flassi að koma út hérna fljótlega. Eru báðir að spila á sæti. Auðsina bústar yfir, nær 1, nær 2, auðveld frögg. Góður eins og næsti maður, feldur á miðgard. Bomban liggur í púlunu á virkur. Já, hvað bara að spreyja. Vissulega, P250, Denos og Narvi 1-2 eftir, Dengla og P250. Virkur fellir hann Denos 1 eftir, Geigar á þessu skoti hins vegar og fellir síðan Denos 8-5 og þetta byrja að líta mun betur, komnir í gýring káringa núna. Sjá hvort að Exi getur snúið því við hér og nú ætti að geta keypt inn í þetta ránd og gera það. Allir nema Góter sem tekur bara dígul. Til að ná pening eftir þetta save. Og fyrir hérna Molly, Spike þarf að smóka þetta. Þeir konum með eitthvað presence á banana en þeir eru ekkert að íta á Exi og gefa í rauninni bara bananan. Er að spila nú að 4 á A-inu. Þetta er veikleikamerki sem mögulega Exi finna. Auðs 1 á okinum, engin smókur, engin Molly. Þetta er entry, þetta er sætið. Það er að mæta með vappan á setspónið en smókurinn er fyrir. Bomban komin á bannan. Krúsa tekinn langt niður á A-inu og núna bakka bæði Denos og Narvi út úr þessu. Sjáum ofvirkjarna mættur nálægt nær að taka út stál sem Góter ekki lengi að bregðast við því. 4-3, Exi í yfirtölu þegar að káringarnir keyra inn í gegnum sitspúnu og reyna að mæta en er það ekki Denos sem er í lörkinu í boilernum. Góter tekinn út í aftur liðum. Spike og Narvi 2 á sætinu núna. Denos að koma speedwayið í bak. Gæti náðan einum leikmanni, nei, fyrir lungulegina. Tekur engan sens að hana. Denos nærtakut miðgasvarun sem var hins vegar búinn að snúa sér að honum. Narvi tekur svo út kapping og tekur Cruiser í framhaldi. Exi 6, KR 8. Erum við að fara að sjá 8-7 hálfleik, Tommy. Auðs og ofvirkur á 13 fröggum fyrir káringana Mikasson og 10. Hinum meginn er það jafnari dreifing með Denos og Narva á 8 hvor. 8-7, eins og ég segi, bara frekar í aft akkurat núna mappið eins og það er að spilast. En Já, og ekki gleyma því að káringin tóku fyrstu 3. já, vissulega. Það er ansi mikið vægi á því. Gegn þetta var hvað? Getur ekki að vera planað ofvirkunum sem er ennþá með þessa línu, hefur ekki náð neinu akkurat núna en miðgasólmen á B-inu fallinn. Vinni, frábært pík en Cruiser er mættur í treyti, mikilvægt. Cruiser Auðs núna 2 gegn 4 samt sem áður. Og Cruiser með 7 HP. Það er mikilvægt, nei. Góter tekur hann út, Auðs núna 1-4. Síðasti maður í síðasta rándi fyrri hálfleiks. Eru Exi að fara að koma sér í 8-7. Gera það hérna, Góter tekur hann út. KR 8, Exi 7. Þetta gæti ekki verið jafnara í hálfleik. Nákvæmlega, það veldur ansi mikið. Ná káringar að landa þessu fyrsta rándi. Og já, ef maður vinnur 2 fyrsta ránd þá það er ákveðið tilkall í mappið. Spurning hvað er bjóð upp á núna. Það er smókar að flössa á Cruiser. Það er decoys. Restin á armor. Ætla að sína smá presence í miðinni. Reyna mögulega Þá skilja kapping eftir á banunum. Góter nær einum. Það er treytað jaft. 3-3. Ofvirkur hérna. Hleypurinn á bíð. Stals fellur í valinn og þetta er B-sæti fyrir þá. Rótiðið að komins hratt og fætur toga. En það er óseint. Bomban er komin niður. Narvi
og Denos 1-2 eftir til að bjarga þessu fyrsta rándi fyrir Exi. Þeir eru konum með góða stöðurna inn í sínu og spotta hann að kapping, ofvirkur í beitin switchi hérna. Nú var þess að við honum en ofvirkur og miðgast og munu klára þetta ránd og 9-7 fyrsta rándið til Káringa. Káringar að taka bæði pistolinn. Sjáum eins og það er væntanlega kaup frá Exi eitthvað. Smókur, flush, það er ekki mikið Deglur núna á línuna á Armor og alla. 5-7 sýnist mér á Stals líka. Grensuna koma það niður og þetta gerir eitthvað. Kapping komin inn í 68. Og Grensur. Stalsinn þar tekur Kruse, Góte tekur út Kapping, Narvi tekur út Auds. AK-arnir 2 eftir. Þetta mjög gott hold þarna á banananum. Störblindur og nærri samt. Takt eftir að Exi pikka ekki upp 1 vopn úr þessu. Nei, nokkalega. Viljum þetta ekki. Viljum AK, komið með þá. Og Virku og Mika Sommer hérna leggja leið sína upp miðjuna. Þurfa að ná opnunum og treyta ansi vel. Exi eins og er í mjög góðum stöðum hérna. Ætla eins og er að labba í bestu ákjósanlegu stöðuna fyrir þá. Spike með 5-7 til að þetta er góð headshot hérna hjá Spike. Mika Sommer á AK-arna, ekkert svar. Óvirkur, 1 eftir 5. Exi menn. Snirtilegt er það. Veit af sér er öðrum. B-ið er opið akkurat núna en CT-inn kemur á undan. Einungis 15 sekundur eftir á klukkunni í þokkabót. Smókur on the fly. Hittir ekki. Góter, mættur að taka hann út. 2 kill á Góter hérna. Stals, Spike og Narvi með hinn. Og Exi að vinna forsið eftir pistol. Snirtilegt. Já, óvirkaðna. Og þetta opnaði bísandi en Þetta tap líka hjá Spike á miðgasorm. já. Þessi byrjun frábær hjá Exi á rándinu. KR 9, Exi 8 og þá snýst þetta við. Exi á vopnum, Káringar á pistols og armor. Styrkleiki apps frá Exi fyrir að challengea Spike að fara í hættulega stöðu hérna. Kapping nær að taka hann út. En Denos nær að svara. Síðan tekur út Denos 3-3. AK komin á Auds. Backupið komið inn á site. Rótið að koma í gennum Speedway. Hann fyrir einum. En að halda lífi. Stalsnær ofvirk. Auds 1 eftir. Nær ekki Narva. Og er treytað út 9-9. Og það er komið spenna innan leik. Leikurinn jafn á ný. Exi geta heldur betur hrært í toppslagnum. Því að ná í sigur hérna. Keyptu sig alla niður hérna og lágur á pening. Káringar. Peningurinn ekki blóma hins vegar hjá Exi. Þessi grensa særir. Stals tekur út Kapping. Smókin kemur hérna niður. Tilfinningin einhvern veginn svo hafi bara ekki verið neitt plan hjá KR hérna. Nei. Gerðu svolítið bara eitthvað. Fór upp bananan, er að veiða út smókan allavega. Við erum væntanlega að fara að gera nákvæmlega sama í miðjunni. En að fá eitthvað utility út. Exi halda áfram að smóka á molla hérna. Og grensa. Þessar grensur eru að lenda undir þeim. Aftur og aftur. Smókin út frá Narva. Denos tekur út Kruse, Mika Sommer. Kemur þetta út svo nær að taka út Narva en Spike og Denos að loka þessu hérna. Exi komnir yfir. Exi 10, KR 9 og Káringar henda í leikli. Óvirkur ekki lengi að kaupa hann AK. Væntanlega kaupi þessu rándi. Það er ekki spurning um það er spurning hvað ætlum við að gera í þessu rándi. Takt eftir aðeins 4 frögg á Kruse, 8 á Kapping sem að leiddi svolítið árásina í síðasta leik. Nákvæmlega
Cruiser þarf að vakna hérna og 2 utility damage og Cruiser í þokkabót. Já, Ekki mikið að frétta þar núna. betra en 0 Jú. segir svona. En já, vissulega, Cruiser þarf að vakna akkurat núna. Þeir þurfa hann akkurat núna og Búin að vera lykilmaður í leikjum fram að þessu. spurning hvað Auds allar að hræra hérna upp í þessu ágætis grensa. Spike hverfur frá línunni, ætlar ekki að fórna meiri HP í þessa línu. Cruiser, það er sem við nákvæmlega að tala um. Spike hins vegar væntanlega að fara hann á opnun hérna en ekki gerir það. Og Narvi mættur í hjálpina, frábælega að spila þetta hjá Exi. Spike að finna sér enn eina stöðuna. Og þarna á miðunni engan að fá í rauninni, eru búin að fá 2 pikk í miðunni og húsi. Góður að loka B-inu ásatt Stals. Cruiser tekið niður í 16 HP hérna. Hittur í gegn af Spike. Ætla að hverfa af B-inu, er að sína styrkleika á A-inu með að róta þessum manni yfir. En þá kjölfarið er Vappin að fara að taka pósu þarna á CT-spóninu. 40 sekundur á klukkunni og Kalli komið að halda væntanlega. Þetta verður langt hold og Exi Exi að leita. ætti að tíma allavega 1-2 byssum í að Góður. enda þetta. Góti komin inn að niður miðjuna að leita að þeim. Komin beint í eldhúsið. Lítið að gerast bara. Það er maður að koma upp stegan innan núna. Exi að leita. Þetta Þessi grensa. víst ekki við öðrum leikmannanna hins vegar. Gera það hins vegar núna. Óvirkur klára Stals heldur sinni byssu. Þessi grensa. Mögnuð. Alveg hreint. Sjötta skinningavitið hjá honum. Góður að hendi þetta. Hvað er svo pyrrandi líka? Já, það var lítið pyrrandi. Kapping tekið niður í 50 hérna. Káringar að spara. Kaupa deglur hérna meðfram AK-num hjá Ofvirk. Sýnst þið vera B-puss og Cruiser í miðunni. Nær opnun. Þetta er stórt. Fær rótið þið frá B-inu. Mér ekki efast akkurat núna. Nei, rótið þið fer aftur á B-ið. Stals að smáman ekki en smokki minniði. 2 að spila einn á Coffins, einn inn á. Eiga stöff í annar smók. Flöskum yfir. Góður hérna með 2 af Coffins. Ofvirkur svona er það góð. Stals. Góður hérna að bakka og Narvi kemur í baki á Cruiser hérna. Ofvirkur mikast. 2 eftir. Bomba fyrir niður. Næsta frag gríðarlega mikilvægt. Góður á það. Það er mikilvægt svona með 1 og 3. Engin armor, ekkert stöff. Svo náttúrulega að klára Spike. Ætlaði bara að fara í það. Það duði ekki til. Góður tekur hann út. Exi 12. KR 9. KR-ingar í vandræðum hérna og Exi á siglingu. Já, þeir eru að spila bara gríðarlega gott CT-set hérna. Góð rotate. Og það er allt búið að vera í blóma. Já, síðan tóku annar ránd í rauninni. Það hefur ekki hægt á siglingunni að þeim síðan þá. Káringar bara konum með 1 ránd í seinni hálfleik. Það er fyrsta rándið. Spike fær flossan í andlitið, nær ekki að Það er í píkinn og nær að taka út Cruiser. Nær að bakka. Hanna nær að lifa ansi lengi. Auðs þurft að hugsa sér tvisvar áður en hann. Já, það er CT þetta niður hjá okkur. Exi í yfirtölu. Það er imposter Among Us. Þetta er líka eftir hvað Káringarnir dreifðir núna. Eru reyndar Ofvirkur að mæta þarna á
Auds fyrir ekki að mæta hann til ofvirks á bannan. Skilja kapping eftir í lörkinu í húsinu en Narvi situr sem fastast á svölunum þar eins og hann hefur gert stóran hluta seinni hálfleiks. Og ef við horfum bara á líka hvernig rótitin eru hjá Exi, þeir eru alltaf með réttu hugmyndirnar. Þeir eru alltaf að lesa leikinn rétt. Kappingina með opnuna á Narvan og saman tímur ofvirkur að taka út Stals. Káningar í yfirtölu hérna, ekki lengi þó. En Auds nær að taka út Spike, síðasti maðurinn inn á A-inu, 40 sekundur á klukkunni þegar bomban fer niður. Rótið að koma, en hann veit af Kapping í bakið Denos. Kapping ákveður að keyra niður miðun og hlaupa upp annan. En ógnin samt til staðar. Vissulega veit að leikmærin er þarna allavega á banana akkurat núna. Er í crossfire. Sá hann ekki hann svo nált í. Kapping tekur út Denos og Káringar að taka sitt fyrsta round. Síðan bara pistolroundið í seinni hálfleik. Sárvantaði þetta round. Auds nær síðan að taka vappan hans Spike, hendur á virk. Exi, peningurinn ekki frábæra mann búist við eftir svona mörg sigurround. En ekki vandræðum fyrir þetta round allavega. Spike hérna ennþá í miðinni, leita einhverjum hæra miðu, tekur skotið, Narvi hins var alveg blindur, enginn að klíra hann út hins vegar. Nær þetta 2K. Reynir að challenge vappan en Spike til að svara. Þetta er alltaf falla með Exi í þessu rándi. Miklu Kapping, 1-2 eftir. Kapping, nær eins og opnunina, mögulega eitthvað, nær 2. Veita einum í tennis, nær að molla það væntanlega út. Búið að gera þetta möguleika aftur hérna fyrir Káringana þetta round. Bomban liggur eins og aðeins óþægilegri stað heldur maður þetta búast við ofvirkur. Sá hann ekki? Nei, hann lendir þarna í einni CSGO tímasetningu. Spike hins vegar að leita einhverju en Denos, hann er að koma í bak. Ætti að lenda í ofvirk. Þessa tímasetningar! Hvað er að gerast? Ofvirkur hægt að fá hann í hliðin en það hvað? Nei, nóskopið dugir jafnt í liðum. Bomba niður í 45 sekundur á klukkunni. Spike skiptir út vappanum fyrir AK. Ofvirkur hérna í boilinum. Kapping komin inn á A-ið. Það er nóg að smókum. Fast kemur út en truflar ekki. Denos að inni að koma í bak. Spike nær að taka út ofvirk. Kapping að koma í baki að þennan að segja. Nær að taka út Stals. Kapping gegn Spike. Bomba niðri. Spike af inni og hvað gerðist? Hendi vopnu. Já, hann er á einum HP eftir þetta tikk frá Molla. 10 sekundur eftir. Þarf að fara í plantið. Tikkar þetta. Og nær að taka út Spike. KR 11, Exi 12 í einhverju skrítnasta rondi á CS sem ég sé lengi. Þetta... já. Þetta... já. Já, þetta var eitthvað. Hins vegar sendir Exi hérna í pistolspar. Stóðu sig ágætlega með deglutnar og 5-7 og svo framvegis en það er aðeins minna það núna. Spike á P250 og í restin að stikka við þessa uspur. Mér sýnst það að P250 frekar en P20 sem hann er með. Minnum svo leik Fylkis og Dusty sem fer fram hér á eftir þessum. Ákveða að róta þetta 2 leikmönnum yfir á B, sína styrkleika aftur nákvæmlega þar sem að Káringar eru að fara. Utsins að nærðna Narva þeim að var búin að ná infóinu í húsi. Eru búin að bústa þarna leikmanni upp og góðir fyrir neðan ákveða að fara bara samt B-ið í stakkin. Spurning hvernig þetta fer. Uspur hins vegar einungis en fyrsta hauskotið komið. Fengur svarar, þarf að lifa hérna, gerir það ekki. Stals komið 2. Lesa þetta hins vegar hárrétt Káringar og rúta það beinustu leið yfir á A-ið og taka plantið þar. Byssur hins vegar komnar til Exi. Spyrir þetta Exi haldi þess ekki bara labba þá með 2 AK inn í næsta rándi og ætla að gera það.
Stals klálega leikmennur sem ætlar að reyna að ná okkur X-tið frá okkur með það og já, krækja sér mögulega í 3. AK-in. Hefur enga að tapa í augnablikinu. Og hann fara, hann með réttu hugmyndina, í húsinu hana. Hann ætti að falla núna. Mætir hópnum. Öts tekur hann út og Káringar að jafna leikinn á ný. Káir 12, Exit 12. Gæti ekki verið tæpara hérna í Inferno. Gríðarlega mikilvægt ránd að fara í gang. Vappi komur að Spike. Hefur ekki alveg verið nógu jafn hann stór og hann hefur verið fyrir liðið sitt í öðrum leikjum. Sjálfsögðu hefur það áhrif að Inferno erfiðar að vappa í rauninni. Treytaði út fyrir AK í klötsinu í rándinu á undan. Þarna opnun ofvirkur. Þessi fyrsta opnunarkillið hans með vappa í þessum leik. 3 hérna komni framalega í húsi. Narvi algjörlega missir hans í 3. Narvi hann að næra að taka út kapping. Maðurinn upp á og Narvi tekur út líka. Krúsir, hvar var komst þarna? Narvi veit á manninum í grifju. Denos mættur hérna í hjálpina. Bomban í húsi. Það kemur smókurinn frá Öds til að loka fyrir. Narvi kom með 3K hérna. 4K á Narva. Miðgasólmur 1 á 4. Ofvirkur byrjaði að opna rándið í dúlinn á móti Spike en Narvi pikkaði upp vappana Spike og er bara að taka út 4 hérna. Miðgasólmur núna 1 á 4 og það er bara verið að pikka niður hérna. Nær að taka út Narva en Denos svarar Exi 13, KR 12. Já, það var örugglega bara versta sem að þið gátu gert að gefa Narva vappa. En að vappa, heldur betur. Narvi að tilla sér á toppinni á sínum liði með 21 frag, ofvirkum með 22, hinum með Öds á 20, Góter síðan á 18. Vissulega réttu þarna. Hvar voru komsin þegar næsta flaggi kom? Þú veist, það voru 2 leikmenn sem gátu refsað þarna. Krús að hoppa upp á kassana sem ég skil ekki alveg það sem að, þú veist, það rótið að koma frá Marko sem sér þarna yfir. En, já, þarna virkilega stórt ránd frá Narva þarna og ég næri að halda þessu einhvern veginn. Hendi vappanum aftur á Spike, skilar honum, þakkar honum fyrir lánið. Káringar hins vegar í spari og núna eru þeir komni með bakið upp við vegg. Þurfa að draga eitthvað út hérna. Deglur. Tekka, P250. 2 á bíinu frá Exi. Standard eru ekki búin að aka sér á bannan. Kapping, nærða Góter. Nær hann að bæta við hérna, nei, Stals tekur hann út og Öds ofvirkurinn sem nær að svara, jafnt í liðum. Núna þegar bomban fer niður á bíinu, rótið að koma hratt. 2 mættir. Langt í Narva hins vegar, Denos hérna nær að taka út Krúser. Bæti sig að Miðgasólmi í safnið og ofvirk. Exi 14, KR 12. Ég að spá hvort þessi molli sem að þið köstuð hana hafi verið viljandi langt hægra meginn til að feika eins og þið verið að reyna á kontróli á banana fyrir einmitt þessa opnun. Að gefa þetta, ok, það er mollið þarna, ég þarf ekkert að pæla í því, þá kemur endrið, mjög góð hugmynd þarna. Ef að þetta var viljandi gert, það að segja. Gefið þeim það bara. Held þetta hafi verið molli þarna frá terrunum allavega. Mjög góð hugmynd og ná allan að planta út frá þessu sem að gefa þeim pening í bankan og ofvirka á vappan. Þannig að enn hleypaði með sjálfsögðu í 14. rándi sig. Ansi nálagt sigriðan en Góter kemur hérna niður bananan og hann næri þessu fraggi, kapping, fellur. Bakka svo. Ég bara aftur inn á sæt. Reyna þessi banan þokkarlega hérna. Miðgasólmur nær að taka út Spike hérna, jafnar í liðum, 4 á 4. Rótið að manni beinustu leið yfir á æð, eru búin að ná pikki þar.
Spurning hvað Kruse vill gera hérna, smókar hérna fyrir CT-ið og hér Stals í nær róteturinn hins vegar yfir örlítið, opnar, gefur smá glufi fyrir Káning að vinna með akkurat núna. Það þarf að gerast fljótt. Flassi kemur hérna, Denos hérna með hausinn og miðgasómi í siktinu. Tekur síðan út Kruse og núna bara Öds og ofvirkur eftir. Öds nær að taka út Góter. Það við með sprayið, nær ekki að klára Öds. Ofvirkur þarf að finna pikkið hérna á Narva, sá í að hitta hann í gegn, duði ekki til. Þetta var klúður, Narvi hérna tekur út Öds, Stals tekur ofvirk, Exi, match point. Gríðalega gott holdana hjá Exi og náðu þeim ekki upp úr gryfjunni. Eru með sterka gryfju og þeir skelli timeout beinustu leið. Skiljanlega, það var einhvern tíma til þess, það voru núna, saman var Öds með 300 utility damage, en hérna er þetta ofvirkur á toppfragga með 23 kill, Narvi á 22, Öds síðan á 21 og Góter á 19, 17 fragg, svo Denos, já, saman þetta hérna Öds og Miðgasson með 300, yfir 300 utility damage hvork, er hann alltaf frábælega að ná bannum í fyrir áleik. Já, vissulega B-spilarar yfirleitt með svona aðeins hærri utility damage þarna með grensunum á mólnum. Enn og aftur að sjá ofvirk í svona háum enemies flasktölum, 23 hjá honum. Öds þar, já, á toppinu með 25. En Kruse áfram á botninum, svo hart, komin í 5 kill. Já, og var erfiður leikur fyrir Kruser. Ekki búin að vera inn í þessum leik, en hann er ekki búinn ennþá. Þeir geta komið tilbaka, einungis 3 round til stefnu. Og það byrjar allt hér. Engin opnun komin hjá Káringum. Þurfa að eiga eins við rótiðinn hjá Exi, en þau eru búin að vera upp á hár hjá þeim. Þeir eru að spila aftur með 2 hérna í gryfju og 1 í Marko. Smókunni kemur hann djúpur fyrir Markoið og það opnar CT þarna. Þetta ætti að vera B-rap. Spikeborn koma sér fyrir inn í library, en þeir komast fram hjá. Mólin kemur á góðum tíma eins og þetta er að neita hana fyrir rappið. Þau eru að smóka hann út ofvirku með Spike. Flassi kemur, Kapping þarf að finna ykkur að opna það. Gerir það að Stals fellur 1 eftir á þriðninginum. Þeir spreyjar þetta niður og þetta skilur 2 eftir. Denos og Narva eru ekkert á frábærum pening, þessi leikmenn sem eru fallir, og ákveða bara að halda í kjölfarið. Góð flétta hérna hjá Káringum, vel uppsett og Exi ná ekki að stöðva þetta. Það sá eitthvað nýtt frá Káur, höfum ekki séð á reyna þetta áður og það skila rándi strax. Hins vegar gríðarlega mikilvægt þarna hjá, ég var ekki ofvirkur sem að tók Spike út í library. Jú. Kappings byrjar að hönda. Þetta er mjög mikilvægt að ná í kill hérna, en fyrir vitlausa leið til þess. KR 13, XI 15. Öds að lappa í, já, hann fer ekki lengra. Bæði Denos og Narvi geta droppað á Stals og Góter, þá ætti Spike að geta keypt sjálfur. Já, þetta er rándið sem að Exi þurfa að sigra. Ég er að kaupa þetta langt niður, ekki með neitt lossbónus til að vinna með. Þannig að það veldur ansi mikið á þessu. Þetta getur verið jafnteflið sem að Káringarnir er að leita að. Kaupa sig alveg inn í þetta. Hurley smókar á miðuna frá terrum, en leit grensur, gerur ekki damage sinns vegar á banananum. Þannig að Káringar eru í rauninni búin að eignast hann núna. Tjúpur mólið þarna til að eignast topp á banananum og bomban fyrir beinustu leið á banana. Smókur kemur þess að niður og rótiti kemur frá Góter. Ákveður að stikka örlítið þetta með Stals félaga sínum. Sjálfsagt sem á hvað allir eru að spila djúftin á A-inu, rótiti langt. Nei, Narvi ætla að segja samt sem á að læra stað í library, en hérna er að búið til pressa á miðjunni. Er eins og er ekki að plata neitt í rauninni, annars Smókur kemur hérna niður á B-ið. Hann er
örlítið vinstra megin hérna, þannig að það gæti verið glufa til að kíkja á síðspónið. Gótir væntanlega að fylgjast með því, en hér kemur Róteti yfir á B-ið. Þeir eru búin að lesa þetta og þetta verður erfitt entry fyrir káningar. Hér kemur það, Snúkur kemur niður, Krúser nær hins vegar entry-frakkinu. Eru spreyjarinn í gegn, einn bústaður ennþá. Það er einum. Krúser en Kapping svarar og þarna varð bústið að gera meira. Algjörlega, þeir eru með þetta stakk fyrir bara klálega það að ná fleiri fröggum og já, Denos og Spike í þetta skiptið þurfa að halda. Hérna þurfa káningar að henda allavega 2 byssum í þetta. Ætti að vera búin að lesa peningina, hann er ekki góður á Exi akkurat núna. Kapping á skokkinu hérna að leita af Auds líka. Spike hérna verður með lífna á hann, en Auds nær að taka bæði Spike og Denos. Rísa stór frögg frá Auds hérna og sjáum peningin. Þetta er afleitt kaup. Stefnir í framlengingu hérna nema Exi getur dreigið eitthvað fram. Ég er búin að standa sig allavega í öðru rándi í seinni hálfleikina með, já, ekkert bestu byssukaupin. Þetta er allt í lagi, góð Nova Utility, ætla að taka grensustakk mögulega eða taka bara full banana control. Þar er Krúser að mæta, grensunar fljúa þetta niður en enginn kemur í kjölfarið. Mólling kemur eins og þar og þannig er hún aðeins betri. Krúser komin inn í 68 og Kapping 83. En káningar eiga banana. Stór hættulegar deglur eins og þar og hér kemur flassið yfir. Eru viðbúnir í eru núna konur á sandbox en ákveða að hverfa strax í burtu. Þetta var tímabundi play. Já, varði engin kontakt þarna sem hann verið að leita eftir. Eignast banana núna. Denos, Kapping með fyrsta. Smokking kemur niður, beint í kjölfarið. Ná ekki Góter. Ná molla drengurinn og hendir honum niður. Hann er slögt í honum, ofvirkur hendir niður mollanum á síðum leið en Góter leitar einhverju. Auds með stals í gegn og þetta lítur ansi vel út. Við erum mögulega að fara í overtime hérna nema Spike og Narvi getur gert eitthvað stórkostlegt. Megasómi tekur út Narva, Spike tekin út af Megasómi, 3K hjá Midgard. Og þetta er 15-15 framlenging í Inferno. Já, við vildum leik og já, við fengum leik, Kristján. Heldur betur. Og já, fyrir þá sem að er að koma nýir að, þá er að spila 3 ránda á hverju sæti, 10k, eða $10,000 sem þú færið í byrjun á hverju sæti. Fyrsta liði upp í 4 ránd. Vinnur. Mikið prensins hérna, mikið af mollunum og þeir ætla að eignast þennan banana. Fyrsta svona aggressífa sem við séð í seinni helminginum af seinni hálfleik hérna hjá Exi. Eignast bananan, bakka eins og er í kjölfarið og káningar þurfa ekkert að eyða rosalega miklu utility til að díla við þetta. Exi bara bakka úr stöðunum og já, káningar bara mjög ánægðir með að gera þetta bara aðeins seinna. Geta hlaðið í svakalegt teikirna. Gótir að já, velta fyrir sér hvert á ég að fara. Smokking kemur hérna í miðina eins og sé að reyna við eitthvað. Fær molla frá Denos. Bomban að koma að miðjunni, þeir vilja fara þangað, eru með mjög stórt pressis hérna í tennis. Einn undir kötu, einn upp á kötu. Entry koma og þau eru alla falla með káiningum. Gótir eins og nær Krúser hérna og skilur leikmann í grifju með vappa. Spike það er ekki flikkinu. Þetta flikk hins vegar, Kapping fellur í valinn, skilur ofvirk einan eftir og hann fellur stals einn eftir á móti ofvirk á vappanum, með bombuna. Nær að feika hérna en stals er ekkert að gefa henni frá sér hérna. 10 sekúndur á klukkunni, núna púsa stals í þetta. Kontaktin er komin, ofvirkum veit hann. Geigar þessu skoti, stals tekur það. Exi að komast yfir hérna í fyrsta rándi í framlengingu. Það var mjög dýrt ránd allavega fyrir Exi að tapa öllum nema einni byssu. Ná hins vegar að halda vappanum hérna en allavega ljósupunktarnir að koma í ljós hérna. Krúser með 2 opnakill þannig að það er eins að fara að
hitta í honum hérna í óvutæminu. Heldur betur. AK var á línuna hjá Káur, engin vappi fyrir ofvirk. Það er ekki nóg til. Spike eins og var á vappanum hinum meginn og Þau samt ekki að reyna í 3 manna bananakontról frá Exi. á Spike mættu þar með vappan. Eitthvað sem kemur hratt hérna upp í gegnum boilerinn. Gæti náð í Narva off guard þarna en Narvi að bakka. Komur þetta undir götu. Heldur áfram. Smókar þetta miðin á. Kjölfarið Spike með þetta í góða stöðu. Á bananum að halda því einn og ná að róta þetta leikmanni yfir á A-ið. Búin að ná að íta hins vegar öllu liði Exi inn á sætið. Bara einn maður upp í henni núna. Þegar að býða þetta í smókunum Krúsin. Búin að halda framlega góður á góðstæðina. En Krúser nær að taka hann út og nær að taka út Stals líka. Krúser að vakna í framlíkingunni. Denos hérna með 2 inn á sæt. Narvi nær að taka út Krúser. Kapping 1 á 3. Narvi tekur hann út. Exi 17, KR 15. Exi að byrja þessa framlíkingu með stæl. Vissulega og já, þeir eru bara stór hættulegir þegar að þeir eru komin á þetta sætið. Ég er bara virkilega hrifinn af þessum rotations hjá Exi. Þau eru alltaf á réttum tíma, alltaf. Það er eitthvað sem að mætti fara yfir seinna því að við erum komin í senasta rándið í fyrri hálfleik í overtime og Exi er að gera allt vitlaust hérna. Og með 2, já, kannski ekki fyrra rándið auðvelt en þeir landaði. Krúser nú er að heitur í overtimeinu. Hérna fremstur. Svona 3 menn er að múfa upp á Partmans. Krúser með opnum en á Narva. Nær að taka út Denos líka. Denos er svo að með kappingana. Flasser frá Auds opnaði þetta og núna kemur 3 manna rótiti af B-inu. Stals, Góter og Spike. Gegn 4 káringum. Bomban að fara niður. Auds þarf að velja rétta tímasendingu til að koma þarna í bakið. Spike hins vegar ætlar að kíkja aðeins í þetta. Ná ekki að taka hann út. Ofvirkur þarna með honum. Spike á 7 HP. Er að spila þarna aggressívan á smókin, Mikasómur. Hver að hverfa upp í spyrir hjá smókin. Það hefur tíma eftir á bombunni hins vegar. Mikasómur nær að taka út Góter. Hérna spottar ofvirkur. Já, bæði Spike og Stals og tekur það út. Flassaðir eftir að Góter missir flassið þannig að hann deyr. KR 16, Exi 17 eftir fyrri hálfleik. Í öllum 3 rándunum í overtime náði Krúser tvöfaldur opnun. Í öllum rándum. Já, heldur betur búin að koma sér Rísastór. inn í leikinn. Fyrsta rándið í þessu fyrsta overtime. Exi þurfa hérna 3 ránd. Nei, 2 ránd fyrir ekki. Til að sigra. Minnum á leikur Fylkis og Dusty hefst beint af lokinni framlengingu hér. Djúp grensa frá Auds hérna inn á bananan. Gerir ágætis damage. Slapp. Það kemur yfir og það er gott en Mikasómur tekir hérna niður í 19. Tímasetta millisekundu og fljótt. Flassar hérna örlítið. Nær eins og er að bakka með lífsitt, er með verðmættan smókarn á sér sem hann getur notað til að hægja á B-inu. En engin veikleika sem að Exi er að sniffa hérna út. Bombar eins og að koma hérna aðeins inn á bananar. Mollar koma hérna fyrir kötu og ég ætla að reyna að flassið aftur. Ofvirkur eins og með opnun, Auds nær að svara. Þarna eru 2 opnunir og beint niður með smókin og hörfa inn á sætið. Bomban, já. Ofvirkur beint í rótiðið yfir á A-ið. 2 leikmenn. Einnig grifju einn inn á. Ofvirkur komir hérna í góða stöðu með vatna sinn. Nær hins vegar ekki að opna þetta. Skilur þetta eftir í 3-4. Rótið þið komið í speedway. Flassi kemur þetta yfir. Krúser með fyrsta. Er með grensu í hendi. Nær mögulega þessu fraggi. Gerir það. Og
Narvi einn eftir á móti 4. Það er fyrsta en hausaði beint í kapping og fyrsta rándið í seinni hálfleik fer til KR. Aftur er Krúser með doppelkill. Þú veist, Krúser, hann er bara greinilega þeirra maður sem þurfti í þetta spil því að hann er búinn að vera mjög góður hérna í overtime-inu, afleitur í leiknum sjálfum en já, stígur upp fyrir liðið þegar þarf það. Heldur betur. Þú sé þessa feilanslöndi og Góti náði með þess að gera damage á síðast alls þarna. Það var eitthvað. En Í svona tæpum leik þá má ekkert svona út að bregða. hvaðlega, Krúser hérna, Þessi grensa verið góð. já, gerir, Smá damage þarna á Stals, Gótur og Spike. þetta er eitt M4 headshot í stæðan fyrir eitt headshot og body shot fyrir kill, það er Þessi grensa á Narva líka góð. Utility damage er alveg hellingur hérna. Það var einhver aðeins að stígu upp í því. Krúser hérna í app-kontrólinu er hræddur það. Geigar hins vegar á mollanum. Engi skaði skefur þó því það er búið að bakka út úr app sem sjá minna að það hefur verið að smóka fyrir libraryið. Utsina átti ekki að lifa þarna. Mikið svo hérna passar út. Þarf að ná þessu gili, gerir það, nær ekki fleirum. Engi smók fyrir. Þarna ofvirkur hérna nær að taka út Stals. Ofvirkur og kapping gegn 3. Kapping nær að taka út Narva. En á meðan er ofvirkur tekinn út af Góter. Kapping hérna 1 á 2. Erum með molla, erum með flassaðna á Spike til að nota. Kapping hendur út flassinu, gerir þetta hratt. En Spike tekur hann út, Exi 18, KR 17. Exi komnir í map point hérna. Þurfa að vinna þetta síðasta round til þess að, já, klára þennan leik. Býtt nú við. Hvað er að gerast hér? Já, það er spurning. Það er tæknileg pása sem við erum að fara í hérna. Krúser þarna, já, í einhverju vandræðum. Betra á með, búinn að vera mjög stór fyrir Káringa í hérna overtime-inu. Væntanlega maðurinn sem að þarf að setja plásturinn á þetta. En þessi leikur búinn að vera svakalega fram og tilbaka, svakalega spennandi. Exi, svo tilbúnir í hennar leik. Káringur, byggust bara ekki við þessu. Já, það getur bara vel verið að þeir hafi verið aðeins að underplaya hversu virkilega góðir Exi eru í Inferno því að augljóslega þá eru þeir með, já, execute-in, þeir eru með rotations á 100% treinu, þeir eru að múa þetta saman, þeir eru að hitta í þokkabót. Tölum við bara Narvi er búinn að vera risastór í þessum leik til dæmis, þannig að þú veist þetta er frábært liðið Inferno, þannig að það má ekkert undan fara í rauninni. Mér sýnist bara vera að remakea þetta senasta round í fyrsta overtime-inu. Hérna geta Káringar tryggt sér overtime nr. 2 eða, já, Exi siltu sig heim. Búið að, eins og segir, remakea það. Og er bara byrjað upp á nýtt í sama roundi. Sjáum hérna mitt skorið. Það eru 29 kill á ofvirk, 25 á Öds, 23 á Kapping, 21 á Midgard og 14 á Krúser. Hinn minn er, já, Narvi að toppfraka með 26, Góti 24, Denos 21 og svo Spike og 19 og Stals og 15. En eins og segjum, við höfum að tala með Krúser, hann kviknaði heldur betur á honum hérna í overtime-inu. Já, þeir þurfti hann svo mikið, hann var alveg týndur hérna í hérna, já, regular time, verulegum leiktíma og að fínt að fá hérna inn í overtime-inu. Síðasta rándið í þessari framlíkingu komið að stað. Krúser þarf að sætta sig við NP9 í þessu rándi er að lurka núna 3 appsir. Ofvirkurina nær fyrsta, tekur út Stals, hendur niður smóknum og stoppar þessa hreyfingu. Sjáum að síðan að bæði Kapping og Krúser bakka hérna. Kapping fyrir ekki búin að koma sér fyrir upp á svölum. Engin fleiri kontaktar komnir hérna. Ofvirkur síðan mættur þarna og tekur út Narva. Þetta er þessi dýnamíski vappi sem að hann vill vera, róti það yfir á staði. Krúser hérna inn á side, tekur 1, tekur 2.
Hann tekur 2 í öllum rándunum í overtime. Það bara þannig farða frá honum og bæti við 3. hérna. KR 18, XI 18. Við erum að fara í aðra framlengingu. Heldur betur. Vá, þarna var nákvæmlega sem að Ofvirkur vill gera. Þú veist, hann næri þessu opna bryggi í hérna Palace og bara peace out, haldiði Palace, ég farin í Marko, náðu öðru piki og hann bara gefur þeim rándið á silfurfati og það þarf í rauninni bara að klára það. Krúser afgreiði það eins og með stakri snilld nær þarna 3K. Bara mjög flott ránd frá KR-ingum, gott hold. KR-ingar í CTXI ter. KR-ingar pússa hérna niður í hægri meðan að Kapping mættur hérna. Hafa ekki gert þetta allan leikinn, nær að taka út Stals og Kruse komin inn í gegnum húsi og tekur niður Spike. KR-ingar í kjörstöðu hérna og rándið valla byrjað. Djúpskókinu við og já, Denos nær að svara örlítið, Kapping fallinn. En Midgard fær hérna hlutverki að halda B-inu. A-leit fær rótiðu núna yfir frá Ofvirki. Vappinn að koma hérna yfir. Nú þurfa XI að sniffa út hvar veikleikinn í vörninni hjá KR-ingum, búin að missa 1 leikmann. Ákveða að sína eins og þar á móti bara styrkleika hérna á banananum og að reyna að finna eitthvað info. Ofvirkur þar í broti fylkingar en XI komnir hérna upp miðjuna. Auðs bullandi vandræðum hérna, vita mál hvað hann hausaður. KR-ingarnir síðan keyra hérna niður bananum upp miðjuna, saman hins vegar að Góter til varnar á miðjunni. Stísinn sem var undan akkur þegar komum og Mikael sem nýtt þetta og tekur hún út. Denos hérna, nær að taka út Auðs hins vegar. Denos og Narvi 2 eftir, Narvi 1 núna upp á svölum og Krúser tekur hún út. 3K á Krúser sem komin í 20 frögg, Tommy. Hann var með 6 þegar við köllum hann út hérna í lok venjulegs leiktíma. Já, þú veist, bara way to step up, stór þegar þar á því að halda og wow, frábært að fá þennan inn alveg. Áttan bara inni fyrir framlenginguna. Já. Góð grensa hérna, utkomnir í 77, Krúser hérna með félögu sinu. Þessi andlitið á Stals. Og þeir eru búinir að gera sitt damage á banananum. Spurning hversu mikið þeir vilja ögra á banananum. Djúpusmóku komin og ja, Auðs komin á okinn hérna á bíl. Ekkert presence í rauninni komið annars staðar á mappinu frá þeim. Erum einn mann í boiler. Það er passífur að horfa þarna í tennisið. Ekki með flassið yfir. Auðs fær rótitið yfir frá A-inu og þeir eru komin aftur í rauninni byrjunastöðu. Flössing komið yfir til að klíra og þetta ætti að segja þeim eitthvað. Hér ætti Floss að koma yfir. Vel svarað, Góter nær því, Molling kemur niður, strax svarað. Góter með frábæra opnurinn á Krúser líka. Þetta er fyrsta rándið sem að Krúser ekki með doppelkill í framlengingu. Vissulega. XI snúa óþægilegri stöðu upp í mjög góða stöðu. Ofvirkurinn að næra svo að taka út Stals. Góter hérna til þess að taka hann út. Góter á 3K-inu hérna. Smungur kemur fyrir bananan. Molli og Fountain kveikir í vatninu. Á enginn að vera þar. Sitja Ílir hérna. Miðgasómur hins vegar gerir þetta aðeins auðveldara. Nær hérna jafna metin örlítið. Kapping fær hérna Góter. Flassið gígar. Mjögulega dýrt, já, Denos nær því fraggi og þetta 100% ránd fyrir XI. Hversu marga byssur fara eins og er ná einungis að lifa með Narva. XI 19, KR 19. Og þessi litlu hluti sem að Góter gerði í þessu rándi. Spilar þetta anti-flass sem endurfraggarinn og það er hérna góð 2 frögg í kjölfarið. Frábært endur í hjá honum hana. Kapping fórna sér á famasinn. Grensunar gera lítið þarna. Það er að fyndi þegar maður keyrir inn á banann í byrjun rounds og velti því fyrir sig hversu mikið damage maður tekur núna. Já, ég bara í hvert einast skipti sem ég hleypi inn á banana sem Terri, þá bara ok, ég verð örugglega 40 AP, en Ofvirkur. Það er hérna Spike út í einu
klassísku. Erum með 2 bananum, 2 hana í... Ég voru með 2 í húsi en bara með 1 þar núna. Birgir það. Mikaelsson með buxurnar þarna niður í sig. Verður að mæta nær einum en Stals nær honum líka en brendur niður. 2 eftir en þeir eru langt í burtu frá banana. Snéru við hana ná hins að taka út krúsirna, ofvirkur og kapping gegn Denos og Narva. Takt eftir kappingin ennþá inn á bíinu. Plantið komið niður núna og virkur hérna á vappanum. Læðupúkast hérna í mixinu. Nær í 1 fragg. Narvi til varnar gegn ofvirk og kapping. Kapping að koma á harðaspretti til þess að aðstóða ofvirk hérna. Eina flassið komið út núna. Smókurinn að feita. Þurfa að gera þetta saman. Vita hann. Narvi. Hittir ekki aftur inn. Ég ætlaði hann niður. Já, hann ætlaði inn. Hann ætlaði allan daginn inn held ég. En það geigar hjá honum. KR 20, Exi 19 eftir fyrri hálfleik. KR-ingar þurfa 2 ránd til þess að sigra. Exi þurfa öll í seinni hálfleik, öll 3. Huts á 550 utility damage. Já, hún líður vel á bíinu þarna. Og að telja ansi vel. Nýf í aftirna í Inferno. Exi eins og komnir í City-sætið sem að voru að spila ansi vel hérna í venjulegum leiktíma. Tjúpa molli hérna upp á bananan til að Lúser í endlínu. Auðsinsvar, hans félagi nær ekki Stalsinsvar. Kapping brennur í kjölfarið. Þetta hefði geta... Ofvirk og miðgast 2 eftir. Þetta var eitthvað klaufalegt allt við þetta. Já, örlítið. Það veikleiki á bínu. Það 1 að spila það. Getur náðið hérna. Ef það náð endri. Mikaelsson hólar hérna út kvotið. Denos með á hárréttri tímasetningu. Nær hérna 2K spray down. Og skilur þetta eftir í 20-20. Byrja vel fyrir Exi í þessum hálfleik. 2 ránd eftir af annari framlengingu. Liðin þurfa að nýta sér þetta. Taka bæði rándin til þess að geta klára. Alls eru að fara í eina framlengingunni viðbútt. Það voru komin 8 tími á Dusty og Fylki þegar þeir loksins komast að. Já, það getur verið. Mikið af utility notað af káringum í byrjun. Mollar rigna þetta niður. Ekki jafn vel gert og í sumir rándum hérna á undan. En Auðsinn komin inn í boiler og búinn að tryggja það fyrir sitt lið. Mikaelsson hérna komin í stöðuna sem hann var bróðupartinn af seinni hálfleik. Eru konum með bananakontróli hins vegar. Bomban þar. Spurning hvort það sé að fara að skella í einhvers konar rapp. Narvi upp á kötu. Skalaði vel þar. Þetta ætti að vera góð grensa. Já, það. Stals og góð teknin þarna vel niður. Mikaelsson spreyjar þarna örlítið í Denos, komin í 46 og þeir eru ansi lágir þarna á City-sætinu. Og meðan lítið sem ekki damage skert á KR. Áhugavert. Það er vanlega öfugt. Kemur þarna fake. Eins og þau sé að fara í rappið sem þeir hafa gert áður en þeir eru báður á City-sætinu. Góter hins að hústar hérna yfir. Nær fyrsta, bomba liggur, nær 2. Mikaelsson svarar 1 á City ennþá. Rótið komið, tekur bombuna 20 sekundur eftir á klukkunni. Þarf að fara niður strax. Mikaelsson refsar Stalsarna fyrir að púsa smókin. 3-3. Mikaelsson hörfar hérna yfir í Ninja. Spike með góða línu. Mikaelsson þarf að passa sig á að kíkja ekki. Spike þetta með fyrst. Svarar með 2 og klárar þetta. 4K á Mikaelsson minna að koma káringum í 21-20. Það var vel byggð upp flétta í rauninni hjá káringum. Þetta er ekki rándið. Nei, Denos með spreytani. Ójæja. Gaman að sjá það. Það var flott samt. Virkilega vel tímasett. Já. Sjaldan sagt að Denos ekki vel tímasettur allavega.
góð tímasetning þarna fyrir hann að koma og sýna ykkur aftur þetta 2K hjá sér. Og hér ansi mikið. Hér bæði lið Stalsenda nær opnun, treyta út. Denos kemur í aðstóðina. Þetta fínt fyrir Káringa að láta Kyrtvi liggja akkurat núna. Konum með banankontrólið en Teygja á vörninni hjá Exi. vissulega vita núna væntanlega að það eru tveir. Það eru Utsinna spreyjar Spike aðeins. Ef Káringar vinna þetta round þá eru þeir hapa sigri hérna. Exi geta náði í aðra framlíkingu. Það virðist verða fyrir valinu. Utsinna að keyra í gegnum út á svalirnar. Narvi hins vegar tekur hann út en Miðgarðsson ekki lengi að svara. 3-3 hérna. Miðgarðsson með Spike líka. Denos og Stals, tveir eftir, bara Famas á Stals. Smoke til að brúka. Denos kom með henn og ofvirkur að fylgjast með hann. Tekur hann út. Stals núna 1-3. Gegn sínu gamla liði. Erfið staða hérna. Miðgarðsson með lár, þarf að finna hann sá í ofvirkarna. Og þá kíkir Cruiser upp og tekur sitt klassíska double kill í framlengingu. KR 22, XI 20. Og Cruiser að henda með 22 frögg eftir þetta. Já, það bara hann stóð alveg hrikalega vel upp í þessum overtime 2 og bara spurði mig hver á MVP. Hver er MVP? Það var Cruiser. Kem með þetta í framlengingun og snýri þessu við. Bara, þú veist, ok, vissulega, hann var alveg, sorry Cruiser, hann var ekki góður í þarna regular time, en þetta overtime hjá honum bara fraggað út, var ógeðslega góður og hann fær þetta MVP. Frábær leikur bara yfir höfuð og þú veist, Exi hljóta fara virkilega ósátti frá borðið hérna. Já, vissulega, þeir voru með bara góðan tíma þarna sem við vorum með algjört kontról á leiknum, tapaði þarna mjög krúsjál 3 kaupum í röðu með skjáltastykki og þarna missaði þetta svona úr sér úr greipum. Virkilega þarna vel spilað hins vegar hjá Exi að lesa í rauninni allt sem Káringar voru að gera allan leikinn. Vantaði svona heslumuninn hér og þar en þeir eru frábært Inferno-lið. En eins og segir, heslumunurinn, það var bara Cruiser í framlengingu. Eiginlega, þeir einhvern veginn björguðu sig inn í overtime og bara, herru, ég tekið yfir, segi Cruiser. Já, tökum okkur stutt, auglýsingahlé, komast tilbaka með Fylki gegn Dusty, styttist í lokaleik kvöldsins. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Sama hvað þú spilar, við spilum með þér. Þú færð úrval rafíþróttavara í næstu verslun Elko eða á elko.is. Elko. Vaskur? Hér. Sækja. Hvað áttu að gera? Æ, Vaskur. Red Bull veitir vængi. Sigurður Lautar heiti ég. Endilega renni við á Grill 66 og komið og smakkið á páskaborgarnum mínum. Það getur ekki klíkað. Okay, team, follow my command. Get in position and wait for my go. Já, velkomin aftur, styttist í leik Fylkis og Dusty en við höldum aðeins áfram að ræða þennan KR Exi leik, Káringar áfram á toppnum með fullt úr stiga en þetta gat ekki verið tæpara. Nei, þetta var mjög tæft og hérna ég er bara ennþá að ná mig niður eftir hann leikirunni. Tók á röddina? Já, örlítið, en bara frábær síðasleikur í rauninni og bara enn og aftur, mér langaði bara að hæla þetta bara annar MVP í þessum leik, bara rotations hjá Exi. Denos, hann kalla. Bara stórfengleg. Alltaf með réttu hugmyndina,
kíkir á mínamappið hvar styrkleikar KR hvar KR-ingar voru að fara að taka í 95% tilvika þá voru Exi með réttu hugmyndina. Það svona líka einhvern veginn svona gaman þegar maður hugsar í gegnum leikinn aftur. Svo gott sem allir leikmenn áttu eitthvað mjög stórt moment. Já, það bara hárrétt hjá þér. Það þú veist, Narvi með 4K á vappanum og Góter þarna með endrið í framlengingu, þú veist, Migason með 4K í framlengingu, þú veist, það var svo mikið á þessu stóru momentum. Já, ofvirkur frábæra vappanum Já. og Góter með Gaman þessu ofvirk líka toppfragga fyrir KR, við erum ekki búin að sjá hann í þessu þungaveikta hlutverki einhvern veginn. Já, vissulega, hann misti smá space í fröggum eftir að Kapping kom inn. Kapping mjög líka góður í þessum leik, svona var góður í þessu endri hlutverki sem hann búin að setja sig í þessu liði og já, eins og þú segir, það bara vantaði engalinn á serverunni þegar leik var lokið allavega. Já, við slum kíkja á næsta leik og ef við byrjum á að kynna inn heimaliðið, lið Fylkis, þá eru þetta þeir EG47, Hugo Snær, Viki og Birnir og Fylkir með, já, hvað voru búin að tala um þetta áðan, þeir voru eins og staðan núna, þannig við fáum hann upp hérna alveg bara eins og hún núna. Fylkir í næsta sæti með 2 stig, eiga hins vegar leik til góða með á Tindastól sem eru jafnir þeim með 2 stig. Já, innbyrðis sigurinn fjall með Tindastól. Já. Töpuð og pass. Já, það er rétt. Og já, þeir eru að leita svona sínum öðrum sigri í rauninni. Þetta verður ansi erfitt fyrir þá að biðja sigur hérna á móti Dusty. Við vitum hvaða mapp við erum að fara í allavega og já, þetta er kannski ekki leikvöldur sem að þú vilt mæta þessum stjörnum. Nei, Dusty Sigurður Þór í síðustum fyrir Tindastól einmitt lagði Fylki tapaði þar. Við erum að fara í Train Mirage bannaða Dusty. Áhugavert. Já. Þeir voru mögulega að opna fyrir Vertigo-pickið sem að Fylkir hefur stundum hallað sér í en þeir vilja ekki fara í Vertigo móti Dusty, mjög gott Vertigo-lið og já, pikka þá Train í staðinn. Meina þeir eru með ágæta mannskap í þetta, þeir eru konum með Birnir í liði sem aðeins meira frag-heavy og hefur sannlega sig sem ágætur Train spilari, náttúrulega Vika á vappanum, góður að opna upp sætin en já, mínus Birnir þá hefur þetta lið tapa ansi stórt í Train á móti einmitt Dusty og Dusty eru bara búin að bæta sig síðan þá. Algjörlega, kíkjum við á Dusty. Já, line-upið Ederson, Þorsteinn F, Stebbi Kókó, Bjarni og Leflöf. Þetta eru tvöfaldir meistarar, þrefaldir meistarar og tekur Reykjavík leikana með og hafa ekki tapað leik hingað til á þessu tímabili, eru í öðru sæti í augnablikinu eftir KR en eiga leik til góða. Já, þurfa að landa þessum sigri til að jafna KR í rauninni og þá svona erum við að byggja upp í rauninni bara þvílíka viðureign þessara liða þegar þau mæta seinna á leiktíðinni en Fylkir er ekkert lamba leika sig við, þeir geta alveg strítt og þetta eru segir gæjar sem að mætina sörðurinn sem að geta alveg strítt og gert þetta erfiðari leik heldur en þarf að vera. Þurfa að setja markið hátt núna bara og svara Dusty í einu sörfur. Algjörlega stuttir leik, Tommi, þínir toppmenn ef við byrjum á heimaliðinu. Fylkir, í liði Fylkis að þessunni þá vel ég nýja strákinn, Birnir. Hann er búinn að sýna og sanna af hverju þetta var gríðarlega gott pick-up fyrir Fylki og búinn að fragga mjög vel. Fáum að sjá hvað hann getur gert í Train á móti mögulega besta liðinu á Íslandi í dag. Og í liði Dusty, Stebbi Kókó. Vappið þeirra bara svona akkeri í sem að landar flestum fröggum hjá þeim og hann verður mjög veigamikill í Train í kvöld. Algjörlega, þá eru við stutt í leikinn, spurning hvort að við getum bara fara að skipta yfir á serverinn, leikurinn að fara að hefjast og það er ekki oft sem að sé Dusty balla með ras. Nei, ef mér skjáttlast ekki þá mættust þessi lið á seinustu leiktíð þegar náttúrulega Fylkir hét annað í Miras og annarkvort Vertigo og Train. Ég man ekki hvort liðið hvað að pikka en já, það var skemmtileg tweet sem komi út frá
þá gótmönnum, nú fylkismönnum að þeir ætlu að miða á 5 ránd. Við vonum að það verði aðeins harra í kvöld. Já, ég svona, maður er alltaf að trúa því að þeir séu að stefna hærra. Já, vissulega, og það er náttúrulega ákveðin stakkaskipti sem er búin að eiga sér stað með fylkislið bara á þessari leiktíð, koma náttúrulega frá mjög súrum ósigri í Tindastóli í seinustu umferð sem að hefði klárlega getið verið þeirra leikur en bara svona taktísk mistök hjá þeim í rauninni sem að þeir eru náttúrulega bara að slípa til. Já, leikur sem manni fannst einhvern veginn vera bara unnin þannig séð fyrir Fylki en Tindastóll síðan bara einhvern veginn hjóla sig aftur inn í hann og Fylkislið ekki að ná að svara í. Já, ég margoft búinn að horfa á þetta ránd sem þeir klúðruðu þarna sem að þeir ná bara, þeir voru 5-2 og samt vilja bara ekki labba og bara rífraka félagann. Það er ótrúlegt og alvörunni ég horfði á þetta ránd svona 4 sinnum en ég fann ekki ástæðuna fyrir því af hverju þau myndu rönna strattið sem þau gerðu og en vonandi gera ekki þau mistök í þessum leik. Bara sjálfstraustið, kassan upp og koma á og fragga Dusty. Dusty byrja að setja Fylkir í terr, leikurinn er komin að stað, train mappið og sjáum alla fylkismenn hérna saman, frá Silent samt sem áður, er þetta inn, er þetta niður? Þetta er inn. Það er ekki eins og 5 manna rössur rauða. Bjarni hérna kom með infoið. Ekki að sína henni rotate akkurat núna Dusty eins og Tætti þetta báðir úr Þetta er komið inn frá Dusty núna, 2 komið í bakið í þokkabót. Ævi mætt hann í húsið og Bjarni verður bara mættur hérna í bakið og umleiði Viki eins og er næra að opna það með að taka út steppa Kókó, bomba fyrir beint niður. Hugo er búinn að byrja að fylgjast með bakinu. Það er skotn í bakið hérna en Hugo næra að taka út Bjarna. Fylkir í yfirtölu. Higgi hérna meðlega flög. Engin fallin í liði Fylkis. Gerist hérna hins vegar. Þorsteinn F með einn. Edersen með annan. 3-2 hérna. Fylkir í augnablikinu. 2-2. Eru Þorsteinn F og Edersen að snúa sig við. Vikkin er að taka út Edersen, samt sem áður. Og tekur svo út Þorsteinn F. Trippulkilli á Vikka hérna til þess að loka fyrsta rándtölu fyrir Fylki. Svona annar af þessum 2 leikmönnum sem eru svona fragghæðistir yfirleitt fyrir fylkisliðið, Vikki og Birnir. Svo ná Hugo og Eiki sýnist mér að ná einu fraggi og þeir kaupa rakleiðis. Dusty eins og ákvað fjárfest í 2 skátum og diglum. Þetta getur verið mjög deadly. Hins vegar Edersen kom í 5-una með digluna. Nær 1-2! Þetta var skítugt hjá Edersen. Og spreyjar hérna örlítið í gegn og þetta opnaði fyrir rándið algjörlega fyrir Dusty. Edersen heldur áfram en er treytað hérna út. Kókó með Eika, droppar í fjalkan en klárar rándið og þetta tók ekki langa tíma, Kristján. Heldur betur. Sjáum þetta, þessi 2 skotina. Hann var alltaf að fara að spreyja á deglunni. 1, 2. Já, þetta var fallegt. Ætla að sýna mjög djarft plan þarna, rössa bara beint inn. Það er lokað beint og það. Fáum hins vegar í skaðabætur R8 frá Vikka. Þetta er eini leikmaðurinn fyrir utan, þú veist, JW sem að ég hef séð nota R8. Snær takkaði henni í 53, Vikki í 98, ekkert annað í rauninni búið að gerast. Fluff eins og er að fá aksjón núna og nær Snæ niður. Bjarni skoðar flotta default hnífinn sinn og velti því fyrir sér hvort að einhver sé að fara að koma til hans, segja hæ. Finnst ekki vera. Og Fylki bara býðið til húsi. Enginn í rauninni að bara sína sig eitthvað mikið. Er að býða Hugo hérna með setmók. Þetta var eintalega út kompuna.
Birnir hérna með deigfluna, nær fyrsta, glæsilegt skot, nær ekki öðrum. Kókó treytar honum út LeFluff hérna í backlanes með scoutinn sinn, nær að láta hann tala aðeins. Hugo á fókulestinni, nær hann Bjarna, nei. Bomba liggur, 2 fyrir aftan Brúnu. Ekki eins og hann gera ágætan skap. Þorsteinn og Bjarni, 2 eftir lágir. Svo í heaven, Bjarni nær Eika eins og Þorsteinn klárar þetta á Vikka. Og Dusty vilja farin að malla hérna. Leifa frökkunum á milli sín og klára þetta. Bróðurlega. Fjárfesta lítið sem ekkert í þessu rándi þessar. Hraður í rauða, smókur er kominn niður og Bjarni þarf að átta sig á því núna að hann er fullt til sín. Kókó þess að komin að vatna nær þetta 3 snirtilegum og 3, hann er hittur. Þetta fara að líta öðl út fyrir Dusty hérna. Fylkir þurfa núna að nýta þetta rándi að reyna að snúa þessu við. Bjarni sára hann að fengi röss, hann fekk bara 1 kill. En að gefa maskinunni Kókó að Sko það er maður frá Fylki búinn að taka skotana? Nei. Þetta leit bara út eins og einhver hópur að bunny jumpa hann út. Já, basically var það. Það voru ekki byrjar að skjóta eitthvað. Með fyrsta gunnóti allavega og Edison er á MP9-unni, LeFluff en Birnir nær að Bjarna í aggressífu pussi. Þorsteinn F hins vegar í húsinu, nær að bakka niður í fjarkan og þetta, Kristján, ætti að vera ránd sem að Fylkir nær að púsla saman og ná sínu fyrsta gunnóti. Það er bara, það verður að vera. Að rótita upp í tengið að meðan að Fylkisliðir að mæta í fjarkan. Dusty ákveða gamla hérna á Fylki mæti út. Þorsteinn kominn aftur inn í rótitið, nær að Mollin á góðum tíma hérna. Mjög góðum tíma. Er eins og er enginn í rauninni að rótita til hans, þannig að hann er einn að fara að taka mótið þessu. Kenni ekki með flassið, rótiti mætir. Þorsteinn til varnar, nærtakur fyrsta. Snærandi nærtakur út, mikilvægt að eyða honum hana áður en að Ég að smóka, Þið líka spreyið. Já, Eika, Kókó núna, 1 á 3, með vappan, með langa línur. Flassi kemur upp, er að leita að honum í rauninni og heyra Leggar Hugo hana. Það ná sem vappa, nei, nær því ekki og eru, já, með 2 leikmenn sem eru frekar lágir. Nei, Kókó keypti bara vappa áður en ég sá það, þannig að það er kaup. Bjarni sætti sig við umbuna inni. Við höfum ekki séð mikið af umbunni síðan, hún dó svona aðeins og meira MP9. Það var svona ofvirt með hann, og það var þetta í kvöld. Já, það er smá bæti í greinlega en þeir eru að ógna hérna úti, fá Edison framalega í rauðastegan. Bjarni eði smókinum örlítið og snemma fannst mér. Allt rólegt núna, Fylkismenn að þreifa fyrir sér hvar sé best að lenda. Flassi kemur hérna fyrir ásinn. LeFluff, já þeir eru að runna double up, ég misti algjörlega því. En já, double vappin LeFluff komin á vappan. Það er svo allir í þessu liði getið vapp. Það eru fjölhæfir. Svestina gefur vasanhýfurinn. Ævi tímabundið. Það er eitthvað sök en með línuna hérna á Snæ sem að hendur í eitthvað G2 hérna. Eins og er þetta ætti að íta LeFluff hérna. Hann er kominn finnstu leið í hellið. Þá sem getur farið. Mætir Fylkir. Til
varnar fellur Viki eins og komi línu. Snær fellir LeFluff og Viki Bjarna og þeir krækja sér í þriðja rándið sitt. Vel byggðar upp þessar sóknir hjá Fylki allavega hérna til að byrja með. Að fragga á ansi vel. Taka réttar ákvörðanir. Dusty eins og ekki að ná að stöða þessar sóknir. Eru á uspum, deglum, P250s. Ekki mikið til marks hérna hjá Dusty í þessu rándi. Mikið hérna passífir í tvistinum. Og leikmaður að þreifa fyrir sér hérna á Ivy, eins og ekki að pússa. Kókó með eitt lítið samkjú fyrir leikmannir sem að bíða þar. Snær hendir í 1G2. Svona fyrst að kann það, af hverju ekki hendi í það? Já, það er einleginn til að útskýra það. Já. Kókó komir hérna út og sem flaggi. Virkar með Sigmund og LeFluff hérna. Við viðregnar en fellur. Þetta sem fellur Bjarni eftir á bombulest með Deglum. Það er ekki fleirum og já, Fylkir konur yfir. Já, kemur á óvart eftir að hafa lent undir í byrjun að vera búin að ná að snúa því við og vera komnir yfir hérna í terr. En Dusty eitthvað að meta hérna, virðast alltaf spara. Gætu keypt Deglur og Já, gera það hérna. Já, LeFluff komin á skátinn. Eru konur með loss bónus, þannig að þeir ætti að fá bara afbúrða gott kaupið í næsta rándi. En flott opnun frá Birni. Takk út Bjarna hérna. Hendir þessu beinustu leiði yfir á eigandan Vika. Leikmaður pússaður hérna upp á Ivy. Það er Boston F. Heyrir það væntanlega að koma til hans þegar hann fer í G2 og þetta var snildalega gert hjá LeFluff að taka Snæ hérna fyrst og þá er Þorsteinn tilbúinn að swinga þetta. Steppi Kókó hérna inni og svo rotatið frá Dusty. Mættir gera hálfum tíma að Birnirni eins og þetta var skátið sem að fellur. Það tekur sem Kókó líka. Þorsteinn mættur hérna aftast með AK en nær að taka út Birni. Gerir þetta geranlegt. Eiki er lár. En með lítinn armor. Tekur út Eika. Ekki eftir utilityinu á Vika. Með molla, með grensu. Líka með smókið á milla. Engin kit á postinni. Ætti að reikna með því aðeins og snemmi molli. Viki hérna lítur undan og þetta er vappi fyrir Þorsteinn sem að snúa þessu rándi við. Nei, ekkert kit. Það er ekkert kit í mappinu. Eða hvað? Ég held að enginn hafi keitt sér kit í þessu rándi. Hann lappar út úr þessu með 4K og vappa. Þetta er alveg þokkalega sáttur með það. Já, þetta var svona mjög equivalent af hversu sáttur hann var. Hann var svona ágætlega sáttur. Ánæði með sig, Já. ekki ánæði með rándið. Nei. 5-3 hins vegar, Fylkir að byrja mjög vel hérna. Eru ekki að fjárfesta vappi í þessu rándi, þannig að Kókó hefur gott reyns á andstæðinginn. Eru hins vegar mjög hraðir í þessu rándi. Snær komir hérna inn í Olof. Veit ekki af honum. Hérna spottar hann, tekur hann út, Snær sem tekur út Hugo líka. Vel gert í Flöð. Svona mættur. Ná Vika þarna, og Birnir tekur hann út. Birnir núna 1 á 4. Það er að hoppa hérna inn í kestin aftur. Skrensa hérna, ítur hann alla leið á terspónu í rauninni. Ekki bomba þarna nálagt til að hirða upp og ná planta einhver staðar, en hann væntanlega vill ná bara einhverjum byssum hérna af Dusty sem er ekkert rosalega vel staðir fjárhagslega. Þeir eru eins og ekkert að henda þeim í hann. Þannig að þetta verða mögulega langar 50 sekúndur hérna. Nema Bjarni nær að gera eitthvað hérna. Bjarni tekur hann út, Dusty 4, Fylkir 5. Sjáum aftur hérna opnununa. Snær nær að koma svo framalega. Er í svo skemmtilegri stöðu hérna.
sér við honum og tekur út 2. Puttan á púlsinum, ævileikmaðurinn þarf að einmitt taka á móti þessu pússi í hell og samlokunni og stendur það mjög vel. Fylkir beint í timeoutina, taka leiklið. Þorsteinn F að hæðstur og server vantar MVP-stjörnir og samt, það er áhugavert, segir svona. ADR-ið, tip-top, ekkert rosalega mikið utility damage samt í mappinu, svona miða við, þetta er train í CT-setinu, þá getur við yfirleitt náð ágætlega góðu utility damage, sérstaklega sem að við vorum alltaf að rössa inni á þann, þeir voru röss út kompu bara í þessu setinu, þannig að já, gæti verið eitthvað áhugavert þarna, Dusty ekki að nota utility sitt á þá, frekar eitthvað svona aftræði, ekki eins og að koma með fylkingu af fylkismönnum hérna út rauðastega, Kókó nærna 2. 3 fyrir steppa Kókó, 4 fyrir Kókó. Er þetta ásinni það? Bjarni tekur út Vikka, Dusty 5, Fylki 5, Dusty að jafna leikinn og ekki lengi að því þarna, Kókó. Nei. Þarna Legga Snæ sem brennir svo í mollanum. vel afgreitt en sjá Fylki aftur fara í eitthvað aðeins hægara tempo sem var að betra fyrir þá í fyrir rondum þar sem voru að ná opnunar pikkum og svoleiðis. Flöffirna með fyrsta gott Fylki hérna frábært spreita á nærða 2. Þorsteinn mættur hérna í hjálpina og tekur restina. Dusty 6, Fylkir 5. Dusty að keyra sig í gang hérna síðustu round. Flöfina með fyrsta grensan, góð svo. Óbyrjurinn og ná ekki spreyja fleiri þarna flassi stoppa það. Þorsteinn mættur í hjálpina og gerir þetta ekki flókið. Þeir eru að fara æfið aftur hjá Fylki. Greinlega að sjá hvort veikleika það sem að Leflöf Ég veit ekki hvaða veikleiki það er að vera en Eiki hérna nær að hitta Fluff. Viki kominn á revolverinn. Hérna hann búst yfir og Viki, nei og Fluff er klári í þetta. Kókó ekki að hitta Hugo þarna. Við sjáum það að innileikmenn eru byrjað að pússa upp í gegnum húsið. En það er maður kominn 5-una, Tommy. Já, engin bomba til að hafa í rauninni, þannig að það er spurning, eru það að fara að lappa beinustu leiði opið gínið á hvað er það? Eddi sinna að pússa þetta inni, Hugo er svo nær honum og já, það er maður hérna í rauðasteganum, Bjarni er að koma þar, bomban eins og það sleppur hann í gegn. Birnir búin að koma sér skemmtilega fyrir en hann er að taka út Þorsteinn F. Kókó hérna í tenginu, veit á hópnin í Birni en fer samt og kíkir. Kókó tekur hann út en þeir ná plantinu. Veitur hann á nokkurn veginn hvar Hugo er staðsettur. Bjarni ekki miklu vandræði með þetta. Nei. Ágætis afreikirinn að ná þessu planti, sendi Vikka á vappa ef hann vill það. Sem að hlýtur að vera priority hjá Fylki. Já, fyrsta byssan á blað. Vappin á Vikka. Birnir fær vappan Fer í rakliðis, hann vandalega spónaði best af þeim, já, gerir það. Náði opnarpikki þarna fyrir nokkur rándu síðan. Það sem kemur yfir, Birnir fyrir píki og nærægt takk út steppa Kókó. Hann hitt hann í gegn samt sem áður. Birnir tekinn niður í 22 en þetta var mikilvægt pikk. Eru konið með rotate inn. Hlýtur að vera eitthvað tell. Þorsteinn F hins að komið vappar þarna upp á rauðarlistan, er að fara að kíkja í hann og þarna er opnunin á Vikka á móti. G2 á Ævi. Bjarni, hann er komin í ansi góða stöðu hérna. Svá á verðinum hann að Hugo og Birnir. Báðir að halda sömu línunni. Fluff tekur síðan Snæ út hérna á Ævi, Eiki einn eftir. Gegn sínum gamla liðsfélaga, tekur hann út. Bjarni nær svo að klára hann, Dusty 8, Fylki 5. Samt þetta náttúrulega þegar að Bjarni bara mætir hann upp. Ég veit ekki hvort það endursýninga voru því fröggen. Þau eru þarna. Já, þau eru þarna. Þetta var fínt að sína hins vegar bara þarna
strax í kjölfarið að missa vappan, senda Edison inn, fara beint með Bjarna í infoplayið og hann kemur í baki á tveim. Það bara réttar ákvarðanir skilað frökkum. Bjarni í Jekyll-píkunni hérna og enginn að mæta fyrir núna. Birnir gerir það. Það er að gera ekkert damage eins og það er á Bjarna. Fekk flassi þarna. Fekk ekki einu mollan út frá honum. Það var ekki mikill. Eins og að komið Kókó í bakfið. Það var nú haldið að þessi gransa myndi gera örlítið meira. En 7 niður á LeFluff. Snær, maðurinn sem er sendur til að, hvað eigum við að segja, countera LeFluff þannig á Ivy. Gamall liðsfélag eins og þú segir. Smókar niður á Ivy. Þennan hef ég ekki séð áður. Smókar og Fluss fari yfir og þeir koma rauða og Main Snef með okkinina, leita pikkum, Edison opnar þetta, Viki fellur, Edison með 2, Þorsteinn með 1, Snær nær að svara. En okkin alltof sterkur í þessu reynsu. Snær lörkar, nær 1, nær 5 og aðeins of snemma í þessu tappi og borga fyrir það með lífísinu 9-5 og þetta allt í hennu bara gerðist, komist í 5-4, ja 5-3 og núna bara búin að missa þetta allt frá sér. Þorsteinn F. toppfragga með 17 frögg fyrir Dusty. Einhvern veginn ekki búið að fara mikið fyrir þeim en hann er að skila þeim í flestu rándum bara. Já, hjólega. Hérna er inn í rössið. Engi smókar að taka út mollan og Bjarni nær að taka út Snæ. Ekki eins og nær að svara og bomban tekin út á leiðinni inn á site. Kókó þarf að koma í hjálpina en LeFluff Kemst bara ekki í hjálpina. og Kókó báður þarna með vappana. Viki senda sér við skát. Nei, ekki að landa killinu á þetta. Já, mættur í baki til að loka út þessum fyrirháleik 10-5 fyrir Dusty. Þannig að Dusty skipti yfir í Terr, fylgir yfir í CT og 18 frögg á Þorsteinn F til að toppfragga þetta. 3 í KT og tæp 100 í meðal damage per round. Fyrsta rúndið hefist hérna á, spurning, hvað er Dusty að fara að hlaða í núna? Margir að fara í gegnum húsið. Plussin koma... Rignir stöfið hérna, þetta er bara split, rauði og Main. Fluff Lár, fara hins vegar inn í kompuna. Bólinn kemur niður og þetta grillar Þorsteinn. Snúa við, Birnir alveg. Mikilvægt fraggarna hjá Steppa Kókó. Fika plantið, þeir reyna að fá einhvern út hérna til að challengea. Viki að koma í gennum CD-kompra núna. Kókó niður hérna, þetta skítuð skotana. Geti opnað eitthvað fyrir þá. Edison hins vegar viðbúinn. Það er komið baki í þáttabót sem er 2. Það er að landa þriðja. Nei, bakkar hana í opna arma Bjarna. Og 2. Diffuse er komið inn og Eiki 47 tekur niður bæði Edison og Bjarna hérna. Fylkir að vinna pistol í seinni hálfleik. Dusty 10, Fylkir 6. Og þeir ákveða að svara með bara kaupi, bara full kaupi. Væntanlega, já, gera það. LeFluff, droppa hérna AK. Þorsteinn er... Armor og Kókó, Armor og Þorsteinn. Þorsteinn er bossinn, raidbossinn hérna. Já. Edison, þetta fær allt sem hann vill líka. Þetta eru prímatónur, fá það sem við vilja. Það er bara eins og það er. Þetta er hér að skila fröggunum hérna. Ekki einn inni er reyndar að fá aðstofan hann frá Vikka. En Dusty virðast ætla út. Háflöss, ætla Snær, svona 2 leikmenn. Þessum AK, einum. En þeir gerir það. Edison nær Vikka í
Pölfarið. Akon hjá Þorstinni, fallinn, Edison og Lár líka. En Fluff mættur inn og hann er að taka út Byrni í baki, 3-3. Akon í spilinu hjá Edison. Hann lætur hann telja, tekur út Snæ. Komið doppelkynni hérna. Hugo hins vegar er að taka út Fluff. Edison er að taka út Hugo hérna, núna Eiki, 1 og 2. Bomban liggur, þetta er gott fyrir hann að finna þetta fragg. Edison með AKN en bara 13 HP. Eiki sér hann og tekur hann út. Doppelkill á Eika 47, doppelkill á Snæ. Og Fylkir kemst í 7 round, 10-7 fyrir Dusty. Hann var eiginlega með bara fullkomna byssu til að, fyrir einmitt þetta hlutverk. Að spreyja niður menn með 10 HP. Já, bara rosalega nákvæm byssa sem getur spreyjað mjög lengi og auðvelt spreykontról. 2 lágir. Og Stebbi Kókó með sawed off, ég er ekki búinn að sjá þessa lengi. Nei. Ekki uppáldið á mér, Tommy. Ekki, ég hefði haldið það samt. Ekki gaman að henni. Hún er mjög góð, var mjög mikið meta í droppinni í Cobblestone, ég er ekki búinn að sjá hana mikið síðan þá í rauninni. Maður er nú framalega í 5-unni. Gæti komið í píki hérna, Viki lætur þetta telja, fer hérna í... Ég ætlar að pikka upp AKN en Fluff refsar. Þá Steff komin hérna fram, landar góðu fraggi á Hugo, skilur þetta eftir í 3v4. Kókó hana, sawed off, lætur hann að telja. Birnir fellur, Steff ekki Snær, nei. Þorsteinn F. Að leika sér að þessu hérna. Og Dusty mistu 1. Já. Fylkir taka leikli hérna í stöðunni 11-7. Eiki, Viki og Snær, handlega jafnir hérna á toppnum hjá Fylki. Þorsteinn F með 21 frag, Edison 16, Stebbi Kókó 15, Bjarni 13 og Fluff 11. Mjög jafnir samt, alveg mjög jafnir á Fylki. Á fröggum þar að segja. Já, dreifur svona millisinn og Utility Davinsi komið inn hérna Dusty megin en ég bara 2 búin að koma svo á blað hjá Fylki. Þurfa að vara að stimpla sig inn núna Hugo og Birnir en svo sem Hugo náðu sér í ágætis flastölu þarna hins vegar. Með 18 ms flast í þessu leik. Í 18 notur. stórt kaup hjá Dusty en Stebbi Kókó sætti sig við sawed off hérna sem að Edison var með í senasta raundi. Bjarni kemur aggressífur út rauða, hann er að molla þetta kompuna, er komin langleginn að Laugaveginn hérna og fellir hérna fyrsta leikmanni Snæ. Kókó búinn að láta sawed off telja. Kókó ár. Það skiptir ekki máli, það er beint í haus. Double droppið hérna, klassískt. Eitthvað mjög hægt doppeldrapp Já, þetta. þetta var áhugavert. Það er eins og það er. Glemdu bombunni, það er klassískt, eru komin honni í rauða en sýnist þér svona gruna Gwend sprengja hana og hann verður molla í fjesið og Eiki með MP9 sína vill væntanlega ná einhverjum AK hérna og kíkja að hún sprengja aðeins nær Edison. Grípur henni deglu með sér til að bæti upp fyrir þetta, með 3 HP, með kit. Getur droppað þessum byss, annarkvöru byssun allavega á liðsfélag og spara örlítið í næsta rándi. Fluff hana inn á gólfi. Ég er væntanlega að fara að fá félagskapið eftir smá stund. Nei, Fluff ákveður að hann vilja ekki pússa í þetta og ekki heldur þessu. Dusty 12, Fylkir 7. Þægileg staða hérna fyrir Dusty og Fylkir á leið í spar. Erum með eina diglu, eina MP9 til að leika sig með. Erum með kit og armor á Eika en það er ekki mikið meira til að tala um í rauninni. Hraðin smókar koma hérna út og það er leikmaður strax komin úr kompuna. Flussinn fara hérna frá Bjarna og hér kemur árásinn. Fluss upp í lofti og allt saman óþægilegt. Erum eins og að missa örlítið Var hátt. hann í stiganum. Þetta sem sér hann þarna þegar hann byrjar að skjóta í bakið. Þetta er bara wipe hérna hjá Dusty.
Ekki einn eftir núna. Rúti þetta hérna og tjekka hvort að hann getur fundið einhverja byssu inn í baklane. Enginn til að mæta í rauninni þar. Allir lengst í burtu. Bara fara niður. Ættu svona bara að gruna hvar hann er núna. Búinn að halda húsinu allan tíman. Þetta er bara eins og að horfa á eitthvað káseta hérna. Jájú. Ertu með sjóveikipilluna mínar? Þetta er svakalegt sko. Ég kem ekki upp orði hérna með að fylgjast með þessu. Koma þessi burtu. Eiki lifir. Það er með kitt og stóran armor og 5 skall. Hann haldir sér MP9. Hann er að lifa með hann alltaf. Hann droppar henni áöfinn, það pikkar hann örugglega ykkur upp. Já, vill örugglega fá hann tilbaka. Hendi vappa á Birni. Og Birni droppar svo M4-num að hendunum á Vikka. Allir á M4 hjá Fylki nema Vikki sem er á vappanum. Skotið tekið fyrir mættur út Edison að búin að taka Kókó. Edison taka út Vikka líka en Birnir og Snær ná að jafnir liðum. Birnir tekur sér með Kókó. Fluff og Bjarni, 2 eftir. Fluff og Lár, 2 leikmennina hjá Ramax. Fluff inn í kompu, hinn leikmennin á Laugaveginum að fara í gegn Bjarni. Það er 100% hann, 25 HP á Bjarna. 1-1. Með bombuna. Bjarni er að koma sér út af sætinu. Ætlar að fara inn á þann æfi, ætlar inn. Bil allavega. Eiki svona á réttum sporum allavega. Hann var þarna fyrir 20 sekundum. Og eins og segir Bjarni á leiðinni inn. Eiki, já, örugglega eins langt í burtu og gætir verið. Já, hann þess að fara út af sætinu. Og the jig is up. Það er molli líka á Bjarna. Þannig að hann getur nota það. Sýnur okkur það? Já. Kemur hérna upp rauðarstíðan Eiki. Gæti reykist á Bjarna hérna. Bjarna grunar hvað hann kemur. Eiki nær að taka hann út. Með kitt. Með kittið og Fylkir að koma sér í 8. rándi. Dusty 13, Fylkir 8. Eiki að eiga prífið skoðan leik fyrir sína menn. 13-8 og ja, þeir eru smá frá því að brjóta peningin á Dusty allavega en þetta var góð byrjun. Annar heimaleikur Fylkis á tímabilinu. Þetta er fyrstu 2 leikina í nú. Sástu þetta? Bara spamma hann í gegn. Gamla góða Guardian. Þetta er annar treinleikurinn á tímabilinu. Fyrsti treinleikurinn var bara Þór Hafið, fyrsti leikurinn. Áhugavert. Það hefur vanalega verið hansi svona... Fengum alveg nóg að treina sig eftir ykkur, bara segja það eins og er. Eiki hérna tekur út Bjarna. Standa riktið í fjarkanum en þá lífi. Setja maður pressu á þessi grensa. Eiki hérna í vandræðum, Edison tekur hann út líka. Það blir til Edison hérna, 3-3. Snær hérna nær að taka hann út og nú er það Fluff og Þorsten F eftir. Bomban ekki komin niður. Það er maður í baki hérna, Fluff er í tenginu. Birnir fær hann í fangið hérna núna en Hugo nær að svara. 2-1 og Snær tekur út Þorsten F. Dusty 13, Fylki 9. Enn og aftur, bankinn hjá Dusty. Það voru svo ótrúlega auðveld ránd fyrir þá í rauninni hérna aðeins fyrir nokkur rándum og náðu að safna ansi vel upp en hann er að klárast núna. Ég er einhvern veginn að átta með því hvort að Dusty sé að slakka eða Fylki sé að bæta í.
Fylkir að bæti. Þeir eru að spila vel, strakka vel. Yfirgreinlega vel hérna í train. Þetta er sennar eitthvað byrni hérna en Hugo treytar. Nálægt og inn í þetta og nær að taka bombuna. Liggur þetta á óþægilegum stað og nær steppa Kókó líka. Fluff og Þorsteinn 2 eftir. Einn í rauða, Þorsteinn að fá mann í bakina. Eikir nær að taka hann út og Fluff núna 1 og 3. Vita hann. Nær að taka út Snæ. 1 og 3 núna fyrir ekki þau. Það tók ekki eftir Vikka þarna með 2 á píðan sinn. Já, vissulega. Mólaður út og grensa í kjölfarið og þetta er bara Fylkir að spila mjög gott CT-set. Eiki að grensa hann út þarna og tilla sér hlið Snæs í toppfragginu. Fylkis megin, hann er svo Edison sem er að toppfragga núna fyrir Dusty. 23 frögg, Þorsteinn F þar á eftir. Það er pistol round hjá Dusty og þau geta verið skemmtileg. Já, vissulega, sérstaklega með deiglunar, með Edison þar örgulega í fremstan. Ætla að keyra inn hérna, Eiki tilbúin að taka á móti, koma hins vegar allir í 5-una. Eiki hérna frábælega staðsettur, nær að taka út 1. Þarf að gera betur hérna, Edison tekur hans út, Likki mættur hérna, tekur út steppa Kókó. Fylkir hérna líklegast að koma sér í 13-11, gera það hér. Samt ágætlega vel leyst í rauninni, þú veist, þeir gefa plantið, já vissulega, þú veist, það var það sem að Dusty líklegast vildi út úr þessu rondi en missa 1 leikmann. Já, Eiki náttúrulega þarna ákveður að bíða og náttúrulega bara innsta hausaður að Edison hana. Já, vissulega, nær 1 fraggi og utility damage sem að koma þetta á móti líka á Dusty. Erfitt að díla við það, voru lágir, bara fínasta retake frá Fylki. Doppelvappin á Fylki hérna núna, Birnir og Vikki með vappakól. Þetta er krúsal round, Tommy. Já, mjög stórt round. Fylkir að fara langleiðina með Dusty hérna og gefa okkur alvöru leik. Birnir í góðri stöðu með að vappa, er að búast við, nær ekki flikkinu hins vegar. Ágætis flétta þetta frá Dusty að neyða út skotið, Kókó hins vegar geigar því, grensa en... Birnir búinn að færa sig, búinn að koma sér fyrir innan. Vikki að sjálfsögðu hinum meginn inn í sítkompun að halda terkompunum með vappanum. 3 á Ivy. Ætla væntalega Dusty hérna, kom 1 niður rauða, 1 út. 1 út terkompuna og 3 út Ivy-ið. Þessar grensur svo nálægt í að hitta, þeir bara voru stoppanda fyrir aftan mollan. Sem koma hérna út, Þorsteinn F þar að veika smá pressi hérna. Hugo. Mollin góður hérna, ítir Hugo úr sinni stöðu. Hérna koma flössina, hérna mæta þeir. Hugo tekin út. Frábælega execúta hérna hjá Dusty, Bjarni með 2, Edison með 1. Eiki og Vikki 2 eftir og þeir væntanlega reyna að halda þessum opnum. Já, eru með þarna 1 vappa á Vikka en þeir vil ekki lifa þetta, sleppa með þetta, vita núna hvað Vikki er og væntanlega henda allavega 1 byssu í hann. En halda strax þarna baklínunu, leikmaður komin í 5-una bara strax og Vikki væntanlega ekki að búast við því. Nei, nær ekki skotinu, er í bullandi vandræðum akkurat núna. Nær að bakka, maður komin á sétispóni, býst hann við því. Já, gerir það, hittir ekki. Vappin að svíkja hann. Já, hérna. Þetta er eitthvað. Steppi Kókó tekur hann út þarna, Dusty 14, Fylkir 11. Eiga ágætis kaupina til að hleypa þeim ekki í 15. rándið. Smókar fljúa hérna yfir frá Dusty og grensur. Þessar að kaupa einungis skáta, pistlur, R8 á Vikka, ég er ekki seldur á þessu R8 reyndar. Kókó hana góðri stöðu, nær að hitta Snæ í gegn, 50-45 núna. Ég segi bara Vikki að meisast. Já, gott búst hérna hins vegar hjá Birni er að sína styrkleika þar en það eru 3 leikmenn eins og þetta
út 5-una og Eiki fellur. Þetta er plant. Stöffa sér í kópuna vel. Stöffa kom í baki á mönnunum sem eru komnir í húsin, að taka út Vikka. Hún kom með mann á baki sér líka í tómum vandræðum. Þetta er vesen Það fyrir við Hugo. hliðina hérna núna, verður hnífaður ykla. Hugo ákveður að taka ekki sénsinn á því. Fluff síðan að taka út Bitni og slær einn eftir en Bjarni finnur hann. Dusty 15, Fylkir 11. Dusty í kjörstöðu til að klára þetta hér og nú. Fylkir hendur í leikli. Já, mögulega senast að landi í þessum leik. Edison búinn að bæta eins í, kominn efstur á skorbortið. Bjarni þarna aðeins á eftir 22, Þorsteinn á 21. Eiki eiga sterkan leik hérna, efstu fyrir sína menn og sjáum að ADR-ið 96 á Edison, 87 á Bjarna. Utility damage er líka fyrirmyndar á flestum leikmönnum hjá Dusty á meðan það er Eiki sem er það líka í broti fylkingar. Ágætisleik, er innispilari líka þannig að maður svona býst við því en ég fyrir á stað 27. rándi og vorum bara miklu lengra með hennar leik heldur en við bjuggumst við. Fylkir að gefa okkur hrikalega góða rimmu hérna. Ekki með bókin í þetta skiptið, ekki pinningur fyrir vappa þannig að Kókó fær það. Snær kominn framalega á Ramax. Ég er að fara að fá ansi mikinn félagskap hérna fljótlega. Fluffsinn kom yfir. Bjarni og Fluff hérna með mann hvor. Dusty ekki þessi líklega að klára þetta hérna. Edison tekur út Hugo. Bjarni býður þetta smóknum. Birnir með vappan hérna. Staðvikka. Sá hann aðeins í hann. Þeir eru ekki að gefa Fylki mikið til að vinna með í líteki. Eiki er það tekin út. Þá er það Birnir, einn eftir, gegn 4 leikmönnum Dusty. Þá er hann lífan að teka 2 að satt sem áður. Bara gott fyrir draumadeildina en Dusty 16, Fylkir 11. Dusty að setja sem fastast á toppinn með KR-ingum áfram. Já, vissulega. En virkilega góður leikur hjá Fylki. Bara vel spilaður, vel uppsettur, óheppnir í sumur rándum að missa þetta frá sér í terr. Voru komin í kjör aðstöðu til að gera þetta aðeins stærra fyrir sig í terrsætunni hjá sér. En bara huge props á Fylkilið. Þeir komu þarna bara með sterka leik. Tommy, MVP þessa leiks? Ég ætla að segja Edison. Og ég ætla að byggja á því að mér finnst hann vera búinn að vera hljóðlátur undanfarið og leta hann aðeins finna fyrir sér. Hann er ekki búinn að vera jafn stór og við höfum síðan á undanfarinu leiktíðum en kemur hérna með gott innskot í leik sem að þetta var kannski ekki eitthvað stórvandamál fyrir Dusty sem þurfti að leysa en þurfti að gera það nonetheless og gerðu það og Edison þar góður kemur inn í seinni hálfleiks. Klálega þá sjáum við hvernig leikir kvöldsins fóru. Í gær, þetta fyrr í dag, mættust Hafið og Tindastóll. Hafið sigraði þá Viðreid 16-11, Þór laði svo og Rora 16-12. KR-ingar unnu XI í tvíframlengdum leik 22-20 og Dusty sigraði Fylki 16-11. 4 umferðir búnar. Þetta er allt bara að verða svo yndislega spennandi. Já, liðin svona að byrja að raða sig niður á töfluna og við erum að sjá svona hvernig liðin eru að koma inn í deildina undirbúin og við erum að sjá þau eins þróast líka. Þú veist eins og Fylkisliðið, þeir eru augljóslega búin að bæta sig frá þessum ósigra móti Tindastól. Dusty byrjar að sína örlítil veikleikamerki á móti, allavega Fylki og sýndu að vissulega ekki á móti XI, bara áttu mjög góðan leik þar, en ég meina, þú veist, greinilega er þetta, þú getur farið með Dusty einhvers staðar þar sem að þeir eru með ákveðna veikleika, þannig að það er, ánægilegt að sjá, vissulega, en líka svona, þú veist, skemmtilegt fyrir hinliðin að sjá það líka, þetta
þetta ennþá leikur þegar þú ert að mæta besta liðinu, mögulega. Dusty og K búin að skilja sig frá restinu af liðunum. Exi núna 4 stigum á FDM ásamt Þór og Hafinu. Exi til dæmis búið að spila og tapa bæði á móti Dusty og KR. Hérna sjáum við bara stöðutöfluna sem Káringar enda með 8 stigana. Þetta er eitthvað skakt. En Káringar með 8 stig í jafnir Dusty í fyrsta sæti með 4 sigra og Exi svo hann með 4 stig ásamt Hafinu og Þór. Fylkir og Tindastól síðan með 2 hvor og Aurora með 0 á botninum. En Dusty og K að skilja sig frá. Já, klálega. Dusty og K að skilja sig frá og við sjáum augljósar fylkingar greinilega á töfluna að myndast núna, þú veist. K og Dusty, augljóslega liðin sem að fara að berjast núna titilinn þetta árið og verður gaman að sjá þeirra. En ef við kíkjum aðeins neðar á töfluna, Exi, Hafi, Þór og jafnvel Fylkir með að við framistöðuna sem komið með akkurat núna á jafnvel Tindastóll að ná að stríða einhverju liðun. Svona gaman að sjá hvernig þau eftir að raða sig meira niður með að við svona heimavallarréttinu og svo framvegis og náttúrulega Fylkir, Tindastóll, Aurora. Aurora ennþá ekki konið með sigur en Tindastóll kom með á móti Fylki og þeir eftir að mæta Hafinu Þór og Fylki. Við slum kíkja síðan á leikina sem að fara fram núna á fimmtudaginn. Fyrir ekki á föstudaginn, á fimmtudaginn fyrir fram KR gegn Þór, sá leikur verður aðgengilegur á Twitch. Við munum svo sína viðuregnir Tindastóls og XI, Dusty og Aurora og Fylki Hafið og Tommy, hvaða leik getur spennstu fyrir hana? Ég verð að segja að fyrsti leikur kvöldsins, Tindastóll XI, mjög áhugaður leikur. Já, persónulega ég er mjög spenntur fyrir fimmtudagsleiknum, KR Þór. Ég er líka mjög spenntur fyrir honum, ég á pottet eftir að koma inn á Twitch og lurka chatti þarna eitthvað og fylgjast aðeins með þessu. Mér finnst mjög gaman að fylgjast með þeim leikjum alltaf og Fylkir Hafi líka enn og aftur undirstrikað þetta var mjög skemmtilegt. Það var mjög skemmtileg viðurinn sem að Fylkir var að sína okkur og líka áhugavert að undirstrika líka það að Hafið spilar mjög mikið að default möppum sem að virðist vera eitthvað sem að Fylkir gerir líka. Train, þú veist, Mirage, Vertigo, þeir eru góður í Vertigo. Það er spurning hvernig Hafið á eftir að díla við það ef að þeir þurfa að fara þangað. Fylkir náttúrulega á heimavelli, Hafið náttúrulega vanlega búin að víta á það. Dusty Aurora verður svona, sjáum vonandi eitthvað skemmtilegt frá Aurora alltaf. Algjörlega, en þú veist, allt sem Aurora nærir og þeir ná ekki að stríða Dusty Aurora koma okkur óvart svona mjög framistöðuna hinga til, en við vonum það. Já, ég meina við vorum að sjá ósigur hjá Fylki en samt sýndi okkur mjög skemmtilegan leik og mjög áhugaverðan leik þar sem að allir leikmenn Fylkis voru rauninni bara mjög góðir og voru að hitta og bara 1-2 hlutir þarna og við erum að sjá allt annað leik. Þú veist, 11-12 random átti Dusty, þetta er alveg mjög gott. Mikið rétt. Tommy og Kristján, við þökkum fyrir okkur að sinni. Sjáumst á föstudaginn, minnum líka á framhaldsskólamóti alltaf hér á 50 sem er í CSGO, FIFA og Rocket League og næsta 5. þá heldur það mót áfram. En þangað til næst, þá þökkum við bara fyrir okkur og góða nótt. Þegar ég flutti til hans þá var það alveg skýrt að ég mátti ekki fara út úr íbúðinni. Hann tók GSM-símann minn, hann læsti hurðinni utanfrá. Þó að ég gengi með barnið hans þá sýndi hann mér enga miskunn. Ofsóknir hefst 5. apríl á Stöð 2. You don't have to call me Miss Wilson when we're not in school. I have a first name. It's Claire. Never felt this way before. It's new. You cannot tell anyone about us. You don't have to do this if you don't want to. I want to. Our relationship destroyed me. I was just a kid. I have to live with this forever. And so do you. A Teacher, miðvikudag á Stöð 2. Tíðast brómið maður, hvað var þetta?
Steindi Junior og félagar í S-inu sínu á Stöð 2 e-sport. Ég get nú ekki sagt að við séum fremstu rafíþróttamenn landsins. Við erum hérna... Ég veit ekki, ég myndi segja við séum helvíti framlega. Það er gaur að koma hana? Nei, þetta er skugginn minn. Sorry. Þetta er tjóka. Já, ok, ég bara tekið þetta bara strax tilbaka. Ég heyri það. Við erum fremstu íþróttamenn landsins. Ég heyri það bara. Rauðvín og klakar. 5. dag klukkan 21:00. Stöð 2 Sport. Besta sætið. Skilst að þetta sé sræn sem við séum að byrja á og við færum okkur þá hérna inn í leikinn og við fáum að sjá hérna hvað liðin ætla að byrja á því að velja. Lítur út fyrir að Böðlar ætla að vinna með svona dive comp og með Dífu og Winston á töngunum en eru með Sniper og Widow og Tracer. Á meðan hjá tröllanum þá verður meðlega bara mjög svipuð komp nema Já, ég að myndi segja það. tröllar eru bara ekki búin að velja hetju og sýnist hann að við ekki alveg verið tilbúin fyrir leiki til að byrja. Þannig að við ætlum að restarta leiknum. Einn spilarinn var ekki tilbúin, það var eitthvað aðeins upptekinn. Við byrjum aðeins snemma á þessum. Bara það byrjuðu bráttur. Aðeins og ljóta okkur. Aðeins. En við sáum þarna eiginlega eini munurinn í hetjunum sem völdu voru Díva hjá Böðlum og Saria hjá Tröllum. Já. Báðir ákveður samt að vera með Winston. Einmitt, þeir ætla að kjósa svona dive playstyle. Þeir ætla að hoppa inn og reyna bara að gera eins mikið skaða eins og hægt er. Og mikið af þessum snýstum þegar maður er að spila þannig svona composition er að fókusin hjá liðinu sé réttur. Ef allir hoppa inn í einu, þá virkar það ekki nema að þeir miði allir á sama gæjan á sama tíma. Ef allir elta bara einhvern sitt hvoran aðilann og þá kemur eiginlega ekkert gott úr þessu. Allir spilararnir mættir, trölladráp er komin aftur, þannig að við getum byrjað leikinn. Jæja, heldur að þeir haldi áfram að halda því sem voru búin að velja áður en að við... Já, alveg bóka. að enduræsa þessu? Nei, ok, þeir breyttu. Þeir eru bæði liðinir að spila sama compositionið, þannig að það er engin munur á hvaða hetjur þeir völdu. Nei. Þannig að þetta er svo sannarlega sömu samstilling af hetjum og móti sömu samstillingum af hetjum. Þannig að það er bara... Sömu pælingarnar í gangi? Já, skilst þetta sé svona líka svolítið svona metagamið núna er að spila þessa samsetningu. Já, algjörlega. En það er svo sannlega bara hæfileika liðsins sem spila hérna í. Það er þá ekki hvaða hetjur veldu, heldur bara hversu góður þeir eru. En við byrjum hérna fyrstu lótina og bæði liðin eru hérna að reyna að taka pláss á punktinum. Eleven hoppar inn og Númling bakkar í þokkabót. Þannig að ekki skilja henni mikið meira af því. Sindri með gott kill hérna í baklínni á Munda. Þannig að vantar einn hjá Tröllum. Klára líka á Axel og Trölldráp hérna inn á miðjum punktinum. Og Númling skila líka öðru killi á Eleven, þannig að það eru Tröll sem er að bakka út. Böðlar taka punktin í Taka fyrsta punktin? Já, alveg í byrjun. Þetta er svolítið hættuleg staða fyrir Trölldráp. Við höfum séð Böðlana spila þessa stöðu rosalega vel. Þeir eru að setja svona framalega og reyna bara að setja mikla pressu þeir geta á hitliði. Algjörlega. Hvort þeir náðu að púsa hérna í gegn og yfirtaka svæðið, verður áhugavert að sjá. Nei, mitt. Þeir eru búin að dreifa svolítið svona úr sér og reyna að spotta hvar þeir eru, en þá koma Tröllin inn. Sindri og Axel fóru fram hjá hver öðrum og Axel er reyna að komast í baklínuna. Sjáum hvort að Sindri reynir það sama. Levin og Stíl ætla að fara bara beint í það að reyna að taka hvern annan út. Mundi með gott kill á Snorlax, þannig að það er mjög gott Widow 1v1 sem var unnið þar. Mikilvægt. En Böðlar svara með því að hoppa bara á Munda og taka hann út úr leiknum. Báðar móirurnar eru farnar að ulti á hvort annað. Yes. Svo verður sem önnur hafi dottið út og það er hjá Tröllum. Sindri með hérna glæsilega takta í baklínunni, tekur út báða supportana og Snorlax mættur aftur úr spáninu, kemur og tekur út Leven. Alveg ágætt ulti hjá Gálgafrest, hann náði að skila einu killi með því en kannski svolítið vafa sem tímasetning. Þannig að allir í liðina voru nú þegar döðir. Þetta skipti tók Snorlax út hina Widowna.
Þannig að þeir ætla að reyna að skiptast á þessu í gegnum leikinn. Jæja, þá komum við að næstu tilraun. Tröll færi sig hérna hægra megin utan leikvanginn. El Maestro er dottinn svolítið lágt niður og myndi með gott kill á Blitzset. Það er hættulegt að missa support svona snemma í lotunni. Eða í bardaganum jafnvel. Axel fer hérna inn á Snorlax, nær hann að klára killið. Eleven og Gálgafrestur koma inn til að hjálpa og skila 2 killum, þannig að báðar damage spilararnir hjá böðlum eru fallið niður og þeir þurfa þá að baka. Og núna er þá... Og sjá strategið þeir taka, þeir virðist vera bara alveg eins og böðlar vilja gera. Já, Þeir nákvæmlega. vilja báðar pússa mjög mikið og halda þeim sér lengst frá punktinum til þess að vinna þessi stig. Einmitt. Þessar prósentur. Og snýst allt tímanum mitt, bara að tefja eins lengi og hægt er. En þá böðlar komnir inn og þeir eru búin að hópa sér saman á Gálgafrest og Axel. Mjög gott últið þetta frá Blitzset, gefur þeim allan skjöld til að vinna með, en Egil svara með sínum. Þannig að últið skiptir svo sem ekki það miklu máli, skjöldurinn til að verja. El Maestro notar últið sitt en nær killi sem Baby Diva. Og böðlar taka þann bardaga og þeir ættu þá að taka bara þessa lotu mapsins í kjölfar. Já, þeir verðist vera erfitt með að losa sig við síðasta leikmannin hjá þeim, Hanna fóran. Það er náðu að taka Winston niður í lótin frá Eleven. Flott últi hérna til þess að halda þeim aftur en þeir ná að geta snerta. Já, þetta var mjög sterk frammistaða frá böðlum. Ég held að við fáum kannski sjá meira af þessu bara í næstu möppum, bara í þokkabot. Þeir eru allavega að standa sér rosalega vel hérna í byrjun. En Það var samt ekki yfirgnæfandi sigur fyrir böðla. Þeir eru allavega tröllin náðu að taka punktin á einhverju tímapunkti og halda það í smá stund. Nákvæmlega, og þeir spiluðu líka nokkuð vel í þokkabot. Þeir tóku punktinn og náðu svo að setja nóg mikla pressu á böðla til þess að halda þeim aftur í alveg góðan tíma. Já, og náðu að vinna sér inn bara 40% út á því sem næstu í 50 sem ég telja bara alveg mjög gott, mjög vel spilað, góð nýting á tíma. En þá erum við komin í næsta part mapsins og bæði liðin kjósa að keyra sama komp aftur. Sindri og Axel lenda inn í 1v1 inn í healthpack-herbygginu og Steel og Eleven fara aftur í konan annar reyna að taka konan annan út. Eleven er svolítið króaðar af á punktunum. Hvorur supporternast náðu að hjálpa honum annað, þannig að hann misti bara lífið sitt. Og Snorlax klárar Axel, en Mundi skilar kill á Snorlax, Widowin hjá böðlum. En böðlar eru samt sem maður búin að taka náttúrulega allt plassið á punktinum, búin að íta þeim hérna út, þannig að þeir Já, ég held að þessi bardagi sé ekki strax lokinn, þar sem þeir eru komin aftur beint inn á punktin og reyna að taka svæðið af þeim. Þeir eru nú bara svolítið að treyta, en Axel skilar góð kill á Steel, með hjálp frá Gálgafrestar að segja. Eleven tekur út Blitzset, þannig að healer, þeir eru bara með 1 healer eftir hjá böðlum. Mjög vel spilað hérna hjá tröllum. Og Trölldráp notaði sitt eigið ulti til þess að bara tryggja þeir sigri ekki alveg örugglega punktinn. Það er alveg alls ekki mistök að gera. En þá erum við búin að svissa hlutverkum. Tröllin stjórnar núna punktinum og þurfa að verjast frá böðlum. Sjáum hvað þeir geta gert til þess að reyna að grípa punktina aftur í sjálfan sig. Þeir eru að plana eitthvað. Steel ætlar eitthvað að reyna að sníkast hérna og ná að fela sig frá liðinu, en virðist ekki ganga. Eleven spotta hann og við farum strax í hann. Spotta hann, hann þurfti að bakka út. Egillari missi lífið sitt þarna í baklínunum með 97% af ultíinu sínu. Þetta hefði verið góð tími fyrir Lucio ulti, þannig að þetta var mikilvægt kill fyrir böðla. Númling náði samt að taka út Lucio áður en þeir gátu gert neitt, þannig að það verður bara að bíða. Gálgafrestur nota ulti sitt til þess að tefja punktinn og núna er mjög mikilvægt fyrir Tröll bara að tefja eins lengi og þeir geta gert. Þeir hafa tækifæri til þess að ná stjórn á punktinum aftur. Þeir eru að fá spónin sín tilbaka, þannig þurfa bara svona að rúlla inn einn og einn til þess að reyna að halda stjórnin eins lengi og hægt er. En þeir náðu henni ekkert mikið lengur og Steel ætlar ekkert að gefa þeim neitt pláss og fer bara beint í það. Mjög vel Við látið að bakka aftur. Axel tekur út Snorlax, Widow hjá þeim. Hann var tilbúinn fyrir þetta í baklínunni og þá eru Tröllin með pínu yfirhendi að komast inn á punktinn. Það vantar eitt spilar hjá böðlum. El Maestro ætlar ekki að gefa þeim neitt pláss og flýgur bara beint í það. Og Steel og El Maestro eru tilbúin í framlínunni.
Gott ulti hjá Axel, tekur út mekkin hjá El Maestro og El Maestro deyr í kjölfar. Sindri tekur út Munda og Sindri að skila inn kills hægri vinstri en restina liðinni hjá Böðlum þurfa svolítið að bakka. Þeir eru ekki Já, alveg Böðlum með... þurfa að bakka svolítið mikið núna þar sem að Blitzett, annar healerinn þeirra var dreifinn og hafa ekki nógu mikið heals til þess að reyna að kompíta á móti þeim, keppa á móti þeim fyrir svæðið. Nákvæmlega, en nú eru spawnin komin aftur inn og báðir supportar hjá Böðlum eru mættir aftur. Blitzett nota ultið sitt og þeir ná góðu killi á Eilara en hann nota ultið sitt líka þannig að bæði liðin voru með skjöld. Gálgafrestur hendur í mjög flott dífulti, ítir öllum af punktunum, gefur hellingaplast til að vinna með en þeir koma aftur inn með gott kill á Axel. Sindri og Mundi virðist að reyna að ná hvoru öðrum hérna niður. Það virðist ekki ganga vel fyrir Sindra og Sindri þarf að bakka. Einmitt, sáum Sindri þarna í baklínunni en hann þótt hann hafa kannski ekki náða að skila hennu kill út frá þessu þá allavega hann hélt hann í burtu í góðan tíma. Og Böðlar klára fyrsta mappið með sigri. Þannig að staðan þá 1-0 fyrir Böðlum Akranes. Þá má sjá hvað gífurlega flott playið game hérna. Frá Axeli, mikli meistari. Axel var reyndar rosalega duglegur akkurat að fara bakvið og taka út svona þessi minni pikkin. Taka út healerna hjá þeim og reyna að ýta þeim þannig aftur með að minnka healin hjá þeim. Þú voru að sjá þetta gullfallega mið. Þetta sko refsarinn, RFS, eins og hann keppti undir hérna á fyrri Íslandsmótum. Mjög flottir spilari þar en þeir þurfa allavega að bæta eitthvað svona upp á liðsheildina hjá sér ef þeir vilja taka næstum upp. Þeir spiluðu nokkuð vel, náðu alveg mjög svo að svona challengea Böðla. Já. Sem ekki auðvelt að gera. Nei, og hefur við séð það alveg first hand, sko. Að þeir gefa ekkert eftir þeir frá Böðlum. Nákvæmlega. Og fyrst að tröllin töpuðu þessum fyrsta leik þá fá þeir að velja næsta og það Hollywood sem við spilum á. En Hollywood þá svona hybrid map þar sem í staðinn fyrir að liðin berjast stjórn á einhverjum einum punkt að þá þurfa þeir fyrst að skiptast upp í sókn og vörn og sóknarliðið þarf að sigra fyrsta punktinn á mappinu og þá fá þeir lest sem þeir þurfa að fylgja í gegnum restina af mappinu eða kannski bíll frekar. Já, skemmtilegt að vita akkurat að þetta heitir náttúrulega payload á ensku sem er náttúrulega svona yfirleitt akkurat borið við lest flutningi en það mjög skemmtilegt hvað þeir hafa útfært mismunandi hluti í þessu leik fyrir hvað það er. Mér skilst líka að hvort að það sé eitthvað svona vélmenni eins og hann Zenyatta sem inn í bílnum sem þeir eru að fylgja alla leiðina. Já, akkurat. Glæsilega luxusbíl sem við sjáum hér. Sá maður ekkert alltaf hress hversu lengi það tekur fyrir hann að komast frá einum staði til annars. Nei, nákvæmlega, kvartar reglulega. Mjög gaman að heyra því. En liðin eru búin að velja hetjur og lítur út fyrir að Böðlar ætla að taka svipað dive combo þau gerðu áður en þá með aðeins mismunandi hetjum. Já, tröllar virðast hafa breytt sínu og ætla að taka bara svona frekar svona algengt hérna. Já, helst nokkuð hefðbundið þetta. Já, þetta er svona það mest nýtta uppsetning fyrir liðin sem við höfum séð í gegnum þessa keppnir. Klassíkin. Stíl hoppar inn og Böðlar taka plássið til að byrja með, reyna að stoppa það bara þegar komast upp en Stíl slípaður, vel spilað af Trölladráp, hann missir lífið sitt í þokkabót og Böðlar eiginlega búin að tapa nánast öllum hjá sér. Já. Og ég reikna nú með því að Böðlar ná að snerta þetta aftur, samt sem aður, ná að halda þessu aðeins lengur. Já, Winston virðist allan að þeir þurfa að gera það bráðum. Stíl virðist alltaf að reyna að koma sér fram en hann bara missir mikið lífið þannig að hann hann ætlar að enda á hoppar inn og reynir að taka út 11 hjá Tröllum. Sjá þessa glæsilegu tímasetningu hjá þeim, hoppa allir inn á sama tíma og passa að enginn sé standi af punktinum á nokkru stundu. Snorri kemur aftur til þess að verja punktir lengur en killin að fara í áttina til Trölls og það eru bara ekki lengur nógu margir á lífi hjá Böðlum til þess að sigrast. Nei, og þau hefur Tröll tekið fyrsta punktinn og eru núna farnir að ýta eftir bílnum. Alveg fylgja bílnum. Mjög vel spilað hjá Tröllum hérna, þetta er flott gameplay sem við sjáum frá þeim. Alveg eru að sýna Böðlum hvar bakariði alltaf. Að taka það í bakariði. Já. Frekar.
gott kill hjá Gálgafrest á Blitzet og Mundi sem skilar líka inn á Sindra. Þannig að 2 dauðir hjá böðlum, þeir ná ekki að verjast alveg strax, þeir þurfa að bíða eftir að allir respawni og komi aftur. Já, Tröll virðist þau að breyta setupinu sinu og eru komin 11 núna frá yfir Winston frá Reinhardt. Þannig að þeir ætla að fara að dæfa aftur eins og þeir gerðu áðan. Það er mjög vel spilað hérna hjá þeim, þetta er góð ákvörðun til að taka. Þessi partur mapsins er mjög góður fyrir svona divekamp. Það er mjög mikilvægt að geta hoppað upp á highgroundið og stjórna því. Já. Þetta er alveg til að vera mjög góð ákvörðun. Við sjáum hérna Nanoblade koma út frá böðlum. Þeir ná góðu kill á Munda og Önu hjá Tröllum og Levin fellur líka og flott ultinótkun hérna frá böðlum sem við fáum að sjá. Þetta var alveg gífurlega vel samstillt hjá þeim og í þokkabót þá notuðu Tröll Hafnarfjarðar öll ultíin sín. Þannig að þeir eru ekki neitt til þess að verjast með núna. Nei, og meðan El Mastro, Diva og Snorlax hjá þeim eru með núna ultíin sín til þess að berjast á móti. Nákvæmlega, og þetta er eitthvað sem ég held að böðlar hafa svolítið sérhæft sig í. Að vera með þetta Sombra ulti, Sombra EMP sem við sjáum koma út. Þannig er öllum 6 í því og ég held að sé ekki mikið sem Tröll geta gert í þessu. Nei, Axel reynir að koma samt áfram og reynir að fella niður eins marga hann getur en hann verðist fastur í horninu og drepinn af Sindra. Þetta er einmitt það sem gera langbest. Þeir eru svo agaðir með ultinótkunum sína að þeir ná að nýta bara hvert einasta ulti upp á 10 til þess að reyna að tefja tíman eins lengi og geta og halda vörninu uppi eins lengi og hægt er. Það getur verið hættulegt að nota öll ultíin í einu. Já, því þú stendur þá akkurat í svo vondum málum að þú getur ekki nýtt neitt til þess að komast áfram og hafa þeir þá meira afla gegn þér. Einmitt. 11 kemur inn með aggression, tekur út Blitzet en Sindri svarar með 2 killum í baklínuna og El Maestro sendir inn ultíið sitt og þeir þurfa þá ekkert neitt meira heldur en það. Nei, tók hann þá Munda út akkurat með ultíinu sínu hjá El Maestro og eru þeir bara í frekka góðum málum með að halda þessu eins og þetta er. Mjög vel spilað. Þetta leit vel út fyrir Tröllan í byrjun en enn og aftur þá eru böðlarnir bara með ultíin sín tilbúin til þess að halla bardaganum í sína átt. Já, þeir virðast vera að halda akkurat þeir eru yfirleitt svona með 2-3 ult í geimslið til þess að passa upp á að þeir séu ekki alveg traðkaðir yfir. Mjög mikilvægt. Flott nade hérna frá Númling hittir báða supportana hjá Tröllum en vel spilað hjá Tröllum í þokkabót þar sem þeir hoppa bara beint á móti og drepa Númling stíl og Blitzet sem voru slangandi á highgroundinu. Sem er rosalega slæmt fyrir þá þar sem að annar þeirra var akkurat healer og því þurftu þeir að bakka mikið fyrir þetta. Einmitt. En það er Nanoblade tilbúið aftur hjá böðlum þannig að við sjáum líklega eitthvað gott koma út frá þeim en á sama tíma er hellingar últum tilbúin fyrir Tröllin þannig að þeir geta alveg varast þessu. Nanoblade byrjar hérna, tekur út Axel alveg í blá byrjun, fylgir Trölldráp inn í litla herbyggið en hann er hakkaður, hann nær ekki að gera neitt á móti. 11 notaði ultíið sitt en þeir eru eiginlega bara allir Já, ekki mikið kom frá því. Þeir hafa hent út Bob en Bob var slípaður af Númling. Ég held að þessi bardagi var löngu tapaður. Þeir hefði kannski frekar átt að spara ultíin sín til þess að geta komið inn í næsta. Já, þeir hafa samt ennþá 3 ulti þannig að það er alltaf mikið heal í gangi þegar þeir nota bæði þau ulti. Algjörlega. Þeir böðlar eru tilbúinu með annað Sombra ulti þannig að við sjáum líklega að opna bara strax. Yes! Hitta 5. Hvað sem killfáði fyrir það? Fá 1 en Sindri missi lífi sitt, þetta er hættulegt. El Maestro og Blitzet eru svolítið djúpt af nynni þannig að þetta geti enda frekar illa fyrir böðlana. Stíl notar ulti í sitt en El Maestro deyr í þokkabót. Blitzet fellur og það er bara Stíl og Númling eftir. En einhvern veginn halda þeir þessu gangandi. Stíl með 3 kill al-1 og Númling tekur út 11 á meðan. Einhvern veginn náðu þeir 2 að sigra á móti 5 spilurum. Gífurlega vel spilað hjá þeim, þetta var allan ég leit ekki vel út til byrjunar. Nei. Vel gert hjá Sindra með mjög snett kill á Munda og svo þeir bara allir berjast inn í miðjunni. El Maestro skilar á Axel. Sjáum við eitthvað meira að koma út úr þessu. Nei, böðlar eru aftur bara með svo mikla pressu. Já, það sem ég finnst vera mest áberandi frá þeim er það akkurat hvað þeir ná að króa inni einn og einn spilara til þess að akkurat taka út þannig að hitt liði getur ekki komið til bjarga. Nákvæmlega.
vel gert hérna á Sindra og Núma sem að nota últín sín saman og taka út spilarana með últín sín í gangi hjá tröllum og böðlarnir taka fyrstu vörnina nokkuð sigurstranglega en tröllin hafa tækifæri til þess að minni helmingurinn af mappinu búinn. Þannig að þeir eru með góðan tíma og pláss til þess að ná þetta langt, þessa 100 metra. En tröllin hafa ennþá tækifæri til þess að verjast betur, til þess að stoppa tíman af á fyrri punkt heldur en böðlar náðu, þannig að þeir eru allan ekki, þeir hafa alveg góðan möguleika þótt að þeir náðu ekki íta langt sjálfur. En hlutverkunum skipt hérna, þannig að tröll eru núna í vörn á meðan böðlar byrja þá í sókn. Og við sjáum hérna að þeir velja eiginlega bara nákvæmlega sömu hetjur. Nei, fyrirgefðu, Snorlax á Widow en ekki Sombra og El Maestro á Zarya en í stað Divu. Ég hef reyndar séð mikið á því að þetta Steel og El Maestro núna að fara Winston og Zarya. Mér finnst það að vera rosalega skemmtileg svona samblanda af akkurat þegar þú ætlar að fara hart á móti liðinu og ýta hratt inn á punktinn. þá er þetta mjög gott kombo fyrir það. Einmitt, og það er einmitt spilað með kannski aðeins öðruvísi markmiði heldur en hitt. Það er þá frekar en að hoppa inn með Winston Divu og reyna bara að drepa alla samstundis. Þá snúast það kannski aðeins meir að halda liðinu sín á lífi aðeins lengur með skjöldum frá Zaryu, sem getur skilað alveg góðum niðurstöðum líka. En við byrjum með næstu lótu og Steel og restin af böðlum eru búin að hoppa inn og taka hellingaplássi. Snorlax með gott kill á Axel í baklínunni en Blitzed deyr svolítið framalega. Þannig að bæði liðin búin að tapa einu spilara, náður að skila ykkur meira út úr þessu. Steel er komin inn aftur, Sindri í baklínunni. Steel virðist ekki ætla að gefast upp, hann heldur bara áfram. Ætla að reyna að taka 11 út. Mjög flott kill hérna á Sindra sem er búin að hoppa mjög djúpt inn og er að taka alla athyglinina til sín. Mjög vel spilað hjá honum. Gefur hellingaplássi fyrir liðið til að koma inn líka og Sindri skilar inn 2 killum til viðbótar áður en að missa lífið sitt. Snorri er ennþá á snæpernum hérna í baklínunni og ef að Snorri er á lífi að þá deyr andstæðingur. Já, það var flott svona hjá honum Snorlax akkurat í lokin að ná að headshota þessa 2 út til þess að klára punktinn. Ná honum algjörlega. Yes. Steel og 11 eru hérna saman á high groundinu. En þetta er svolítið heppilegt fyrir tröllin samt með það. Þeir eru með gott spawn, þeir fá snemmt tækifæri til þess að verjast á choke pointinu. Snorlax með gott kill á Munda, þetta er hættulegt fyrir tröllin. Egil ætlar að ressa þetta og hann nær því. En þeir eru farin að berjast high groundið. Steel er komin upp en er með lítið líf. Og hann notar ultið sér til þess að fylla því aftur og ætlar bara að taka alla athyglinina á sig. 11 með gott kill hérna á Sindra. Þannig að það vantar þá 1 hjá tröllum, en Steel missi lífið sitt í þokkabót. Þeir virðist ekki að bakka El Maestro heldur bara áfram. Nei, hann er farin að bakka aftur af því að þeir hafa svo lítið líf og enga healer. Þeir virðist að koma núna aftur tilbaka. Snorlax aftur með gott kill á Munda. Þetta er góð leið til þess að byrja fætinn. Algjörlega að pika út Widow og GPS-ina bara í raun og veru og þannig geta ítt áfram. Böðlar eru komnir hérna inn og eru bara búin að ýta þeim allalega aftur í spánið sitt. Þeir labba bara inn allir 6 saman og tröll geta gert mjög lítið til þess að stoppa það. Það var lítið það til þess að segja. Og þeir halda bara áfram hérna í spáninu. Og svo lengi sem að þeir halda þeim inn í spáninu og halda áfram að berjast við þar, að þá getur Snorlax bara staðið hérna á bílnum allan tíman og ýtt honum í gegn alveg frítt. Já, algjörlega. Þeir vilja náttúrulega ekkert fá það út úr þessu dyr því að þá er þeir komnir til þess að verja en þeir virðast ekki ná því. Þeir gera það. Þeir héldu bara upp pressinu nógu lengi og þá áttu tröll ekki séns að þau komast út. Mjög vel spilað á böðlum. Þeir taka næsta mapp fyrir sig og staðan er þá 2-0. Og sjá Sindra með takta hættaskiti. Flottur á Genjinum. Já, mér finnst mjög skemmtilegt hvað Sindri hefur tekið svona miðað við hvað ég hef séð akkurat frá öllum leikjunum sem ég hef séð að spila. Hann tekur áhættuna en hann nær rosalega oft góðum árangri með því. Algjörlega. Það er mjög skemmtilegt að sjá það því að það er alveg stundum stórkostlegt hvað hann ákveður að gera með þessi play sko.
nær að púlla alveg ótrúlegustu plays. En þess að hann var mjög vel spilað hjá hann þarna, það var mjög hnitmiða, hann hoppaði inn með ultíið sitt, valdi eitt target, draflaði, fór beint á næsta og það var bara mjög skýrt hver stefnan hans var, hvert markmið var og hann executaði það bara alveg fullkomlega, það var mjög vel spilað hjá hann. Já, hér eru eitthvað að fara að vera hvort að fólk vilja taka pásu en þeir viljast ekki greinilega ekkert taka pásu held ég. Þeir ætla að halda sig keyrandi, action allan tíman. Næsta map sem við spilum verður þá af típunni Attack Defense en þá eru liðin aftur skipti upp í sókn og vörn og snýst á í staðin fyrir að það sé lest sem við þurfa að ýta í gegn að þá er það bara 2 punktar sem við þurfa að taka og eitt liðið vendar punktin til að byrja með og þarf svo að bakka til þess að verja hinn þegar þeir missa fyrsta punktin sinn. Tröllin fá að velja mapp aftur og þeir kjósa Volskaya og það eru þá böðlar sem að fá að velja hvort þeir ætli að spila vörn eða sókn til að byrja með. Og ég sýnist bæði liðin vera klár, þannig að spurning hvort þú hoppum ekki bara beint inn í leikinn. Jú. Mér skemmtilegt hvað þetta sérstaka mapp hefur verið notað mikið núna undanfarið í keppninni. Einmitt. Það vill svo skemmtilegt til að þetta game mode ábyggilega það mest hataðasta af þeim. Já. Af þeim öllum í leiknum. Þannig að það eru mjög mörg að þessum appum ekki beint í uppáhaldi hjá spilarunum og það má kannski segja að Volskaya sé með þeim svona skári. Það allavega býður upp á marga möguleika til þess að brjótast inn á punktinn sem er kostur sem að ekki alveg endilega öll mappin hafa upp á byggða. Nei, svo gott dæmi sem akkurat París, það sem að held ég mest hata mappið. Nefnilega, ég held að sé einmitt í minnst uppáhaldi bara af öllum mappum í leiknum. Að það einmitt bara svona nánast bara svona einn lítill gangur sem hægt er að labba í gegnum og ekkert annað. Gefur það akkurat ekki beint þægjandi fyrir þá sem að reyna að ýta inn á svæðið. Nákvæmlega. En við byrjum hérna leikinn þar sem tröll eru í sókninni og þeir eru með Pharah Mercy en annars vegar þá restin af liðinu að spila hálfgert dive. Á meðan hjá böðlum eru þeir að spila með Widow og Risa með skjöldin hérna einum megin, Unu Axel og virðist ætla að komast hérna bakvið með Tracer og ætlar að fara bara beint á punktinn og reyna að taka út healerana. Það góð ákvörðun, hann þarf að reyna nákvæmur flanki. Mundi með gott kill á El Maestro en missi lífi sitt í þokkabót. Snorlax næra skila öðru killi á Axel þannig að hann ekki lengur hætta í baklínunni. Nei, þetta var flott. Anna hjá þeim náði að henda í sleep, svæfan og náði því Widow að headshota hann. Mjög vel gert hjá tröllum hérna, taka plássið bara strax og skila alveg á mjög árangursmiklum killum á báða supportana hjá böðlum. Já. Og núna þurfa þeir bara að halda þessu frá þeim. Einmitt, ég held þeir náðu alveg að halda punktinu fyrir sig núna. Það eiginlega engin chance fyrir böðla til að komast inn og hratt. Nei, þeir verðast vera of langt og akkurat voru teknir út í svo mismunandi tímum að það var bara ekki nógu mikil tími fyrir að koma sér saman og ýta aftur á móti. Alveg mjög vel spilað á tröllum. Það vantaði svolítið upp á fókusinu hjá böðlum og tröllin nýttu sér það alveg glæsilega til þess að skila fyrsta punktinum, eða stjórna fyrsta punktinum til sín. Það var bara spurning hvernig taklaði næsta punkt. Já, þeir hafa núna góðan tíma akkurat til þess að reyna að ná næsta punkti þannig að það verður áhugavert að sjá hversu mikið tíma þeir hafa eftir eða hvort þeir náu punktunum yfir höfuð. Algjörlega, Snorri með gott killinn á Munda. Það tefur tíman allan aðeins fyrir það til þess að byrja sóknina sína. Og það kannski lítur út fyrir þeir alltaf stóla á svona ringulreið til þess að taka tryggja sér fyrsta punktin, eða seinni punktin segja ég. Já, þeir eru að pússa bara svolítið inn í þá. Já, Sindri reyndi að fara beint inn í liðið á mótum og ná þeim út en það gekk ekki hjá honum sem Echo. Þannig að hann ætlar að reyna aftur. Og tröllin eru búin að pússa eiginlega alla leiðina á punktinn en þeir eru bara örfáir lifandi og ég held að þetta sé einmitt svona gott dæmi það sem ég er að tala hérna hjá böðlum. Þeir vilja gera þetta rosalega mikið. Þóttir séu í vörn og þá spila þeir hálfgerða sókn. Þeir taka bardagan bara til liðsins sem er í vörninni og hérna þessi getur reynst alveg mjög góð taktík. Sjáum hvað er að gera. Þeir veist alltaf ekki að fljótt að ýta inn núna aftur en er að koma sér saman. Já,
búin að breyta taktíkinu eitthvað aðeins eða ekki nefnir séu bara að leyfa tröllum að koma aðeins nær áður en þeir pusha þá. Snorlax með gott kill hérna á Munda. Það aftur opna bardagan með góðu pikki á Widow í innliðinni. Já, þú hendur hann bara í Winston. Sindri, yes. Copyar Winston, fær nano boost á sig. Gott nade hérna á 11, þannig hann fær ekki að lifa af mikið lengur. Og aftur þá eru böðlar að taka bardagan til tröllana, þóttir séu í vörn. Já, og íta þeim aftur þannig að þeir ná akkurat ekki að komast nær þeim. Mjög flott slíp hérna frá Núma, hann slípaði Gálgafrest sem datt af mappinu bara því hann var sofandi, náði ekki að bregðast við. Það var vel spilað í honum. Og nú er Stíl bara komin fyrir utan spónið hjá tröllum. Ætlar að tefja bara mikið meira. Númling klórar Munda og bara trufla eins lengi að geta og kaupa tíma. Það er svona system. Já, rákvæðin strategi að gera það. Tröllin eru á timer þannig að þeir þurfa að skila niðurstöðum sem fyrst. Mjög vel flott ultinótgun hérna hjá Eleven. Næra að taka athyglinn alla á sig þannig að restina af liðinu sinu færa að labba inn og taka plássið sitt. Axel með gott kill á Stíl og Gálgafrestur notar Diva ulti sem nær Númling. Mjög mikilvægt kill þar þannig að þeir eru 4-4. Já, Númlingin samt restaðar aftur af Mercy frá Blitzed. Þannig að þeir eru komið aftur með báða híluna sinna. Einmitt, og Eleven restaðar hjá tröllum. Þannig að barndan geti ennþá farið í sikkur áttina. Já, ætlar samt Eleven að reyna að taka út híluna hjá þeim. Axel notar ultið sitt og nær vonandi fleiri kill en bara á El Maestro. Eleven er ennþá inn á punktunum og Blitzed er á Mercy með nano á sér. Og Stíl mætir inn öruggur og Blitzed með mjög flott 2 kill sem Mercy, það er ekki algengt. Og þannig ná böðlar að halda punktunum aðeins lengur. Þetta var samt tæft hjá þeim. Tröll voru alveg að ná þessu góðu áframhaldi að komast að punktunum en náðu því ekki að lókum. Algjörlega, bardaginn hefði alveg getað farið í báðar áttir. Snorlax er mættur hérna með Blitzed með sér, búinn að nota ultið sitt þannig að hann sér hvað þetta eru. En þeir sjá hann líka og íta hann bara beint aftur tilbaka. Kannski ekki alveg afdrifa mesta ultið. Þeir myndi verið að búin að prófa þetta aftur. Nær hann að klára Blitzed líka, Gálgafrestur er með honum. Það getur mjög gott að þeir ná killinu. Þeir ná killinu á Blitzed en Egillari missir lífið sitt í þokkabót. Númling líka alveg að fara. Missir einmitt líka mekkið sitt og Sindri er tilbúin að ná baklínunni. Kills er að fara í báðar áttir en mér sýnist böðlar koma út með yfirhönduna. Spawnin er að fara að mæta og ná tröllin ekki að skilja neitt mikið meira eftir það. Nei, eitthvað af þeim akkurat er að vinna bara að komast sem fyrst til hans til þess aðstofar en það verðist ekki ná þar sem þeir eru búin að taka út. Nei, mitt. Alveg mjög vel spilað hérna hjá báðum liðum. Þetta er að þótt að kannski að líta allt út til þess að fara í áttina til böðla þá eru tröllin að standa sig mjög vel í að svona virkilega challengea þá, gefa þeim alveg góða bardaga til þess að það sem eru kannski svolítið hræddir hvort þeir ná að sigra eða ekki. Já, flottu tröllin líka okkur að taka niður hílarina eins fljótt að þeir geta. Það verðist vera mjög flott strategi. Sindri tekur út Axel í baklínunni og Blitzed klára trölladráp og ég held að eina sem tröll geta gert núna er að reyna að klára bardagan eins hratt og þeir geta svo þeir hafi tíma fyrir annan. Myndi klára að killa Snorlax en það er bara allt á margir á lífi hjá böðlum. Sindri komin yfir á Doomfist sem var alltaf skemmtilegt. Það eru 30 sekúndur. Tröllin hafa 30 sekúndur til að komast inn og reyna að ná tíma á punktinum. En böðlar gera það sem þeir gera best og taka bardagan bara til þeirra. Ætla ekki einu svona að gefa þeim séns til þess að komast á punktin. Það er bara beint fyrir fram spánið, 3 kill, 10 sekundur eftir. Já, akkurat eins og segir aftur. Að þeir fara alltaf bara beint í það þó þeir séu að defenda. Þetta var svakalegt úti hjá þeim. Geggjað úti hjá Gálgafrest, tekur út 3 en þeir eru að komast ekki alveg á punktin. Nógu snemma til þess að byrja yfir tíman. Það var svona glæsild úti hjá þeim. Mjög flott úti á Gálgafrest en aðeins og seint. Það er náttúrulega mjög erfitt að spila á móti þessu og þegar að tíminn er að líða svona hratt þá telst það nokkuð erfitt. En þá skiptum við aftur um hlutverk og hafa tröll þá núna tækifæri til þess að verjast á meðan böðlar
fara í sókn. Og spurning að sjá hvort að við fáum að sjá eitthvað svona skrautlegar taktík frá öðru hvoru liðinu. Hvort þeir ætla að mixa þessu aðeins upp. Sjáum strax að Axel ætlar að byrja á Reaper sem mjög góður einmitt á móti svona dive composition en það lítur ekki út fyrir að allavega núna í blá byrjun að Böðlar kjósi að spila klassíska dæfið sitt. Þeir eru tilbúinir með Orisu og Bastion og Symmetry. Já, þeir virðast ætla mögulega að teleporta beint að fyrsta punktinum og reyna að taka yfir þannig. Einmitt, við sáum þetta svipaða strategíu koma frá öðrum liðum fyrir í mótinu þar sem að þeir nota teleporturinn hjá Symmetry til þess að bara teleporta öllu liðinu á einhvern hagstæðan stað bakvið í baklínuna hjá varnarliðinu og við sjáum að eflaust fara hérna vinstra megin með Bastion og teleporterinn til þess að komast á hægrandið sem fyrst. Yes, já, þetta mjög algengt akkurat. Þeir fara, já. Það mjög algengt að fara til vinstri akkurat til þess að komast beint bakvið á fyrsta punktinum. Þeir fatta það mjög snemma. Þeir splitta samt upp 4 og 2, það eru 4 inn í baklínunni og Sindri fer yfir á föru með blitzset á Mercy. Þannig að þeir eru búin að splitta liðinu upp og eru núna að gera árás frá 2 mismunandi áttum, bæði í bakið og í framan á það. Þannig að þetta geti verið mjög erfitt að verjast frá tröllum. Axel komin inn á baklínuna og tilbúin að diska út eitthvað skaða. Þeir eru reyna að ná kill á Snorlax, blitzset missi lífið sitt fyrir Munda, vel gert hjá Munda. Og náður að skilja eitthvað meir út frá þessu. Mundi komin inn í baklínuna, Sindri tilbúin með hann og Mundi bakkar út. Stíl með gott kill á Axel og þeir nota ultið sín til þess að efla upp damageið. Egil með flott búb hendir Stíl út af mappinu. En á sama tíma þá Sindri á punktinum þannig að tröllin þurfa að bakka. Þeir geta ekki haldið þessu upp mikið lengur. Bastion mjög hættulegur. Bastion kom ulti og fer beint í það sem rosalega slemmt fyrir akkurat tröllina því að það bara, þú þarf bara 1 hit til þess að hann sé dáinn. Nákvæmlega. 1 one hit kill á þessu Bastion. Þetta var mjög góð vörn hjá tröllum að þá mjög erfitt að spila svona lengi á móti Bastion. Hann bara, þú getur ekki staðið fyrir framan hann án þess að bara lífið bráðnar. En þeir eru komin aftur inn, Gálgafrestur hérna komin inn á það og Trölladráp notar ultið í sitt og saman tíma mætir Eleven og Egillari en bæði Axel og Gálgafrestur missa lífið sitt nánast samstundis. Þannig að það eru fáir eftir. Að taka út Snorlax en það gengur ekki mikið hjá þeim þar sem að Baptiste, healerinn hjá þeim, hann situr yfir svona ódegjanlegan orb, eða ring sem hann getur staðið inni án þess að deyja þó að missi líf. Skemmtilega oft hann kallaður lampi, það sem þetta líkir sem svona lampa. Akkurat. Og engi getur dáið svo lengi sem lampin á lífi. Í litla svæðinu sem lampin skín á. En þá erum við komin á næsta punkt og Böðlar eru tilbúinir með flotta sókn, þeir eru komin með mikið pláss inn á punktinum, Snorlax tilbúin hérna á Bastion og verður erfitt fyrir tröllin að svara því. Sindri líka mættir í baklínuna með flott kill á báða supportan hjá tröllum og með engin supports mjög erfitt að halda punktinum gangandi og Böðlar taka punktin nánast samstundis í þokkabót. Það þá sigur fyrir Böðla 3-0. Já, þetta var samt akkurat. Í lokin hjá Böðlum og þá voru þeir rosalega mikið að stefna á að nota Bastion til sinns fulls. Algjörlega. Að nota hann bara og passa upp á hann fram og tilbaka. Nefnilega. Fáum að sjá hérna flotta ulti frá Gálgafrest. Alveg í lokin á leiknum. Nær 3. Vel gert. Vel spilaði þeim. Við sjáum hvort við getum kannski fengið spilara frá kannski báðum liðum í viðtal. Spurning að hvort við náum að grípa eitthvað úr Böðlum fyrst og svo tröllum. Sjá, hver getur mætt. En þetta var þó þokkalega vel spilað hjá Tröll hálfdánar hurðar, ekki Hafnarfjarðar eins og ég sagði á. Tröll hálfdánar hurðar, þetta var nokkuð, þeir stóðu sig alveg vel, en það að spila á móti fyrrum landsliðinu er mjög svona há brekka til þess að klífa. Já, en það hafa líka eitt svo miklum tíma saman alveg að minnstakosti ár að spila saman sem lið og því hafa kannski meiri reynslu á hvernig þeir spila saman. Algjörlega.
það er að æfingin skapa meistarann, þannig að þeir hafa fengið hellingstíma til þess að æfa sig og svona fullkomna samspilið sem er ánefa mikilvægasti hluturinn í leiknum. Já. Við heyrist hérna að Númi ætlar að koma í viðtal og sýnist mér hann bara að vera klár. Sæll og blessaður Númi og til hamingju með sigurinn. Takk. Já, til hamingju strákar. Mjög vel spilað hjá okkur, þrátt fyrir að það vantaði kannski nokkra spilara úr aðalrosterinu, en það verðist ekki halda ykkur. Já, Blitz stóð sér svo hitja, sko. Ég sé hérna að þið kjósið núna að samþykja Bastioninn frekar en að streitast á mótunum. Er þetta eitthvað sem eru búin að æfa? Já, við erum að vinna í gegnum vandamál þetta moment, sko. Þetta er bara partur af því. Ég er þá að vitna í leikinn gegn Atgerum þar sem að þeir böðlar lentu á móti Bastion-spilara og áttu kannski smá erfitt með að sigrast yfir það, en tókst það þó á endanum? Já, það gerist nú ekki aftur, sko. Þetta var mjög vel spilað hjá okkur. Myndirðu segja að þetta sé svona niðurstaðan sem þú bjóst við frá byrjun, eða kannski bjóstu kannski við því að þetta væri jafnvel auðveldra? Það var aðeins og auðveld, sko. En kannski var þetta bara, erfiður dagur fyrir það eða eitthvað.